Реас Кулаковскай Быстах очурдар Окко киирэр дарбааннаах мунньаҕы ыытан, дэлби сылайан Иван Васильевич дьиэтигэр лаппа хойутаан кэллэ. Кинини террасаҕа ытаан салбаҕырбыт сирэйдээх маамалара Татьяна Ивановна утары көрүстэ. «Оҕоҥ кэллэ, үөрэнэр баҕата суох үһү, эбиитин итирэн кэлэн утуйа сытар. Кэпсэтиэн да баҕарбат» диэн ааста. Ити соһуччу кэпсээнтэн Иван Васильевич охтубата эрэ. Сүүскэ оҕустарбыттыы дөйөн турбахтаата, онтон хара паапка бартыбыалын иккис илиитигэр уларыта туппутунан, бэйэтэ да өйдөөбөтө бадахтаах онуһу үчүгэйдик бүтэрбитэ, үөрэнэр кыах баар, арыгы, күүлэйдээһин диэн санаалар кини төбөтүгэр кутулла түстүлэр уонна өрө таҥнары эргичиспэхтээн истэхтэринэ чэ бэйэ диэн тылтан үргүбүттүү соҕотохто үрэл гынан хааллылар. Иван Васильевич үгэһинэн сүр кытаанахтык үктэнитэлээн, дьиэтин иһигэр киирэн паапкатын сиэркилэ остуолугар лис гына тыастаахтык бырахта. Арыгы сытынан туолбут уолун кыараҕас хоһун аанын аһан, үөһээ уоһугар бытыктанан эрэр толору эт туппут уола хаан эттээх атахтарын тыыллыы тэбэн утуйа сытарын одуулуу турбахтаата уонна хоһун аанын аргыый саба аста. Куукуна остуолун өҥөйөн көрбүтэ ас тардыллан, хаһыатынан сабыллан бэлэм турар. Иван Васильевич таһырдьа тахсан илиитин суунан киирдэ уонна аа-дьуо аһаан барда. Кини ону-маны саныы-саныы өр олорон аһаата да, хотуна биллибэтэ, эгэ охтубут уол уһуктуо дуо, суох. Сүрэҕэлдьээбиттии туттан туран телевизоры холбоон көрбүтэ футбол бара турар. Биэриибит үгүс өттө футбол да хоккей буолан түһэн, ити кэриэтэ сүүрүүнү, тустууну, киинэни биэрбэттэр. Эбэтэр биир ханаалы олоччу футболга, хоккейга, баскетболга, волейболга күрэхтэһиилэргэ аныыллара буоллар көрөөччүлэр бары мааспыт табыллыах этэ дии саныы-саныы телевизорын сабан кэбистэ уонна радиону холбообута музыка бара турар эбит. Ону кини иһиллэр-иһиллибэт гына кыччатан суорҕаны арыйа тарта да сытарга бэлэм гына хомуллубут икки киһи кэккэлэһэ утуйар аналлаах диван ороҥҥо сытан кэбистэ күннээҕи хаһыыта эргим-ургум туппахтаан көрбөхтүү түстэ уонна утуйардыы туттан радиотын арааран сытта Урут кини итинник оҥостон сыттаҕына наар үлэ-хамнас туһунан санаабытынан барар бэйэтэ, бу түбэлтэҕэ букатын атыны, оҕотун, соҕотох оҕотун туһунан санаабытынан барда. Үөрэҕэр үчүгэй этэ. Саллыбыта буолуо дуо? Саллыан да сөп. Ити саҥардыы эрэ ону-маны билэр буолуоҕуттан ылата оскуола паартатыгар ньохчойон олорбут оҕо аны алта сыл устата салгыы олороруттан дьулайыан толору сөп. Сатаан бардахха олоҕун устатыгар тугу да туһам туһаммат уонна төрүт умнуллан хаалар араас ыарахан предметтэринэн муҥнууллар. Өскөтүн үйэлэригэр умнубакка уура сылдьан сылдьаннар туһаналлара, олохторугар тутталлара эбитэ буоллар, сөп да этэ. Сатаан бардахха үөрэтэллэрэ да эрдэтэ бэрт, сэттэтиттэн буолан түһэн, ити туох өрө харбаһыыта эбитэ буолла. Уоннарыттан саҕалаан биир биэс дуу алта дуу сыл үөрэтэн хайа оҕо туохха хабааннаахтарынан хайытан идэтинэн үөрэппит киһи баар ини. Чэ бэйэ, ити мин баҕам буоллаҕа дии, эбэтэр бэйэм ол оҥорон этэбин дуу. Хааллын, сарсын турбутун кэннэ дьиҥин чахчытын билиллиэҕэ. Оо, үрдүкү үөрэх, боруога тыллааһын диэн үчүгэй да буолар этэ. Үрдүк үөрэххэ ылыллыбыттар испииһэктэригэр мин аатым суруллан турарын ааҕан бараммын, аны алҕас көрбүтүм буолаарай дии-диибин иккитэ-үстэ аахпахтаан, чахчытын билэн бараммын хаһыытыы түспүтүм уонна ытыы-ытыыбын уопсай дьиэҕэ сүүрэн маҕайбытым. Кэлин оҕолор күлүү гынан сордоон да аххан биэрбиттэрэ. Оттон оҕом үөрэххэ киириэн да баҕарбаат, тоҕо итиннигий? Мин аас-туор олоххо инчэҕэй тирбэҕэ быстыбатын байааҥнаан үөскээбитим. Кини ас-таҥас үрдүгэр көҥүл долоҕойдоон улааттаҕа. Сорохтор бука сэрэйдэхпинэ иитиитэ суох дииллэрэ буолуо да, оҕо эрдэхпинэ кымаах да саҕаҕа иитиллибэтэх мин баарбын. Ол да буоллар син киһи тэҥэ киһи дии саныыллар ини. Оттон уолум, кырдьык үлэҕэ баттаммын баттатаммын оҕобун Ойоҕоһуттан көрө эрэ сырыттаҕым, мэлдьи күннээҕи түбүктэн улугура сылайыы, быыс буллахха ону-маны ааҕыы, телевизоры, киинэни көрүү, радионы иһиллээһин, ыалдьыт, хоноһо, үгүс өттө командировка, мунньахтар, куоракка, оройуон киинигэр киириити барыта оҕону кытта бодьуустаһарга бириэмэни биэрбэттэр. Мин бастаан утаа оҕо иитиитин дьахтарбар соҥнуу сатыыр этим. Да, ол сыыһа эбит. Дьиҥэр, сыыһатын оччолорго да өйдүүр этим, ол гынан баран сүрэҕэлдьээбиччэ эрэ диэх диэн соҥнуурум. Дьахтарым бастакы омунугар иитэрдии туттубута да, сыллаан-уураан таптыыр буолан уола киниэхэ адьас хара бастакытыттан тылын истэ буолан атаахтыыра эрэ улаатан испитэ. Тылын иһитинэрбэтин туһунан биирдэ дьахтарым кэпсээн көрбүтүгэр мин саба саҥаран күлэн-салан кэбиспитим. Онтон ыла кини өттүттэн ханнык да тыл суоҕа буолан баран хаста да ыга кыыһыран сырыттаҕына кэлитэлээбитим. Ол кини улаханнык иирсэн баран эппэтэх бадахтааҕа. Кырдьыга Татьяна Ивановна да күннээҕи түбүгүттэн орпот этэ. Оскуолаттан ыкса киэһэ кэлэн аһын астаан түбүгүрэр, онтон киэһэ тэтэрээт бэрэбиэркэтэ, сарсыҥҥы уруогун бэлэмэ. Аны общественнай үлэтэ биир кэм тиирэ тардыллыбыт курдук сүүрэ сылдьар. Онон оҕону иитэргэ киниэхэ даҕаны бириэмэ суох. Ол гынан баран билиҥҥи оҕоҕо иитэр түгэннэр кини хас хардыытын аайы көстөр. Аҥардас биһиги бэйэбит хайдах үлэлиирбитин да истэ-истэ истэ-билэ улаатыыта кинини обургутук өйдөтүөн сөп этэ. Аны оттон оскуола, бэчээт, телевизор, пионерскай, комсомольскай сабыдыаллар, олор бары иитэллэрин таһынан общественность бүттүүнэ, ону хайдах иитиллибэт? Онно хайдах иитиллибэт, бэйи чэ, оннун сүнньүн булар ини. Бу ийэбит туох ааттаах өр буолла дии санаан иһэн утуйан хаалла. Уутун быыһынан барбах хотуна тиэтэйэ-саарайа сыгынньахтанан сытан эрэрин эрэ үөл-дьүөл билэр курдук санаан аһарда. Кини үгэһинэн сэттэ аҥарга уһуктан радиотун холбоото уонна кини кэннин хайыһан көрбүтэ хотун онно кураанах. Иван Васильевич республика сонунун иһиллээн, хата чугастааҕы күннэргэ ардах суох эбит дьэ ол эрээри аһары эрдэ окко киирэбит, бэл диэтэр аҥардас илиинэн үлэлиир былыргы дьон аныгы ый 12-тигэр кыбыыны, далы, өтөҕү оттоон эттэрин үөрэтэн бараннар ходуһаҕа дьэ киирэллэр эбит. Аны оччотооҕу сүөһү испииһэгин көрдөххө биһиэнинээҕэр икки төгүлгэ чугаһыыр элбэх эбит. Биһиги ити үлүгэр кунай Хотуурдааҕы кэпсииллэрин курдук техника отчуттаах буолан бараммыт оппутун кыайан оттоммоппут. Ол туохтан буолуой? Арааһа эрдэ оттооһун төрүөт дуу хайа. Бииринэн от үүнэ илигинэ кыдыйабыт, иккиһинэн от сибэк сибэккитийэ илигинэ оттооммут, сибэккинэн ууһуур ходуһа отторун суох гынан эрэбит. Үсүһүнэн сир кырса куйаастан хаххаланар, сөрүүкэнэр отун эрдэ сүлэн аһан биэрэммит өс хоһоонугар киирэр Бөтүрүөп куйааһын саҕана дэнэр өҥүрүк куйааска сир кырсын убаттаран хататтаран кэбиһэбит. Дьэ уонна почва курааннаата дэһэ-дэһэбит төбөбүтүн үнтү сынньа сатыыбыт. Итинник соруйан куурдуу кэнниттэн хайдах үчүгэй үүнүү кэлиэхтээх үһү, билиҥҥи техника тугу тулутуон сөптөрүй тулутуох сөптөрүй Оту үчүгэйдик үүннэрэн, үүннэрэн баран үчүгэйдик үлэлээтэххэ биир ый техника хаамар сирдэрин оттоон бүтэриэххэ сөп ээ. Оччоҕо кырата уон төгүл элбэх оту ылыа этибит. Аны от сиэмэтэ ходуһаҕа ыһыллан, эһиил оттуур оппут буолуохтаах этэ. Аны ити уоҕурдуу ыһаммыт хамсыырбытын хармайбытын эһэн эрэбит. Мин санаабар почва бактериятын итинэн эһэр буоллубут. Дьэ ити туох туһаны биэрэр эбитэ буолла наар органическай эрэ уоҕурдууну туһанар төһө үчүгэй буолар этэ диэн ону-маны толкуйдуу-толкуйдуу Иван Васильевич таҥнан таһырдьа тахсан сууна турдаҕына олбуорун ааныгар газик кэлэн тохтоото хас да киһи түһэн тиийэн кэллилэр. Дорообо Иван Васильевич бу хомуур үлэтигэр обкомтан тахсыбыт уполномоченнай дии-дии райком иккис секретаря суон мөкүрүйбүт оҕонньору билиһиннэрээри гынан эрдэҕинэ биһиги билсэбит хаһан таҕыстыҥ Федор Иванович дии-дии илиитин соттон илии тутуһан дорооболосто. Ону-маны кэпсэтэ-кэпсэтэ хаһаайката суох аһаан-сиэн бүтэн тахсаары турдахтарына Татьяна Ивановна икки килиэби кыбыммытынан киирдэ дьэ Дьон эҕэ-дьаҕа буолан ону-маны тыл бырахса түһээт тахсан бардылар. Оттон Татьяна Ивановна чаһытын көрдө хойутаары гыммыппын диэн ботугураата, сып-сап аһаан, иһитин остуол ортотугар чөмөхтүү анньыталаан, үрдүнэн хаһыатынан бүрүйэ быраҕаат тахсан барда. Күн ортото чугаһыар диэри бу дьиэҕэ ким да киирбэтэ. Уол дьэ уһуктан тыыллаҥнаата, харатыгар баана сылдьар чаһытын көрдө уонна өссө сыппахтыы түһэн баран аа-дьуо туттан-хаптан турда. Кини оччо-бачча сэниэтэ суохтук хааман санньыҥнаан таһырдьа тахсан дууштаныах курдук туттан-хаптан баран, баахха уу суох буолан дьиэҕэ киирдэ, тымныы ууну иһэн кыллырҕатта уонна оронугар тиэрэ түһэн сытан кэбистэ. Кини ол курдук дьиэ үрдүн килэччи көрөн одуулаабыттыы туттан, бэҕэһээ туох буолбутун санаан эрдэҕинэ чэпчэки атах тыаһа сыбдыҥнаан киирдэ, кылгастык тохтуу түһэн иһиллээтэ быһыылаах уонна ааһа баран сурдурҕаан хостору өҥөҥнөөн көрдө. Төннөн кэлэн уол сытар хоһун аанын арыйа тарта уол доҕоро Коля эбит: «Ваня доо, тура иликкин дуу, ыарыйдыҥ дуу дуо?» диэтэ. «Суох. Доо, Мишалаах кыргыттардыын кыһыл бөҕөнү ылбыттар, ханна эрэ ыраах маевкалыы барар үһүбүт. Окко киириэх иннинэ биирдэ көрүлүөххэйиҥ дэһэллэр. Манна эйигин ыҥыттара ыыттылар. Папа мөҕөрө буолуо ээ. Эн доо, ол мөҕүллэргин көһүтэн барымаары гынаҕын дуо? Нинка эмиэ барар үһү. Онно тугунан бараллар? Оттон доо, эн Уралыҥ, Дима Урала, Кеша Юпитера үс планеталар. Олору төттөрү-таары сүүртэххэ төһө баҕарар киһи барар ини. Бэйэ эрэ паапа сиэбин көрүүм, харчы баара эбитэ дуу, Ваня тура эккирээн аҕата аах утуйар хосторугар киирэн чочумча буолан баран сүүрбэччэ холкубайы тутан таҕыста. Доо, Коля, эн манан маҕаһыынтан атыылас эрэ, мин подвалга киирэммин эн эт таһаарыам уонна Уралбытынан эйиэхэ маҕаһыыҥҥа тиийиэм. Ээ, доо, дьонуҥ мөҕүөхтэрэ. Эс, төһөнү да ыллахха маама билээччитэ суох. Уолаттар саалаах барыах буолбуттара ону-маны ытыалаан сууттаныахпыт диэбиттэрэ. Саҥа да саҥа даҕаны айакка мин бэлэм эти сии-сии олоруом эһиги бэйэҕит бултаарыҥ тиэтэйиэххэ дьонум кэлэллэрэ чугаһаан эрэр Иван Васильевич обком райком председателлэрин кытта сүбэлэһэ түһэн баран секретаригар биһиги учаастакка бардыбыт таарыччы фермаларга сылдьыталыахпыт эбиэт кэнниттэн манна кэлиэхпит онно Киин аппараат үлэһиттэрин бука барыларын баар гынаарыҥ, мин ити дьоммун кытта оройуоннуур буоллум диэн этэн баран кэлбит дьонунуун суксуруһан тахсан иһэн Толя бэлэмнэннин, оройуоҥҥа хонуохпут уонна кырыы учаастакпытыгар сылдьан кэлиэхпит, массыынатын үчүгэйдик көрүннүн диэн эбэн этэн ааста. Татьяна Ивановна бу күннэргэ холорукка маарынныырдык ытылла сылдьар. Кини кылааһа онустар, бэстилиэнэй экзаменынан туттараары сылдьаллар. Ааспыт экзаменнарын наар түөрт да биэс сыанаҕа туттартаабыттара. Дьэ ол иһин Быһата, биэтэккэ тахсан эрэр аты кымньыылаан биэрэр кэриэтэ кылаас оҕолоро ураты турунан бэлэмнэнэ сылдьаллар. Кинилэргэ аттыларыттан арахсыбакка сылдьан күүс-көмө буола сатыыр күн күбэй хотун ийэлэрин холобура буолбут бу кылааһы салайааччылара Татьяна Ивановна кини бу кылааһы бэһистэн ыла салайан аҕалла. Үлэлээбит үлэ үчүгэй түмүктэнэн эрэриттэн Татьяна Ивановна ураты үөрэ сылдьар дьэ ол иһин дьөрү киһилии уутун хана да утуйбат. Дьэ бу үлэ түмүгэ. Кылааһын оҕолоро бука бары киһи соруйан талан ылбытын курдук үтүө оҕолор, кырдьыга бастаан обургу соҕус мэниктэр, сутуруктарын да сүкпүттэр, үөрэххэ олох тардыстыбат, ырыаҕа арааска кыттыбат, үлэттэн куота күлүккэ түһэ сатыыр, кылаас иннэ, оскуола туһа диэҥҥэ кыһаммат, биир бэйэлэрин эрэ көрүнэ сатыыр, бэл оннооҕор онно да кыһаммат, оччугуйга оруһуйбат буолбут оҕолор баар этилэр. Ол дьону кытта алта сыл устата эриһэн, элэллэһэн, бу үөрэхтэрин бастыҥ хаачыстыбанан бүтэттэрээри сылдьар. Киһи аҥардастыы көрөр өссө арааһата Татьяна Ивановна соруйан сүүмэрдээн талан ылбыт оҕолор эбит ээ диэн уорбалаттарар үтүө оҕолор буолан онуһу бүтэрээри сылдьаллар. Дьэ бу ини эрэйи кэрэйбэккэ үлэлээһин түмүгэ диэн. Ол иһин кини долгуйар аххан. Киһи күлүөх ардыгар кини ити алта сылы быһа аалсын оҕоргообут оҕолоро тарҕаһан баралларыттан уйадыйа хараастан да ылаттыыр. Оҕолоро аны икки хонон баран ситии-хотуу аттестатын ылыахтара уонна моевкалаан бараннар аны хаһан да манна үөрэммэт гына бары үрэкэ тарака барыахтара. Татьяна Ивановна күнүс дьүөгэтигэр аһаата уонна ыкса киэһэ дьиэтигэр тиийдэ. Кини хатамматах аһаҕас турар дьиэҕэ киирэн киэһэ аһын астанан барда. Аҕа да, уол да үгэстэринэн суохтар. Бу ыал маннык олоххо олорбуттара быданнаата. Барбах куораттан да, оройуонтан да ыалдьыт дуу, хоноһо дуу кэллэҕинэ Иван Васильевич оскуолаҕа телефоннуур, оччоҕо Татьяна Ивановна дьиэтигэр бара охсор уонна аһын астанан барар. Онон соҕотох биир уол оҕолоро адьас кыратыттан бэйэтэ билэринэн бас-баттах үөскээн онуһу икки сыллааҕыта бүтэрбитэ. Кини ити курдук ити үрдүк үөрэххэ төрөппүттэрин этиитинэн бэлэмнэнии курска киирэн баран туох эрэ буолан төннөн тахсыбыт. Татьяна Ивановна ону-маны саныы-саныы уһуннук налыччы аһаата уонна ким кэлбит аһаан утуйарыгар анаан остуол ортотугар аһын чөмөхтөөтө, хаһыатынан сабан хоһугар киирэн утуйардыы сытта. Оо, оҕолорум бу сыҕарым экзаменнарын хайдах эрэ туттараллар, уоллаах кыыһым отличник буолаллара буоллар, ити биир уолум үстэнэн хаалла. Абалаах баҕайы бу предмети бары үчүгэйдик билэбит дэһээхтииллэр, дьэ хайаһаллар. Оттон бэйэм оҕом Ваня үөрэхтэн халтарыйар буолла дии. Үлэҕэ эмиэ дьоҕура суох. Кини мин кыахпыттан тахсан эрэр, аҕата хайдах дьаһайар дьаһайдын, мин тылбын бырдах саҥатын курдук истэллэр. Киһи сааһа түргэнник тааһар буолар эбит. Хайыы-сахха түөрт уон алтан буола оҕуста, элэҥнээн түһэн дьэ түргэн эбит. Аҕам сэриигэ барарыгар ийэм ытаан муҥнаммытын, ол кыһын аҕам өлбүт сураҕа иһиллибитигэр ийэм иэйбитин-туойбутун адьас аҕыйах хонуктааҕыта буолбутун курдук өйдүүбүн. Ити хайыы үйэҕэ 42 сыл буолбут дии. Аны санаатахпына ийэм дьахтар буура буолан Биһигини үс киһини аһатан таҥыннаран күчүмэҕэй кэмнэри туораппыт эбит. Өйдүүбүн ээ, сайын от охсор массыынааҕа хаҥыл аттары көлүйэ-көлүйэ оту оҕустаран бачыгыратар буолара. Айаас аттарынан оҕустарар үчүгэй ээ, кинилэр айааһырҕаан сүр баҕайы хааман бахчараҥнаһаллар. Онон киһи элбэх сири оҕустарар, дии-дии мичээрдии турар буолаахтыыр. Аны кыһын буоллар эрэ, сырыыны-айаны кыайар-хотор эр бэртэрин кытта ааллаах үүҥҥэ таһаҕас таһыытыгар барара. Кини ол дойдутуттан дойдуттан саас сир үрүҥэ-харата тэҥнэһэн эрдэҕинэ, булуу-талыы бөҕөлөөх эргиллэн биһигини үөрдэрэ-көтүтэрэ, кэһиитигэр үөрэр да этибиит. Биирдэ мин быһа атаахтааммын от үлэтигэр барсыбытым. Ийэм таһаҕас аттарын харыстаан, айаас соноҕостору от охсорго көлүйэн холоруктаппыта уонна охсоругар олорон сүүрдэн бачыгырата турбута. Мин Киинэни көрөрдүү көрө ийэбин сөҕө-махтайа үөрэ турбутум. Оттон дьон биир эмэ кырдьаҕас акка эҥэрдээн Көрүйүөҕүн, хотуурга быстаары гынна ээ дэһэллэрин мин ситэ-хото быһаарбатаҕым. Хата айаас аттар өрүтэ тэбиэлии-тэбиэлии араастаан бырдааттаһалларын биһирии турбутум. Хата ийэм аттара биир эрэ эргииргэ араастаан дьаабыланан бараннар кимнээҕэр бэрт буолан төбөлөрүн умса баттыы-баттыылар хаамсан дапсыкыччыһан кэлэн ааспыттара. Оттон омурҕаҥҥа тахсыыга ийэ көлөһүннэрэ сарт түһэннэр харахтарын көҕүччү көрөн кэлбиттэрэ. Иккис омурҕаҥҥа биир улахан баҕайы кырдьаҕас аты иһирдьэ гына көлүйдүлэр, оттон киниэхэ ытарҕа буолар айаас соноҕоһу тас гыннылар. Хоҥуннулар, эдэр ат соҕотоҕун хотууру соһон сүүрэн дьүһүккэлэннэ, кырдьаҕас ат төрүт тардыбат, тэҥҥэ айаннаан дапсылыйан истэ. Айааспыт эргиир аҥара бадахтаахха сүүрэн бачахаччыйан көрөн баран тохтоото. Аны бурунньахтыах курдук буолан барда. Ону кырдьаҕаһа кинини сирэйиттэн туора хаппахтаан ыла-ыла ньылбы соһон истэ. Онуоха айаас тохтоон хотуур туора маһын кытта охсуһуох курдук туттубутугар кырдьаҕаһа арҕаһыттан көмүллээн биэрдэ. Онтон ыла кырдьаҕас ат эдэри наар дьарыйан биэрэн тэҥҥэ тартаран испитэ. Онон сотору үлүгэр соноҕос этиргэн мэниктээһини тохтообута, ат бэрдэ буолбута. Бу кэмҥэ соҕуруулуу арҕааттан өһөх хара былыт өрө халыйан тахсыбыта, чаҕылҕан сарадахтан оонньообута, этиҥэтэн лүһүгүрэппитэ. Ийэм биир эргитиини толороот, ыксал бөҕөнөн аттаран баайталаат үрэх уҥуор түөрт оҕуһунан от кэбиһэ турар дьон диэки тэбиммитэ. Мин кинини эккирэтэн эмиэ сүүрүүнэн от үлэлии турар дьоҥҥо Ол үлэлии турар дьоҥҥо тиийсибитим. Кэбиһээччилэр улахан баҕайы отторун балай да үрдэппит этилэр. Онно муус маҥан баттахтаах Уйбаан диэн оҕонньор оту баһан ыла-ыла от үрдүгэр быраҕаттыы сылдьара тиэтэйбитэ сүр этэ. Ийэм оҕонньортон ол кини тутта сылдьар уһун атырдьаҕын кэлин өйдөөтөххө кыдаманы сулбу тардан ылбыта да мин көрдөхпүнэ бугулу бугулунан баһан ыла-ыла үөһэ быраҕаттаан бураллаҥнаппытынан барбыта. Оттон оҕустаах уолаттар оҕустарын таһыйа-таһыйа сүүрдэн мөөһөрүтэ сылдьаннар оту быыстала суох таһааран истилэр да, сыарҕалаах оҕус оттон тэйэ илигинэ отторо үөһэ тахсан иһэрэ. Ону Уйбаан оҕонньордоох иккиэ буоланнар үөһэ дьаарыстыы оннун буллара сылдьаллара. Бугуллары барыларын таһаара охсубуттара ол түстэнэн от түстэнэн чөмчөйбүтэ. Ону эрэ көһүппүттүү этиҥнээх ардах силлиэтэ сирилээбитинэн барбыта. Дьон күлсэ-күлсэ отууларыгар сырсыбыттара, онно ардах түһэн халыҥната турдаҕына маҥан баттах Уйбаан оҕонньор «Оҕом Ааныка эн кэлбэтэҕин буоллар бу бэйэлээх убаһа сиир бастыҥ үтүө оппутун ардахха былдьатыаммыт эһэ сааҕа оҥорор эбиппит ээ» диэн махтанаахтаабыта. Ити оччотооҕу буолбут түгэннэр Татьяна Ивановна өйүгэр быстаҕастык элэҥнээн ааспыттылар. Ийэтэ онно толуу эр киһи курдук туттан-хаптан бугул оту сэлээппэнэн кыдамаҕа киилэн ылан быраҕаттыыр дыҥытык, сүр чэпчэкитик лэглээриҥнэтэ сылдьара хараҕар субу көстөргө дылы гынна, мичээрдээн ылла. Кини итинтэн сиэһилээн, аҕам ийэбэр холоотоххо кус уҥуоҕун тоһуппут мөлтөх. Кини эһэлээх эбэбэр соҕотох оҕо эбит, сүрдээх баҕайы 23 оҕолонууттан соҕотоҕун хаалбыт. Аны оҕо сылдьан ыарытыгана бэрдэ үһү, онон наһаа атаахтаан үөскээбит. Били ээ ол иһин буолуо ээ киһи күлэр даҕаны бастаан холбостохторун утаата аҕам ийэбэр улаханнык тойоргуу сылдьыбыта. Үһү сүрдээх киҥнээх этэ дииллэрэ, бэрт бөрүкүтэ суохтан кыйаханан тымтан барар курдук кэпсииллэрэ, хаста да кырбаан да көрбүтэ үһү. Хата онтукатыгар бэйэтэ наар хотторон тахсыталыыр эбит. Бастакы эттээһинигэр сутуругун бөтөҕөтүн уҥуоҕун тосту охсон бэрт уһуннук илиитэ суох буола сылдьыбыт. Иккис кырбааһыныгар икки илиитинэн иккиэннэринэн эридэнэ сылдьыбыта дииллэрэ. Оттон ийэм ону ол диэбэккэ биир кэм ааттаһа сатыы уоскутан муҥнана сылдьыбыта үһү. Холкутун сөҕөллөрө. Аҕам үсүһүн охсурҕаналаныытыгар били илиилэринэн тугу да гымматах, кыратык да хотуппатах буолан эбитэ ини тэбиэлээбитэ. Ийэм онно ыксаатаҕа буолуо, аҕабын түүрэ харбаан ылан ампаар үрдүгэр анньан кэбиспит. Дьэ онтон ыла саараамай биирдэ да кыыһырсыбат буолбуттара дииллэр, начаас эмтээбит диэн күлсэр аххан этилэр. Мин бастакы оҕо буоламмын ийэлээх аҕам наһаа атаахтатар этилэрэ, арааһа кыайаллара буоллар күнү да түһэрэн биэрэн оонньотуох курдуктара. Аҕам сэриигэ барбытын кэннэ ийэм үс сыры-сыллата кып-кыра оҕолорун эһэм аахха быраҕа-быраҕа эр киһи курдук үлэлээн-хамсаан, булан-талан, ити үлүгэрдээх ыарахан дьылларга ханнык да эрэйи-буруйу ааһыыны-туорууну көрдөрбөккө иитээхтээбит эбит диэн саныы сытан утуйан хаалбытын бэйэтэ да билбэккэ хаалбыта. Кини сарсыарда эрдэ уһуктубута, уол да, аҕа да кэлбэтэхтэр. Татьяна Ивановна тиэтэл-саарал бөҕөнөн ыстанан сып-сап аһыы охсон эмиэ кэм ким кэлбиккэ бэлэмнээбит аһын остуол ортотугар чөмөхтөөн хаһыатынан сабан таҥна охсон интернакка оҕолоругар ыстанна. Иван Васильевич бэҕэһээ киэһэ оройуон киинигэр кэлэн урут киниэхэ паркомнуу сылдьыбыт билигин райкомҥа үлэлиир атаһыгар хонно. Атаһа Петр Петрович киһи бэрдэ. Билигин аҕаҥ Билигин араҥ, кырдьа барбыт киһи. Кини эдэр эрдэҕинэ бэркэ тыыллан-хабыллан үлэҕэ үүнэн испитэ, оҕотук сылдьан ойох ылбыта, онтукатыттан оҕолонон баран биир бары өттүнэн толору үчүгэй дьүһүннээх үтүөтэ майгылаах бастыҥа кыыска түбэһэн түһэн, уоттаах тапталга оботторун очурга оҕустара сыһан, партийнай миэрэҕэ тардыллан арыый да ордубута. Иван Васильевич бу Петр Петровиһы кытта бэркэ тапсан үлэлээбиттэрэ араас киһи күлэр да түгэннэрэ үгүс буолара, атастыылар көрсүстэхтэринэ ол түгэннэртэн сорохторо ахтыллан күлсэ түһэллэрин сөбүлээччилэр. Арай Иван Васильевич биир саҥа үлэһитин соруйбут. Баран бухгалтерияттан куораттан тахса сылдьар боломуочунайдары манна ыҥыртаан аҕалтаа. Биирдэрэ Бааҕарап, иккитэ Атаманов диэн араспаанньалаахтар диэбит. Онуоха ол саҥа үлэһитэ Николай Петрович баран бухгалтердар хосторугар көтөн түспүт. Хайа манна Бааҕарап уонна Атаманов диэн куораттан сылдьар дьон суохтар дуо? Ханна бардылар диэн ыйыппыт. Онуоха дьоно бары ах баран хаалбыттар. Оттон онно түбэһэ баар буолбут Петр Петрович уонна Василий Васильевич диэн биир улахан учаастак управляющайа буоланнар сүр дьиибэтик сирэй-сирэйдэрин көрсө түспүттэр. Атын дьон кистии саба күлсэн саннылары ибирдэспиттэр, оттон үгүс саҥалаах Василий Васильевич «Манна оннук ааттаах дьон суохтар табаарыс» диэн суоһурҕалана саҥаран дьону эбии күллэрбит. Ол ким ким итин итинник диэтэ Петр Петрович өһүргэниэхчэ буолан ыйыппыт. Оттон Иван Васильевич билигин бааллар диэбитэ дии тугу эппитэй Николай Петрович дьиктиргээн төттөрү тахсаары гыммыт. Ол туох диир Василий Васильевич ыйыппытыгар ыҥыртаа, аҕалтаа диэбитэ диэт тахсан атын хостору өҥөҥнөөн көрүтэлээбит да дьонун булбакка директорыгар киирбитэ. Били дьоно иккиэн бу киирэн олороллор эбит. Иван Васильевич Багаровтаах атамааныҥ ханна эрэ барбыттар булбатым диэн Николай Петрович арааппарда араап пардаабыт. Онно дьоно бары сирэй-сирэйдэрин көрсөн баран син обургутук күлсүбүттэр. Ити аата Василий Васильевич хос аата Атамаан, оттон Петр Петрович хос аата Тордуох диэн эбиттэр. Ону араспаанньа оҥорон эппитин билбэккэ Николай Петрович дьону эккирэтэ сылдьан үөхпүт. Бу туһугар син көрүдьүөстээх туһ бу туһугар син көрүдьүөстээх түгэн. Иван Васильевич итинник түбэлтэлэри мүччү тутум туота суох, Оннуктартан Петр Петрович биир түгэни умнубакка уура сылдьан күлээччи ол маннык буолбут. Оройуон биир түмсүүлээх улахан мунньаҕар Иван Васильевич доҕоттоор туох эмэ сырдык, саҥа өй-санаа киирэрин, бэйэ тугун-ханныгын билбэккэ сылдьан сабыта саҥарыы диэн мин санаабар төрүт сөбө суох. Олоххо туһалаах буолуон сөптүҥү саҥа киирэрин мэлдьитин өйүөххэ, кини тугун-ханныгын үөрэтэн көрүөххэ уонна туһалааҕын талыахха, туһата суоҕун быраҕыахха, саҥаны тугу олохпутугар киллэрбэккэбит кэтэхпититтэн тардыстан бараммыт халдьаайан одуулуу сыттахпытына олоҕу сайыннарыахпыт суоҕа диэбит. Ити аата кэтэх уонна халдьаайы диэн хос ааттаах уолаттар дьон рационализаторскай этиилэрин утарбыттарын сөбүлээбэккэ саҥарбыт. Биир күлсэр түбэлтэлэринэн үҥсүү кумааҕы киирбитэ буолбут. Онно Иван Васильевич бу ыраахтааҕы былааһыгар олорорго дылы киһини хос ааттыыр сөп дуо, бу суругу көрөн кытаанах миэрэҕэ тардаргар этэбин диэн баран киһи кыайан аахпат гына ким эрэ илии баттаан эрилиппит. Оттон ол ахтыллар кумааҕыны аахпыта табаарыстар Моҕотой, Күтэр уонна Андаатара эһиги бу үлүгэр от үлэтэ үгэннээн бара турдаҕына сөбө суох быһыыланаҕыт. Моҕотой эн күн аайы моонньоҕону уоба-уобаҕын ампааргар таһан эрэр үһүгүн, оттон күтэр эн уот ууттан тахсыбат буолбуккун. Андаатарга буоллаҕына хороон хастыынан дьарыктанаҕын. Сэрэтэбин, үлэҕэ бэрт түргэнник тахсыҥ. Бөрө диэн илии баттаабыт. Иван Васильевич бастаан сөбүлээбэтэх даҕаны, өйдөөбөтөх даҕаны суругун эргитэ тутан көрбүтэ постскриптум төрүт сэрэниҥ, адьас биирдиитэ эрэ хабыалыам, бөрө диэбит. Итинник итиниэхэ маарынныыр көрүдьүөстэр хайа үөдэҥҥэ барыахтара буоллаҕай дэлэй бөҕө Петр Петровичтаах ону кэпсэтэн көрө-көрөлөр күлсүмэхтииллэр. Онон күнүскү түмүллүүттэн арыый дьайҕара быһыытыйбыт быһыытыйдылар. Биир кэм ыгылла сылдьар киһи итинниктэн сынньанааччы. Бүөтүөр, эн бу мунньах туһунан туох дии саныыгыный? Мунньах аһары элбэх уонна биир боппуруос үрүтүн үөһэ хас эмэ сүһүөхтээн турар буолбаат? Иван Васильевич сүбэлэһэ үөрэнэн биир мунаарыытын ыйытта. Туох диэн эттэххиний, оттон барыта оннугар сөрү-сөп наадалаах буоланнар мунньахтанар буоллахтара дии. Мунньахтыыр наадалаах, хайдах сөбүлэспэккэ, өйү-санааны үллэстибэккэ сылдьыллыай, мин саамай сөбүнэн ааҕабын. Петр Петрович дьулуруччу эттэ: «Суох, үгүс-үгүс аҕыйатыахха наада, бэйэ үлэтин үлэлээбэккэ эрэ мунньахтыы сылдьар диэн, аны көҕүһэ-көҕүһэ тылы минньитэн араатардааһын өйдөммөт. Араатардааһын кылаастар охсуһар, үрдүк, анныкы түсүһэр былдьаһыктаах, тыҥааһыннаах кэмнэригэр эрэ улахан суолталаах этилэр уонна адвокаттарга оттон биһиги бу кэммитигэр араатар төрүт да туһата суох. Биһиги кэммитигэр тугу барытын кэмчилиир кэмҥэ Бириэмэ кыһыл көмүскэ турар кэмигэр мунньах аҕыйаҕа уонна таах тылы ыстаан араатардыы сатыыр төрүт наадата суох. Билигин этии толору дьыалабыай, кылгас, хатылааһына суох этии киллэрэр эрэ курдук барыахтаах. Арай туох эмэ мөккүөр баар буоллаҕына бэйэҥ өйгүн көмүс кээҥҥин эрэ уһуннук өйдөтө сатаан уустугурдан араатардыаххын сөп. Дакылааттар даҕаны адьас уу-хаар тыла суох төһө кыалларынан кылгастык оҥоһуллуохтаахтарын сөп оҥоһуллуохтарын сөп диэн баран Иван Васильевич Петр Петрович диэки сүр тэбэнэттээхтик көрөн кэбистэ. Онуоха киһитэ мөккүһэрин наадалааҕынан аахпатаам. Уйбаан хайдах майгылаан биир пятилетка устатыгар бииргэ үлэлээн нойосуус биллэ, өскө мөккүһэн турдаҕына бу түүн сонно эрэ бүтэллэр. Күн күөрэйэ ойуор да диэн олордохторуна син биир иннин биэриэ суоҕа, сөпсөөбөтөҕүнэ төттөрүтүн түһүөхтээх. Былыргы колхуостаахтар үстүү түүннээх күн мунньахтыыллара, ордук чорботон сир үллэһигин мунньаҕын кэпсииллэр. Трибунаттан түспэт тыллаахтар онно бааллара үһү диэн Петр Петрович кэпсээри гыммытыгар Иван Васильевич быһа түстэ. Кэлин бөһүөлэк киинин былдьаһар да мунньахтара били Бүөтүр кырдьаҕаһы ытат ытатар мунньахтара. Дьэ сүрдээх, онно утарсааччыларын саҥаларын иһитиннэрбэт наадатыгар түннүк анныгар ыкса тыраахтары туруоран баран, утарсааччы саҥараары гыннаҕына кини саҥата иһиллибэтин диэн трактордарын үлэлэтэн барылаталлара үһү. Оттон бэйэлэрин киһилэрэ этээри гыннаҕына умуруоран, им-дьим ыытыылара эмиэ кэпсэнэрэ. Дьэ мунньах да мунньах. Атастыылар аҕаларын олохторуттан араас көрүдьүөстээх түгэннэри кэпсэтэн, күлсүмэхтии түһэн ылаллар, бэйэлэрин күннээҕи олохторуттан кэпсэппэхтээтилэр. Арба даҕаны быйыл эн андылаатыҥ дуо? Иван Васильевич эмискэ ыйытта. Андылаан бөҕө, Петр Петрович дэптэлэйдик хоруйдаата. Төһөнү өлөрдүгүт? Биир дугдаҕа түөрт андыны өлөрдүлэр. Атыттар бары ууну кэтэстибит. Биһиги эмиэ мэлийдибит, оттон саас төһө куһу өлөрдүгүт? Кус дьүһүнүн да көрбөккө кустаатым, сорохтор биирдии иккилии чыккымайдаахтар. Уу ыстаран сыппыт дьон уонна ырааппыттар өлөрдүлэр. Көтөр аҕыйаабыта бэрт. Эс аҕыйаабат, биһигинэн суолламмат буолла. Ханан суолламмыта буолуой? Иван Васильевич киһитин күлү гыммыттыы көрөн одуулуу олордо. Атын, атын оройуоннарынан, өрүстэринэн барар сирэ үгүс. Таатта, Чурапчы, Амма, Мэҥэ Хаҥалас, Уус Алдан сирин үрдүнэн көтөр төһө аһарын мин телефонунан ол оройуоннар олохтоохторуттан сэмээр ыйытааччыбын. Онно хайалара даҕаны элбэх көтөр ааста диэбэттэр. Эс ханна барыа буоллаҕай, өрүстэринэн Халлаанынан киһи хараҕа ылбат сиринэн ааһаллара дэлэй ини. Быйыл өрүһүнэн ааһыыта мөлтөх, оттон үөһээнин көтүүтэ үөрэхтээхтэр этиилэринэн хайа да бэйэлээх көтөр айаныгар 300 метртэн ордук үөһэнэн көппөттөр диэн ааттыыллар. Ол кырдьык буоллаҕына киһи хараҕар көстүө этилэр, кынаттарын да тыаһа иһиллиэ этэ. Ээ, көтөр баҕас дэлэй, ол сааланнаҕын аайы бүппэттэр. Аныгы көтөр өрүс арҕаа эҥээрин сыыйан Бүлүү муоратыгар тапталлан эрдэҕэ дии. Петр Петрович иһигэр киһитин этиитин сөбүлүүр, ол эрээри хайаан да тугунан эмэнэн күрүчүөктэһии булуохха эрэ диэн утарса олорон Иван Васильевич бэркэ билэр уонна онно төрүт кыһаллыбакка бэйэтин санаатын этэн барда. Сааскы көтөрү сааһыт кыйдыыр. Санаан көр, хайа да ууга кэллин уокка кэлэр, бэл көтөн истэҕинэ анныттан уот аһыллар. Итиннэ үгүстэрэ өлөр, оннооҕор элбэх бааһыран барар. Оччоҕо ол көтөр өлөр, биитэр ол саас сымыыттаабат. Аны ордубуттара үрэх баһыгар үүрүллэллэр, онно кинилэр сымыыттарын бэйэлэрин даҕаны киис сиир. Киис ураты улахан алдьатыылаах харамай. Киис мас көтөрүн бараан эрэр. Дьиҥэр кииһи кэтэ балык өҥсүөрү үрэхтэрин сис тыаларыгар үөскэтиэххэ сөп этэ. Киискэ эпсиһээччилэр атын тыа харамайдара даҕаны, сорох тыҥырахтаах көтөрдөр даҕаны уу мас көтөрдөрүн аҕыйаталлар, аҕыйатыһаллар. Былыр сааланар киһи аҕыйах буолан уу мас көтөрдөрө дойду сиригэр сымыыттыыр эбиттэр, ол иһин хойуу эбит. Оннооҕор мин оҕо эрдэхпинэ тыаҕа аҕыстахха мас көтөрө үксүөн, Күөлгэ киирдэх уу көтөр элбэҕиэн, дьэ сыыгынатан түһэн үгүс да буолара, ону эһэн эрэбит. Дойду сиригэр көтөр сымыыттыыра буоллар арааһата арыы хойдуо этэ, ону баара сааһыты ыһан кэбиһэммит көтөрбүтүн үрэх бааһыгар үтүрүйэбит. Баҕар билигин да көтөр дойду дойдуга тохтуоҕун, андаатараны үөскэтэммит күөллэр хомустарын отторун эстэрдибит. Ити харамай күөл үүнээйитин силиһинэн уонна хомус сиэмэтинэн аһылыктанар буолан, дэлби силиһин түөркэйдээн, сиэмэтин сиэн кэбиһэн күөллэргэ көтөр хаххаланар үүнээйитэ эстэн эрэр. Ол үүнээйи аҕыйаан аны уу үөннэрэ суох буолан эрэр. Онон көтөр аһылыга аҕыйаата. Онтон сибээстээн балык улааппат уонна көтөх буолар буолла. Өссө аны бадарааннарын кытта баһан эрэбит. Дьэ, итилэр бары холбоһоннор көтөрү дойду сиригэр тохтоппот буоллубут, онон кинилэри эһэр суолга киирдибит. Оройуон аайы бу Мүрү курдук күөллэри заповедник оҥорбут киһи киһинии билигин куска боболлор, андыга уонна күһүн көрчөххө көҥүллүүллэр. Суох, сыыһа, букатын сыыһа. Заповедник оҥоруохха наада. Оччоҕо балыга да тупсуо этэ. Көтөр курдук дэлэй саахтаах суох. Элбэх көтөр уу түгэҕин уоҕурдуох этэ. Оччоҕо уу түгэҕин ото үчүгэйдик үүнүөх этэ. Оччоҕо уу аннынааҕы үөн-көйүүр үгүстүк үөскүөх этэ, оччоҕо уу аннынааҕы үөн-көйүүр үгүстүк үөскүөх этэ. Онон аһылыктанан балыга торолуйуох этэ. Баартан туох тиийиммэтэҕэ баарай, көтөрө үөскээн, күһүн тас ууларга таҕыстахтарына дьон да булт этин сиэх этэ. Оттон кыһыныгар эмис бөдөҥ балыгы муҥхалаан ылар буолуох этэ. Бу эбэ былыр балыгынан, соботунан аатырбыт аххан күөл эбит. Эмиһэ, бөдөҥө элбэҕэ бэрдэ үһү. Балыга элбэҕин эт хараҕынан оҕо сылдьан көрбүт киһи ити билигин пенсияҕа олорор учуутал Николай Данилович Бурцев кэпсиир. Күн саҥа тахсан эрэрэ, мин атарабын сүгэн тураҥ атахха тиийбитим. Тыал төрүт суоҕа. Арай күөл диэки көрбүтүм, уу кытыыта долгун бөҕө, ханна эрэ үөр сылгы ууну кэһэн күллүргэтэрин курдук тыас баар. Мин өйдөөн көрбүтүм, күөл кытыыта бүтүннүү балык. Адьас күөскэ куппуттуу оргуйа олорор. Кинилэр тыастара үөр сылгы ууга киирэн сылдьарын курдук биллиргии баллыргыы тыаһыыр эбит диэн кэпсээбитэ. Көтөр мустан уу түгэҕин үчүгэй аҕайдык куоҕурдара буоллар, оннук балык иккистээн эргийиэх этэ. Аныгы киһи аныаха диэри өйдүөн сөп эбит. Айылҕаҕа төрүт наадата суох диэн суох ээ. Ону таһынан бары барыта бэйэ-бэйэлэрин ситэрсэ, толорсо, бииртэн биир тутулуктаах буола турар. Холобур, ити бырдах суох буолан, кини оҕотунан аһылыктанар балыктар улааппаттар уонна көтөхтөр. Аны бырдаҕынан аһылыктанар харамайдарга куһаҕаннык дьайда. Киис күндү түүлээх государство ураты суолталаах государствоҕа кини айылҕа хоромньута букатын сыаналаммат дириҥ Киис көтөрү эспитин таһынан тииҥи уонна кырынааһы эстэ. Өскө кини үөскээбэтэҕэ буоллар, тииҥнээх кырынааһынан кини биэрэр харчытын ылыах этибит. Омуктар хотуттара ол эн тииҥҥин, кырынааскын ылан да бээт, Петр Петрович күнэн тэбис-тэҥ тиистэрэ лэчигирии кылбаһан көһүннүлэр. Андаатар даҕаны биһи дойдубутугар дьүөрэтэ суох, улахан алдьатыылаах харамай, түүлээх быһыытынан күндүтэ бэрт буолан эрэ үөскээн, айылҕабытын алдьатан эрэр. Билигин сир шаарыгар киһи үөскээһин олус түргэн тэтиминэн барар. Аны биир уонча сылынан аһылык булуута бука кытаатара буолуохтаах. Онно ити айылҕа быйаҥнарын, көтөрү-сүүрэри балыгы дэлэччи үөскэтиэх баара. Аата үчүгэй аҕай, ол биир уонча сылга биһиги тиийэммит аччыктыырбыт баһа биллибэт ини, ырааҕа бэрт, Петр Петрович дьэ тэнитэн күллэ. 50 сыл диэн хассын, өйүүн кэлэрин курдук өйдөнүөх иннинэ өрө сүүрэн кэлэр чугастааҕы кэм. Иккиһинэн биһиги ыччаттарбыт олорор олохторо дии. Ону таһынан ким барыта тус бэйэтэ кыһалҕата суох олорор гына оҥостуммутун тас өттүнэн кэнэҕэски туһа диэн олоруохтаах. Оннук сыаллаах эрэ олорор олох кэрэ күүрүүлээх буолуохтаах. Оттон тус бэйэ аһыырыгар таҥнарыгар олорор олох ханан да кэрэ өттө диэн суох. Бэйчэ, мин сатаан өйүм хоппот буолла, суола. Арай булчут оҕонньоттор итинник дойҕохтууллар. Айылҕа диэн айылҕа буоллаа дии. Кинини оччо-бачча хараһыйбатахха да син баар буолуоҕа. Петр Петрович утуйарга наадыйарын биллэрэн, иһиттэрин остуол ортотугар чөмөхтүү анньаталаата. Бу да киһи айылҕа харыстабыла диэн кэнэҕэски ыччаттарбыт олохторун харыстабыла буоллаҕа дии. Өссө төгүл хатылыыбын эйиэхэ киһи тус бэйэтин иннин көрүнэн, ынах ииттэн, дьиэ-уот туттан, хамнас ылан оҥойор айаҕын толорунан букунаһан олоруута бу тутах, кыараҕас хардыы. Хас киһи барыта айылҕаттан элбэҕи ылан туһана, ону чөлүгэр түһэрэ, ону ааһан кылаабынайа төһө кыалларынан айылҕаҕа көмөлөһө, тупсара сатыахтаах. Табаарыстыылар тыл-тылларыгар ситэ киирсибэккэ утуйдулар. Сарсыҥҥытыгар Иван Васильевич ыкса киэһэ буолуор диэри мунньахтан мунньахха сылдьан баран обком хомуурга боломуочунайын кытта сопхуос саамай уһук учаастагын оттуур сирин кэрийэн көрө бардылар. Таарыччы бииргэ төрөөбүт быраатыгар атын сопхуос рабочайыгар хоннулар. Ол быраата куобах курдук үөскээбит элбэх оҕолоох киһи. Өр буола-буола көрсүһэр буоланнар бырааттыылар ахтыспыттыы сыһыаннастылар. Хасыа да сөпкө эрдэ туруох буоланнар хоноһолуун, бүөм айдаана-куйдаана суох сиргэ ампаарга сытыардылар. Уута суоҕунан суор хараҕын сиэбит киһи дэппит Федор Иванович төбөтүн сыттыкка уураат, муннун тыаһа таралаабытынан барда. Оттон Иван Васильевич оронугар сытаат да оҕо эрдэҕинээҕитэ бииртэн биир өйүгэр кииртэлээннэр уута төрүт көтөн хаалла. Өр сытта, уута төрүт кэлбэт, ампаар иһэ сырдаан бары-барыта үчүгэйдик көстөр буолла. Киһи кыайыах Федор Иванович иттэнэ түһэн баран бэрт минньигэстик утуйан өрө хаһыҥырыы сытар. Күнү кытта тэҥҥэ турааччыбын, оннук үйэм тухары үөрэнэн хаалбыппын диэбитэ, сотору турара буолуо. Таах да хойутаан утуйбуппут, сибиэһэй салгын, чуумпу, хараҥа кинини кыратык хойутатара буолуохтаах. Оо, утуйбут киһи дии санаата. Аны ампаар истиэнэтин үөһэ маһын аннынан обургу хайаҕас баарынан күн уотун сардаҥата кылбайа тыган киирэн утары истиэнэни дуйдуу тыган кылбатта. Иван Васильевич хараҕа кырааскалаах мас хоппоҕо уонна ол хоппо үрдүгэр кэккэлэһэ олорор маһынан чочуйан үүт-үкчү хоҥор хаастык хаастар олороллорун курдук хаас мончууктарыгар иҥнэ түстэ. Ити маллары мин үстээх уол эрдэхпинэ аҕам туортан аҕалбыт этэ. Ол мала туордаммыт кулаахха аҕам, эһэм хамначчыттаабыт эбиттэр. Ити маллары дьиэтигэр киллэрэн баран хайдах эрэ син киһи тэҥэ киһи эбиппин ээ дии сананан, киэһэ чэпчээн үөрэн, онтон ыла тугу да оҥордоҕуна кыҥынайан ыллыы-ыллыы уһанар буолбута дииллэрэ дии санаан ылла уонна дьэ дуоһуйбуттуу утуйда. Кини утуйдун, балай эмэ утуйбахтыыр ини, онуоха диэри биһиги кини оҕо кэмиттэн кэпсэтэ түһүөхпүтүн сөп. Иван Васильевич аҕата сытар ынаҕы туруорбат, сымнаҕас, бакайар Баһылай диэн ыал хамначчыта киһи эбит. Ол бэйэтэ былаас уларыйан үрүҥ хараҕын көрбүт, биир алааһы бас билбит, балаҕан туттубут, бур-бур-буруо таһааран ыал буолбут. Уоллаах кыыс оҕолонор уонна уола иккитин туолуутугар холкуоска киирбит. Онтон өссө биир уолламмытын кэннэ ийэлэрэ өлбүт. Үс кыра оҕону сатаан көрбөт буолан аҕалара иккис ийэни аҕалбыт. Ол ийэ икки кыыс оҕону бэлэхтээбитин кэннэ сирин булар, сэрии буолар. Чэгиэн дьон сэриигэ барар, Бакайар Баһылай кыра оҕолордоох уонна дьиҥэ саарбах доруобуйалаах буолан сэриигэ барбат. Колхуоска сылгыһытынан үлэлиир Баанньа уол олдьот буолаат колхуос үлэтигэр кыттыбытынан барбыта. Быраата от үлэтигэр отчуттарга суорат таһыытыттан саҕалаан эмиэ үлэҕэ бэртээхэй диэн көмөлтө киһитэ буола түспүтэ. Эдьиийдэрэ сүөһү үлэтигэр улахан дьахталлар курдук үлэлэһэн барбыта. Оттон ийэлэрэ ыарытыган буолан үлэттэн туораабыта. Аны дьон тосхойон биир ааттаах булчут ыттаммыттара. Дьол. Сатаан бардахха куобах дэлби үөскээн, күһүҥҥү кэмҥэ ыал тэҥэ суох буолан олорбуттара, кыһын оскуола көмөлөспүтэ. Ол курдук муохтаһан сэрии бастакы күчүмэҕэй сылыгар хара буору этэҥҥэ булбуттара. Ол эрээри төһө да хараҕа үктэннэххэ киһи сүөһү курдук дэлэй аһылыкка кыйбарбат, кырдьык кэтэх сүөһүлээх ыал үрүҥ астана түһэллэр. Оттон Бакайар Баһылайга ол хантан кэлиэй? Барбах күһүн куобах этин биэртэлээбит ыалларыттан үүт суоратынан оҕолор кыа уктааннар син окко киирэн нуорма лэппиэски суораттылар буолуохха диэри муохтаһан олордулар. Үөрэх бүппүтүн кэннэ уолаттар сир тиэриитигэр тута барбыттара. Онно атын оҕолору, дьахталлары кытта уолаттар үөрэ-көтө үлэлии сылдьыбыттара. Кинилэр бу булууктарын быһаҕа саҥа биилэммит буолан наһаа үчүгэйдик сири быһара. Оҕустара даҕаны атын оҕустарга холоотоххо эмиэ тардыылаах этилэр. Ол араата кыра оҕолор диэннэр соруйан талан биэрбит быһыылаахтара. Солооннорун буора туой буолан сииктээх этэ, онон биир көдьүстүк тиэриллэн ньалакаланан субулла тэлгэнэн иһэрэ. Көрөргө үчүгэйэ бэрдэ. Үлэлииргэ эчи айылҕата да кэрэкээнэ, тула өттүлэрэ күөх нуолур ойуур. Онтон араанай чыычаахтар саҥалара кэҕэ чоргуорунан доҕуһуолланан, мутукча аһытынан сууланан сүрэҕи-быары манньыта сылааппытынан кэлэ турар. Сылаанньыттан Хонуу диэкиттэн күөрэгэй дьурулуура көмүс чуораан сүүрүк буолан кутуллар. Хонуу биригэдьиирин суруксута соруйан куоталаһыннаран солооһун буоларын хас суха баарынан тус-туспа тэбис-тэҥҥэ тэҥ гына үллэртээн тоһоҕо мас анньыталаан биэрбитэ. Ол бэйэлэригэр анаммыт сирдэрин урут бүтэрбиттэр суоратынан бириэмийэлэниэхтээхтэр. Онон уонна бары оҕо-дьахтар үлэлии сылдьар буоланнар көрө, көҕө да бэрт. Кинилэр күннээҕи кыһалҕаны барытын умнан үөрэ-көтө үлэлии сылдьаллара. Биир күн тыа саҕатыгар омурҕанныы олордохторуна биригэдьиир кэлэн сайылыкка тахсыыга саар көстөкүүн күн сир саар көстөкүүн күн сир тиэриитин бүтэрэргэ этэн барда. Ити булуугун сырыыта табыллыбакка муҥнуу сылдьара суура ити кинилэргэ кыахтарын таһынан сорудах буолбута. Суура булуугун сырыыта табыллыбакка муннуу сылдьара. Сатаан бардахха кини оҕустара да ырыганнара бэрдэ, алҕас ыран бүтэн эрэллэрэ. Адьас ыран бүтэн эрэллэрэ. Онтукаларын буоллаҕына өйдөөн эппэккэ хаалбыттара. Ити Суура диэн сүүрбэтиттэн тахсан эрэр кыыс. Кини эргэ барыах буолбут уола сэриигэ барбыта уонна сотору өлбүтүн биллэрэр сурук кэлбитэ. Ол иһин буолуо ээ, Суура оччо-бачча күлбэт-хайаабат биир кэм сөҥ түһэ сылдьара уонна киҥнээх этэ. Суура кыраттан да кыйаханарын абааһы көрөннөр кинини кытта оччо-бачча сыҥаҕаласпат этилэр. Күн Чэгиэн ортотун саҕана омурҕаннаан бүтэн, оҕустарын уулатан оҕалан көлүйээри аҕай турдахтарына, көмүс сирэйдээх ыҥыырдаах атынан тэлэкэччитэн кыладыапсык тиийэн кэлбитэ. Оччолорго кыладыапсык диэн ким, ким да уу хараҕынан көрбөт улахан тойоно этэ. Били киһи барыта кини илиитин, атаҕын кэтиир буолан тугу эмэ гыннараары кини иннигэр кэннигэр түһэ сатааннар ким да утары тыл бырахпат киһитэ буолара. Онон кини тугу этэрэ хайыыра көҥүлэ этэ. Оттон кини бэйэтэ салайааччыларыгар ыт оҕотун курдук эккэлиирэ. Кыладыапсык андылаан баран бу дьиэлээн иһэр эбит. Ыыстаммыт ынах тириитэ бэрэмэдэйэ син көлтөйөн көстөр, ата ахсын буолан быһыылаах бэрэмэдэйин таталҕалаабыт, төргүүтүгэр эмиэ туох эрэ бааллыбыт араата собо балык быһыылаах. Кини эриэн кыл көнтөһүнэн атын тииккэ ыга тардан баайан баран дьоҥҥо өтөрү хааман үрүтүн үөһэ үктэммэхтээн бэдьиҥиликтэнэн тиийдэ уонна элэс-мэлэс гыммахтаан оҕустары, булууктары дьоннору ааҕа көрүтэлээтэ уонна бэрт дуоспуруннаахтык туттан туран «Суурка, эн оҕустарын букатын охтоору гыммыттар дии» диэн баран оҕустарын көлүйэн бараары турар Баанньалаах оҕустарын булууктарын көрбөхтөөтө. «Ээйиис, бу бакайар ыамаларын үчүгэйдик тэрийбиттэр эбит. Суураҕа нуорматын урут толорбукка бириэмийэ биэрэр сурахтаах сураҕа нуорматын урут толорбукка бириэмийэ биэрэр сурахтаахтар дии. Ону бу үсээгэлэргэ биэрээри дьүһүккэлэниэххит. Ол эрээри бакайар ыамаларыттан үтүөнү көрбөккүт буолуо ээ. Хотуой, суурка, мантан инньэ оҕустары булуктары эн ылаар, бэйэҥ киэнин кинилэргэ биэрээр диэн дьаһайбахтаан көбүө, күргүй тылын эппэхтээн баран атын миинэн баран хаалбыта. Уолаттар уку-сакы буолан тугу да гыныахтарын булбакка турдахтарына суурка саҥата-иҥэтэ суох сойута уурбут куруускалаах чэйин испитэ, ким барыта ах баран им бүтэй турбуттара. Ытыахча буолбут кыра уол оҕуһун сирэйин имэрийбэхтээбитэ. Суурка аа-дьуо оҕустарын диэки хааман иһэн оҕус сиэтээччи уолугар туһаайан «Хайа оттон барбаппыт дуо?» дии-дии бэйэтин сухатын диэки хаампыта. Уолаттар онно үөрбүттэрэ эриэхсиит. Суурка бэйэтэ даҕаны атын да дьон бары хайдах эрэ чэпчээбит курдук туттубуттара уонна онтон ыла тус-туспа арахсыбакка бары бииргэ үлэлээн барбыттара. Итинтэн ыла бу ыалга бииртэн биир охсуулар буолуталаан барбыттара. Сайын колхуоска бурдук үүммүтэ, ону үчүгэй баайдык хомуйбуттара. Ол гынан баран бурдуга Лабыгырыайка диэн ааттаабыт икки аттардар бурдугу син икки аттардар син оту оҕустарар массыына курдук буолан баран бурдугу биирдии түүтэх гынаттыыр анал оҥоһуктаах хаптаһын остуол үрдүгэр адаарыҥныы сүр баҕай далбаатана сылдьар кыраабыллаах онтуката биирдии түүтэх буоллар эрэ сиргэ хаайан кэбиһэ сылдьар тэрил бурдугу быспыта. Ол сиргэ быраҕыллыбыт түүтэхтэри биэс-алта тутуулаах соҕус дьон бэттиэмэ быанан баайа-баайа сосулуон диэн ааттаан түөртүү түүтэҕи төбөлөрүн холбуу тута-тута бэһис төбөтүн арайбахтаан баран дьөрбө үрдүгэр бүрүннэри саба уурталаан иһэллэрэ. Ити туттунуу туттунууга бурдук тохтуо диэн сэрэнэн харыстааһын суоҕа. Түргэнник бурдугу быһа охсон бүтэрэр эрэ наада буолара. Ону ньамчылыы сатыы турдахха хаһан бүтүөй? Дьэ ол иһин буспут бурдук киистэтэ буолакка наһаа тохторо. Онон наһаа тохтубут буолагы холкуос арыт биирдэ эмэтэ оскуола оҕолорунан итигэстэрэ итигэстэтэр буолара. Үксү тохтубут бурдук ол курдук хаалара. Хомуйар дьаһал да тиийбэтиттэн хомуйар да киһи суоҕуттан ол ааһыы туоруу кэмигэр ол тохтубут киистэни дьон хомуйаары гыннахтарына бэйэбит хомуйуохпут диэннэр боболлоро. Дьоннор аһыыр баҕаттан түүн күнү суоран Уоран диэн буолуо дуо, кистээн хомуйаллара. Элбэх дьон куттанан төрүт чугаһаабаттара, куттала бэрдэ, өссө тутулуннахтарына, холкуос бас билиитин уорбутунан көрөн суукка түбэһэллэрэ. Кэтэх сүөһүтэ суох, аһа суох үлэлиир эрэ киһиэхэ кырыйан-тарыйан бэриллэр нуорма суоракка аҥара иэдьэгэй, тооромос лэппээскигэ эрэ олорор аас-туор олох олуйан, Бакайар Баһылай биир киэһэ буолактан бурдук киистэтин хомуйан кэлбитэ. Ону хатаран, тардан, лэппиэскилээн сиэннэр дьэ бүттүүн истэрэ көппөйбүтэ, харахтара сырдаабыта. Онтон амтаһыйан уолаттар бараннар итигэстээбиттэрэ уонна оччолорго кутуйах дэлэй буолара, кутуйах хаһаастаан син балайдан аҕалбыттара. Оо, ол кутуйах хасааһын лэппээскитэ минньигэһин эриэхсит, сир анныгар киирбит бурдук сиик тардан крахмала саахарга кубулуйара, ол иһин туораах ыыланар. Кэлин санаатахха кыладыапсык ону кимтэн эрэ истибит эбит этэ. Биир киэһэ бакайар солооҥҥо тохтубут киистэни хомуйан куул түгэҕэр син балайданан тэскэтэн истэҕинэ кыладыапсык суол кытыытыттан туран кэлбит, онно кини өр кэтээн сыппыт эбит этэ. Бакайар дьиккэр аны холкуос бурдугун уоран талаан иһэҕин дуу, кылаас өлөр өстөөҕө холкуоһу хоро таһан куорҕаллыыр уодаһыннаах өстөөх хор харыгыттан харбатар күннээх эбиккин ээ, сибилигин үрдүгэр түһэн тырыта-хайыта тыытаары гыммыттыы туттан-хаптан сирэйин араастаан хаанньаҥната-хаанньаҥната Баһылайга утары хааман дьаадьаҥнаан кэлбитигэр ханна да барыах-кэлиэх сирин булбат буола куттаммыт Баһылай холкуос бурдугун хомуйан бүтэрэн барбыта. Солооһун аана аһыллан турар дии диэн кырдьыгын таһаарына сатаабыта. Бурдук тохтубутун көрөммүн оскуола оҕотунан итигэстэтээри дьаһал биэрбитим. Аны уорбутуҥ таһынан холкуос бурдугун сүөһүтэ сиэтээригин буолан аанын аспыккын дии. Бу норуот кыр өстөөҕүн немецкэй фашист кутуругун көр, суох атаска биһиги сэбиэскэй былаас кыраҕы харахтарынан эһигини тараҥнатыахпыт суоҕа. Оскуола манна кыайан кэлбэт сирэ, кинилэр бэйэлэрэ чугастарыгар баар да буолактары хомуйдаллар туһа буолуох этэ, син биир хаалар, Хаар анныгар хаалар бурдугу баран, бэйэкки дыарайдаары да суох эбиккин, Баһылай киһититтэн ааттаспыттыы туттубутугар биирдэрэ «Колхоз бас билиитэ государство бас билиитэ буолара, оччоҕо тугу барытын колхоз бэйэтэ эрэ баһылыахтаах, чааһынай киһи онтон кымааҕы да туһаныа суохтаах, ол туһаныан кэриэтэ кыһыл ырбаахылаах сиэхтээх диэн күн ыстаалын үөрэтэр буолбат дуо, ону билбэт эн туоххунуй, биһиги сэбиэскэй былаас кэйэр муостара, тэбэр туйахтара, көрөр харахтара бу эһигинньик уоруйахтары, норуот кыра өстөөхтөрүн кыраҕытык кэтиибит. Мин тугу барытын билэбин. Оннооҕор Ондуруоһап Уйбаан кистэлэҥ үрүйэ баһыгар үс бугул оту оттообутун кытта билэбин. Былааһы куорҕаллааччылар миигиттэн сатаан саһан сылдьан хоро таһыаххыт суоҕа. Хайа мин кыраҕа харах буоллаҕым дии. Бурдуккун аҕал, ыскылааппар илдьиэҕим. Барыахха, эн тутулуҥнун. Атым итиннэ баар, мэҥэстэммин милиция киллэрэммин бэрт үчүгэйдик ыстаайдаан кэбиһиэм. Онон бүтэр. Арба, боччумнаах дьыаланы боротокуоллуурга булбут бурдугун туоһунан сылдьара буолуохтаах. Чэ, бара охсуохха. Кыра оҕолордоохпун, аһыныах да эбиккин. Эн аһайдаргын ыт да сиэтэҕинэ хааным хамсыыра биллибэт. Чэ, кэбис, ыт майгылаах киһи эбиккин, аны саҥарыам суоҕа. Сэбиэскэй былаас ылгын чыкыйа оҕотун ыттаабыккын, кустаабыккын, араас сидьиҥ тылынан үөхпүккүн, түрүйбүккүн боротокуолга киллэрэн араҕыам. Эйигин баҕас чыыбырҕата оонньообот инибин, атаһым түбэстиҥ ини ама. Сотору кэминэн Бакайар Баһылай холкуос бурдугун уорбутугар уонна сэбиэскэй былааһы үөхпүтүгэр тылыттан иҥнэн хаайыыга барбыта үһү. Кыладыапсык Мин кыраҕа киһи буоламмын норуот өстөөҕүн саралааммын хаайыыга ыыттым диэн түөһүн таптанар үһү диэн сурахтар иһиллибиттэр. Аҕалара хаайыыга барбытын кэннэ аҕыйах хонон баран улахан уол суоҕуна кыладыапсык үөрэн-көтөн киирэн ыккытын миэхэҕэ аҕалын мин эһиэхэ куул аҥара бурдук биэриэм мин ампаарым ааныгар баайан харабыл оҥостуом этэ диэбитэ. Суох соҕотох иитэр-аһатар эрэлбит диэн ыппыт эрэ хаалла. Онтукабытын биэрдэхпитинэ бачча дьон бары тугу аһаан олоруохпутуй? Ыалдьа сытар ийэ быһаччы эппиэттиир. Онуоха таҥас-сап сүрдэммит сорохторо муомуран ис иччитэ буолбут буорга буламмыт курдук кирдээх сирэйдээх харахтаах быдалыспыт оҕолору кыладыапсык мүчүҥнүү-мүчүҥнүү сүр сэнээбит хараҕынан көрбөхтөөбүтэ. Бу эттэххин көр, ас наада буоллаҕына кыра кыратык биэртэлиэм, биэртэлээн иһиэм буоллаа дии. Сүөһү ханнык ойуулааҕын чаҥ чаҥкычаҕын таалын тыҥатын хабарҕатын биэртэлээн иһиэм. Ол эһиэхэ ээ сирии дуо, ас бөҕө дии дии-дии күлэн алларастаабыта. Хайдах буоларын билбэккэ ууга эрдиитэ суох олорор курдук дьылҕаламмыт ийэ итини бэркэ сэҥээрэ истибитэ. Ыппыт кыһын тугу бултуоҕай, итинник биэрдэҕинэ ньиччэҕэй тирбэҕэ быстыбатынан сыл тахсан хаалыахха сөп ээ дии санаабыта. Онно кини хантан билиэ баарай, Кыладыапсык төбөтүн иһигэр кэлин мин киниэхэ сутурукпун көрдөрүөм, куулаҥара бурдукка атыылаабыккыт диэҕим. Онон бүтүө, эһиги үсээгэлэр хайдах да буолуҥ, мин онно кырыым да кыһыйыа суоҕа. Мин таайым кырдьаҕас малын үллэстибиккитин билиэххит диэн уодаһыннаах санаа дьуоҕура тимирэн кистэнэ сытарын. Кини ымаҥныыр сирэйэ уонна уодаһыннаах санааттан уҥуоҕа кыйыттан этэн көрө-көрө имэҥнээхтик күллэрэстиир киһини истиҥник итэҕэйэ эрэнэ санаабыта. Оттон эйигиттэн тойоммутуттан хараһыйыахпыт баара дуо, кыра-кыра да буоллар биэрэ сылдьаар, чэй испэтэх ыраатта, кыра эмэ чэй биэрдэргин, арыыны амсайбатах букатын ыраатта, амсаппаккын ээ диэн ийэ иһигэр кимсэн муҥнаммыта. Онуоха кыладыапсык төтөлө суох Ээ, ону диэн биэрэн буоллаа дии, чэ, ыккын тутан биэрэриҥ дуу, баҕар киһини тырыаҕа, аата ким этэй дии-дии тура үрүөтээбитэ. Мохсоҕол диэн ыт ыраахтаабат ини дии-дии ийэ таһырдьа тахсан тэринэн эрдэҕинэ кыра уол уола ытаан марылыы түһээт таһырдьа ойбута, онно киэҥ сиргэ баар буола түһээт, «Ыппын төрүт биэриэм суоҕа, мин ытым Мохсоҕол Мохсоҕоол диэн ытын ыҥыра-ыҥыра тыа диэки тырыттыбыт ырбаахыта тэримниит, тараамматах баттаҕа сэрбэкэччийэ турбута. Ыта кинини эккирэтэн ситэ баттаат ааһа көтөн тыа иһигэр элэс гынан хаалбыта. Ийэ көрөн турбахтаан баран дьиэҕэ киирбитэ. Оттон кыладыапсык сымыһаҕын быһа туран күлбүтэ уурайан, дьэбин уоһуйан, атыгар тиийэн миинэрдии туттан туран кэннин хайыһан тыа иһигэр киирэн ырбаахытын көхсө көппөрүс-көппөрүс гынан хаалбыт уолу дьэбиннээх хараҕынан көрөн хаалбыта. Дьабын, ытыҥ иккиэммитигэр да ыт буолбат ини, сааскы сирэйгитин көрүөҕүм диэн киҥинэйэн баран атын миинэн көтүтэ турбута. Итинтэн күһүн хаар хаҥыар диэри уолаттар ыттарынан куобах бөҕөнү туттардылар, онон ыал тэҥэ буолан олордулар. Ыалларга куобах бөҕөнү биэрэн үгүс оҕону-урууну үөрдүбүттэрэ. Ол үөрэ-көтө олордохторуна биирдэ кинилэр үрдүлэригэр этиҥ эппитин курдук буола түспүттэрэ. Ыттарын ханнык эрэ хара санаалаах киһи түүн кыбыылаах окко ытан кэбиспит. Иитээччилэр ити баар, абалаах. Санааларыгар суоллаан көрдүлэр түүн аттаах киһи кэлбит, атын тэйиччи баайбыт уонна кыбыы ааныгар тыс этэрбэс суола бэллэҥнэтэн кэлбит, кыраһа үрдүнэн сылдьыбыт буолан ырылыйа сытар. Ыт киһини кыбыыга киллэримээри үрэ-үрэ от үрдүттэн киһиэхэ утары түспүт быһыылаах, онон нарааҥыта адьас тутан туран кыайбыт. Оҕолор хантан баран ирдэһиэхтэрэй суох буоллаҕа дии, көннөрү сэрэйэн кыладыапсык кыайбыт эрэ диэн санаатылар. Кырдьыга да аттаах эрэ элбэх, тыс этэрбэстээх да дэлэй. Ону хайдах дакаастыаҥый? Суох, абалаах. Аны эбиитин били куҥ миэстэҕэ туохтаа диэбиттэригэр дылы бастакы тымныы түһүүтүгэр оҕо куотан баран кырааскаланан ийэлэрэ өлбүтэ. Ити көлөлөөхтөрө уонна арыый улахан киһилээхтэрэ буоллар араата өрөһүллэр киһи өлөөхтөөтөҕө быһыылааҕа. Хаһаайыстыба баһылыгынан 15-ин туолбут эдьиийдэрэ хаалаахтаабыта. Кини хойутаан баран үөрэммитэ, хата үөрэҕэр үчүгэй этэ. Ити бэһис кылааһы бүтэрэн баран дьиэҕэ табыллыбат буолан тохтоотоҕо дии. Үөрэҕиттэн Сайбарыыннаһан кэлэн баран абаккатыттан түүнү быһа ытаан муҥнаммыта. Оттон сарсыарда туран баран улахан уолга Баанньаҕа туһаайан «Иччиэ, эн үөрэн, айылааҕын эн үөрэн» диэн баран сырдыктан маппыт абата сатата бүөлээн санаатын ситэ этиппэтэҕэ. Эдьиийдэрэ сүөһү үлэтигэр киирбитэ. Кыра уолу уонна кыра кыыһы ыалга ииттэрэ диэн биэрбиттэрэ, ол уһаабатаҕа, уол уһаабатаҕа, төттөрү кэлбитэ, үүрүллэн. Бүөккэни иитэ ылбыт ыал оҕолоро суоҕа, бэйэлэрэ кырдьаҕас ыаллар этэ, онон уол таптатыах курдук буолан испитэ. Ол курдугу кыһыны туораан күн уһууругар тиийбиттэрин кэннэ оҕонньордоох чугас уруулара Мэник сүр тэбэнэттээх уол кэлэн Бүөккэни кытта билсибитэ, онтон ыла күнү өрөөн өрөппөккө кэриэтэ кэлин биир кэлэн бииргэ оонньоон доҕордоспуттара, хаар хараарыар диэри оччо улахан быракаас суоҕа, оттон сир харааран сылаас буолбутугар оҕолор таһырдьаттан киирбэт буолбуттара. Онно «Ээ, доҕоор, эн сатаан туһахтыыгын дуо?» диэн анараа уол ыйыппыта. «Суох, дьон ииппит туһахтарын бэлэми эрэ көрөөччүбүн», Бүөккэ бэрт наҕыллык хоруйдаабыта, кини туһахтыан баҕарар киһилии туттубута. «Мин абаҕам куртуйахтыырга кынньылгы диэни баһыйар, онтуката наһаа судургу, туһаҕы маска баайан кэбиһэр, бүтэр. Мин сарсын туһах аҕаламмын эйиэхэ хайдах баайары көрдөрүүм диэбитэ. Сарсыҥҥытыгар уол туһаҕы аҕалбыта. Чэ, мин үөрэтиим, туһахтыахха диэбитэ уол. Ханна, туохха? Куутукка ханнык куутукка Бүөккэ өйүгэр киллэрбэтэх. Оттон ити сылдьаллар дии, уол хотон таһыгар тоотоҥноһор куутуктары ыйан кэбиспитэ. Бүөккэ куттанан хараҕын муҥунан көрө түспүтэ. Кэбиис, оҕонньор мөҥүө буоллаҕа дии. Ээ, куутук элбэх, билиэ суоҕа уонна кэтээн сытаммыт куутук мөҕүстэр эрэ саатыы түһэн бараммыт ыытан кэбиһиэхпит диэн уол олус боростуой суол курдук этэн кэбиспитэ. Бүөккэ саҥарбатаҕа, буойса да барбатаҕа, сотору хотонтон чугас баҕайы турар кылбыы күрүөтүн аллараа өттүнэн тоҥуулаан туһахтарын ииппиттэрэ, бэйэлэрэ кыбыылаах окко сытаннар кэтэспиттэрэ. Өр көһүтүннэрбэккэ биир куутук хааман тоотоҥноон кэлэн туһаҕы моонньугар иилэ биэрбитэ, моонньун ыбылы таттарбыта, таттарбыт курдук мөхсөн даллаахтыы түспүтэ. Кини кынатын даллатын өрүтэ көтүөлүү-көтүөлүү далбаатаммыта, онон туһаҕы дабыталыгар эрийэ охсуталаан моонньун кынатыгар холбуу эпсэри тардыммыта уонна умса түһэн баран аҕыйахта ибигирээн хаалбыта. Ону одуулуу сыппыт уолаттар сирэй-сирэйдэрин эрэ көрсөн хаалбыттара, кинилэр куутуктарыгар сыстан тиийбиттэрэ, бултара хараҕын быһа симэн туга барыта босхо баран сытара. Куттаммыттар, Бүөккэ дьиэтигэр күрээри гыммыта, ону уол оҕонньор куутуга элбэх хата тыаҕа таһаараммыт үөтэн үөлэн сиэххэ диэбитэ. Бүөккэ сөбүлэммитэ. Куутугу туһахтары тыаҕа таһаарбыттара, онно тыа уута баарыгар ол таһыгар уот оттоннор куутуктарын үөрэн сиэбиттэрэ. Ити туһунан киэһэ дьиэлээх эмээхсин биир сымыыттыы сылдьар куутукпут ыт тутан барбыт, кыбыы күрүөтүн анныгар түү бөҕө бурҕайбыт диэн кэпсээтэ. Сарсыныгар уолаттар биир кутугу туһахтаан таһаараннар бу сырыыга налыччы буһаран, мииннээн, мииннэнэн оттонон аһаабыттара. Онтон амтаһыйан аны үһүстэрин сии олордохторуна эрдэттэн сибикилээбит оҕонньор тахсан туппута. Итиэннэ кыайан-хотон кырдьыгын булуммат куттаныытын Куттаныыттан атын суох киһитэ Бүөккэ буруйдаах буолан тахсыбыта, ол иһин оҕонньор үүрбүтэ: «Оо, ыар дьыллар, сэрии дьыллара, дьон чэгиэнэ армияҕа барыылара, олортон өлбүттэрин туһунан биллэрии кэлитэлээн, иэһии-туоһуу, үлэһит илии тиийбэтэ, сут-кураан, аһыыр ас суоҕа, итилэр барыта холбоһоннор ама ааспытын иһин ыар кэм этэ. Ас суоҕа диэн арыы алҕас этилиннэ. Ас баара, холхуос ыскалаатыгар бурдук дэлэй этэ. Ону эһиилги сиэмэ бурдуга диэн ааттыыллара уонна саас тиийэн сиргэ куталлара. Бассабыыктыы ыһыы диэн ааттааннар аҕыйах күн иһигэр ыстаран бүтэрэллэрэ. Ол аҕыйах хонуктаах болдьоххо холкуостаахтар бүтэрэр кыахтара төрүт суоҕа, ол иһин сирдэрин гаатын лаппа кыччата сатыыллара. Боломуочунайдар ыһыы болдьоҕун биир-икки хонугунан урут бүтэттэрин үчүгэй үлэһиттэр дэттэрээрилэр, ону көрө-көрөлөр көрбөтөҕө, билбэтэҕэ буолаллара. Хата ол оннугар сиэмэ бурдуга ордон хаалыа суохтаах диэн кыраҕытык кэтиир этилэр. Онон холобур 100 гаа сиргэ тиэриллэрин оннугар 80 гаа тиэриллэн 20 гааҕа ыһыллыахтаах сиэмэ ордон хаалаары гыннаҕына, ону сиэйэлка ыһар турбатынан буолнай астаран баран ыһыллан бүппүт буолакка кэриэстии ыһыы диэн ааттааннар куттаран кэбиһэллэрэ. Сорох сирдэргэ колхуостарга сылгы боруодатын тупсарабыт диэн ааттаан сэлиик боруода атыыр сылгылары куораттан таһаараннар иккилии-үстүү туонна сиэмэ бурдугун биэрэн аһаталлара. Кэтэх сылгыны, кулуну, убаһаны сиэтэхтэринэ хаайыыга ыыталлара. Кэтэх сүөһүлэригэр кырыы быстах сиртэн от оттоннохторуна тутан ылаллара. Ону өссө нэһилиэги Эһиги туһаныаххыт кэриэтэ аны саас кыһыл ырбаахылаах оттообут ордук диэн хос тыллаах буолаллара. Итинник дьаһаллар элбэх дьон хоргуйуутугар уонна өлүүтүгэр тиэрдибитэ. Сатаан бардахха эмчиттэргэ хоргуйууттан өлбүт диэн түмүк акт оҥотторбот этилэр. Буору сиэн өлбүт, маһы сиэн өлбүт эҥин диэн түмүктэтэн акт оҥоттороллоро. Билигин санаатахха ити ханнык эрэ сүһүөх үлэһиттэргэ уодаһыннаах норуот өстөөхтөрө оҥорбуттара биллибэккэ хаалбыт эбит быһыылаах. Ол дьон дьаһалларын алын куһаҕан дьон аһары түһэн алдьархайы дириҥэппиттэр эбит. Быһата дьиҥнээх мөссүөннэрэ итинник ыарахан кэмҥэ чаҕылхайдык көстөн хаалааччы. Бакайар ыччаттара үчүгэй санаалаах дьон барахсаттар баар буоланнар уонна холкуос өйөөн, ньиччэҕэй тирбэҕэ быстыбатынан сап саҕаттан салҕанан, ситим саҕаттан силбэһэн син олороохтообуттара. Ити сайыны сайылаан баран үөрэх аһыллыытыгар эдьиийдэрэ Бүөккэни аны аҕаларын кытта бииргэ төрөөбүт продавец оччотооҕунан ааттаатахха атыыһыт киһиэхэ олордоругар көрдөспүт. Онон уол үөрэнэ барбыт, Бүөккэни саҥаһа хара бастакыттан үтүрүм-хатырым тутан барбыт. Биирдэ атыыһыт абаҕа дьиэтигэр лааппыттан, маҕаһыынтан курупчаакы 30 бырыһыаннаах бурдук арыы аҕалбыт, саҥаһа алаадьылаан сырылаппытынан барбыт. Бүөккэ курупчаакы алаадьытын сиэх киһи буолан мас кыстаан, хайаан үлэлээн иһигэр үөрэ-көтө сылдьыбыт. Онтуката баара аһыылларыгар саҥаһа Бүөккэҕэ хаппыт лэппиэскэ тооромоһун иннигэр лоһугур гына быраҕан биэрбит. Оттон тэриэлкэ муҥунан өрөһөлүү дьаарыстаммыт курупчаакы бурдук ыыс араҕас алаадьытын дьиэлээхтэр оҕолорунуун уонна икки мааны ыалдьыттардыын сиэбиттэр. Бүөккэ ити хаһан да амсайа илик уонна наһаа ымсыырбыт курупчаакытын алаадьытыттан көрөн олорон матан кыһыйан уонна сыппытын кэннэ араас санаалар кииртэлээннэр түүнү быһа ытаабыт, сарсыныгар дьонугар күрээн хаалбыт. Уйбаан Баһылайабыс утуйарын кытта обкуом боломуочунайа уһуктан кэллэ. Кини өндөйөн күн уотаан паар истиэнэтинэн истиэнэтин быыһынан сарадахтана кылабачыйан киирбитин көрдө да, олоро түһэн таҥнан, таһырдьа тахсан дэриэбинэ тас өттүн диэки бара турда. Кини ити үгэһэ эбит. Сарсыардааҥҥы ыраас салгыҥҥа чыычаах саҥатын иһиллээн, күөх сытын сыллаан, чэбдигирэн кэлэр эбит. Бу сырыыга тыа ыраас салгыныгар өр сылдьан ааһа дуоһуйан кэллэ, дьоно дьиэ бүттүүн утуйа сыталлар, хоноһо хоноһумсуйан хороллон олорбот киһи буолла. Таһырдьа күөстэнэр дьиэ оһоҕун оттон чаанньыктарга уу кутаталаан, билиитэ үрдүгэр уурталаата уонна буруо аһыы сытын астыммыттыы сыллыы-сыллыы суунан барда. Ол тыастан дьиэлээхтэр турдулар. Бүөтүр күлэ-күлэ киһитин сөхпүттүү көрөн туран Хайа доҕоор, Федор Иванович төрүт суор хараҕын сиэбит киһи эбиккин дии, үлэ-хамнас быданнаабыт эбит диэтэ. Сааһым тухары эрдэ турарга үөрэнэн хааламмын, ол эн этэр аскын ийэлээх аҕам аһаабыт буолуохтаахтар, онтукаларыттан миэхэ кэмчилээн дараһыйбыттар дии-дии сүр сытыыр сатаархайдык күлэн адьаарытта. Төрөппүттэрим дьэ эрдэһит муҥнаахтар этэ, ол мин диэхтээн, билиҥҥи дьон тэҥэй, кырдьык былыргылар утуйа сыппат быһыылаахтар эбит, имтэн имҥэ. Оттон ол олохтон, былыр наар илии үлэтэ, онно утуйа сыттахтана хайдах киһи буолуохтара тарай, оттон билиҥҥи дьон утуйалларын, ол аата сынньаналларын сөбүлүүллэр. Ол техникаттан сотору тиийиэхпит, начаас бүтэриэхпит, ону диэн, диэн өйтөн-санааттан төрүттэнэн тахсар. Техникаҕа наһаа эрэнии, модун санаа күүстээх эрэл үчүгэйдик сынньанарга, утуйа түһэргэ хайысха биэрэр. Аны былыргы дьон үлэ кэнниттэн тугу гыныахтарай, эрдэ утуйарга эрэ бараллар. Оттон билиҥҥи культурнай үйэ дьоно киэһэ киинэ көрөллөрүн, кинигэ ааҕалларын үөллээн иһэрдээҕэр ордороллор. Онон хойут утуйаллар уонна хойут тураллар. Оттон оччоҕо Бүөтүр мүчүк гынара, от үлэтин кэмигэр утуйары умнуҥ диэмэҥ ээ. Петр Васильевич ити туох диэн эттиҥ, сүнньүнэн 70 хонуктаах, бары өттүнэн сүрдээх суолталаах улахан былдьаһыктаах кэм. Баара-суоҕа 70 хонукка биир сыллаах быйаҥы хомуйуохха буоллаҕа дии. Оттон Федор Иванович сүөһү үлэһиттэрэ, трактористар, суоппардар утуйа сыттахтарына хайдах буолуой? Сатаммат, Федор Иванович саҥаран иһэн тохтоон хаалла. Оттон оччоҕо кимнээх утуйалларын сөбүлээтиҥ? Эй, мээнэни баран, Федор Иванович ампаарга барда уонна утуйан хаһыҥырыы сытар Иван Васильевы одуулуу туран иһигэр киһи тугу даҕаны кимиэхэ барытыгар уутун-хаарын ыган үчүгэйдик толкуйдаабакка эрэ үрдүттэн саҥаран кулупаайдыыра улахан алҕас дии санаата. Киһитин уһугуннарда, сып-сап аһыы охсоннор Газиктарыгар олороннор айаннаатылар. Барбахтыы түһэн иһэн Иван Васильевич айан суолуттан туораан, бу сопхуос учаастагар барар билэр эрэ киһи билэр син үчүгэй суолунан салалынна. Хайа, айаммыт суол ити буолбатах этэ дуо? Федор Иванович бу суолунан урут биирдэ сылдьыбыттаах буолан сэрэйэ былаан ыйытта. Бу ээ, мин төрөөбүт-үөскээбит дойдум манна сылдьыбатаҕым, алааспын көрбөтөҕүм сылтан ордон эрэр. Бу оҕо сааспын ыыппыт алааспыт өйбүттэн өһөрбөт кэриэтэ саныыбын, ахтабын диэбитигэр Федор Иванович хапсабар мин дойдубуттан тэйбитим 40-тан тахса сыл буолла, дойдубун төрүт тумнан эрэбин. Тоҕоос күөрэйдэҕинэ эрэ саныы түһэн ааһабын диэтэ. Бу суолунан элбэхтик да сүүрэкэлээбитим, атаҕастаммыппыттан абаран атах сыгынньах ытыы-ытыыбын эмиэ барбыттаахпын. Тапталтан холуочуйаммын, үөрүүбүттэн ыллыы-ыллыыбын эмиэ да айаннаабыттаахпын. Дойдум барахсан көҕөрө чэлгиэн үчүгэй дэбиит дии саныы-саныы массыынатын тааһын аһан төбөтүн быктаран сытылла. Киһи төһөлөөх тэрэйдээхтик үөскээбититтэн тутулуга суох, оҕо сааһын атаарбыт сирэ күндү буолар эбит. Ол көстөн эрэр халдьаайы үрдүгэр оччотооҕу санааҕа элбэх да дьиэ-уот бачыгыраан турара. Онтугабыт баара-суоҕа быыкаа лааппы дьиэ, холкуос хонтуората дэнэр кыракый дьиэ, биэс-алта ыал олорор, Дьааһыкка маарынныыр дьиэлэр уонна кинилэр ампаардара хотонноро мустаннар үксээн да көстөрө. Баатыгарын халдьаайы үрдүгэр бачыгыраабат буоланнар эбитэ дуу, бачыгыраабыт буоланнар эбитэ дуу. Итини элбэх диирбит. Сөҕө үлүннэрэ да саныырбыт. Хонтуораҕа киирэрбин дьулайа да саныырым. Биирдэ туора наадаҕа кэлэн бараммын дьолхаччыйан иһирдьэ киирбэккэ, таһырдьанан оҕуруокка бааллан турар улууска аатырбыт сүүрүк аты дьон төбүрүөннэһэн көрө туралларыгар тохтоон, мин эмиэ көрсө турдахпына хонтуораттан хас да киһи тахсыбыттара. Ким эрэ саҥата «Бу Бакайар Баһылай хор бэрт ыраас оҕолордоох ээ» диэбитэ. Онуоха кыладыапсыкпыт «Ээ, ол кинилэр да диэхтээн, Бакайартан туох аанньа дьон үөскүөхтэрэй, ити уолаттартан түөкүн, илэчиискэ бэртэрэ эрэ тахсыахтара» диэн түс Түстээт, ноторуускалыы кэтэр уһун тирбэҕэ быаҕа тиһиллибит үс улахан баҕайы ампаар күлүүһүн тылларын кылырҕатан кэбистэ. Аһары хааман аттыгар барда уонна миигин ааһан иһэн бакайар ыамаларыттан үчүгэйи букатын көһүтүмэҥ диэн эбии этэн баран атын көнтөһүнэн быһа курбуулаан сиэллэрэн атаралата турбута. Туһааннаахха миэхэҕэ туһугар туустаах аххан тыл этэ. Дьиэбэр төннөн иһэммин абабыттан хараҕым уутунан сууна испитим. Үйэбэр умнубатах тылбын эппитэ. Билигин тыыннааҕым буоллар туох диэбитэ буолла, тыыннааҕа буоллар. Ол эрээри син ити сэбиэт сиинэ аҕабын аахтанан аахтаан хайаан дьыала тэрийэн хаайыыга ыытан баран билигин оҕом, аймаҕым дии-дии өрө тутарын курдук буолуо этэни киһи араас. Сорох күннээҕинэн олорор, сорох соҕотох бэйэтин туһатыгар тугу барытын ийэҕэ тардан ыларга дьулуһар. Ону ситиһэргэ кини тугу да кэрэйбэт, бэл бэйэтин киһилии мөссүөнүн сүтэрэн туран ситиһэ сатыыр. Ордук билиҥҥи дьон билбэттэринэн туһанан, ааспыт өттүн араастаан кубулутан кэпсии сатааччылар. наар бэйэлэрин туһаларыгар таһааран. Ол да киһи тыыннааҕа эбитэ буоллар уу тэстибэтинэн сэһэргээн, хайа да киһитээҕэр улахан өҥөлөөх, биһигини сүһүөхпүтүгэр туруорбут кини буолуох этэ. Чэ кэбис, үөдэни баран. Мин да бэрпин былыр үйэҕэ өлөн хаалбыт биһиэхэ хом хостуу сырыттаҕым киһиэхэ. Тыыннааҕар тоҕо эппэтэхпиний? Куттаннаҕым дии. Ол аата тыыннааҕар кини миигиттэн үрдүкү киһи эбит буоллаҕа. Киһи муҥур үйэтигэр оччолоох баар буолар ээ, бадаҕа. Оннооҕор буолуох мэйиилээхтэр, үөрэхтээхтэр бэртэр араас буолан тураллар. Ити умсаахтыыра учуонай оҕонньору соруйан үйэтин кылгатан кини өлөрүгэр наадыйан. Бу сору бэркэ буоллаҕына сүүрбэччэ сыл олороро хаалбытыттан 5-6 сылын сарбыйан үөрээри, бэйэлэрэ да уонча сыл бараахтаата барыахтаахтарын сүгүн олорбокко Үчүгэй хара дьай санаа, Дьэлликтиирэп Дьэкириэм, Содурдуурап Соппуруон бэйэлэрин биир санаалаахтарын булаттааннар, куомуннаһаннар Умсаахтыырабы националиһынан үөҕэллэр, бу айахтарыгар батаран этэн эрдэхтэрин. Оҕонньордоро ыал хамначчыта, нууччалар көмөлөрүнэн 16-лааҕар оскуолаҕа киирбит киһи, саханы барытын атын да кыра эстэн эрэр омуктары хомуньуус баартыйата үөскээн, нуучча үлэһит кылааһын көмөтүнэн кинилэр быһаччы көмөлөрүнэн чыып-чаап диэн бараммыт националист ааттаах ээ. Тыллара кэтэхтэринэн чороччу тартын, бу айахтарыгар батаран санаалара буолан умсаахтыырап курдук дьиҥнээх марксиһы, лениниһи ыраас дьэҥкир хомуньууһу соруйан кыйахаан этин-хаанын алдьатан түргэнник өлөрөр эрэ сыалтан умса балыйан сордооһун диэн бэйэлэрэ диэн санаан саныы олордоҕуна Федор Иванович хайа бу ханна кэллибит диэн массыына түннүгүнэн көрүөлүү-көрүөлүү ыйыппытыгар эрэ санаатыттан арахсан хаалла. Бу урукку биһиги холкуоспут киинэ дии-дии Иван Васильевич массыынатын эргитэн тохтоото, түстүлэр уонна лаҥханы өтөрү көтөн үүнэн тахсыбыт оту кум-хам үктэтэлээн көҕөрө тэтэрбит эргин тыаттан аҥкылыйан кэлэр мутукча мүөттээх сытын олох да сэҥээрбэккэ толоонтон сүүрүгүрдэр туйаарар ырыатын, эргиччи чоргуйар кэҕэ саҥатын истэ да барбакка хаамса сылдьаннар өтөхтөр оннуларын көрө-көрөлөр кэпсэппэхтээтилэр уонна массыыналарыгар киирэннэр айаннарын суолун дьэ туттулар. Балай эмэ кэҥэс бэс сир күөлүн үрдүгэр мотоцикл бөҕө буруо-тараа сүр, сүүрүү-көтүү, күлсүү-алсыы, дабдахаччыһыы бөҕө, сорох куобах сүлэр, сорох кус үргүү, сорох эти быһыта сынньар, биир уол үрүкүзээгиттэн үрүҥ чуоҕурдардаах, хара дьүһүннээх, сытыы тумустаах, ынырык тыҥырахтаах кыра көтөрү сулбуойутан таһааран үргээн бурҕаҥнатан эрдээн биир кыыс «Бу тугуй, пахай даҕаны» диэн аймана түстэ. Дьааҥы турааҕа дииллэр, арааһата оҥолой диэн ааттыыллар дуу? Эриэхэҕэ дэлби уойбут баҕайы, уол сүр түргэнник быһаарда, үлэтин салҕаан барда. Ол саҥаны истибит атын оҕолор «Көрдөр эрэ, көрдөр эрэ» дэһэ-дэһэлэр тиийэн кэлэннэр сулбутардан ыллылар. Бу оҥолло диэн ким эрэ билэр баҕайытык быһаарда, манна бэрт сэдэхтик көстөөччү Сииллэр дуо? Биир кыыс сирэйин мырдыһыннаран тутта-тутта ыйытта: «Суох, сиэбэттэр. Пахай, оччоҕо үргээмэн. Ээй, этэккэ дылы ини, боруобалаан да сиэххэ буоллаа дии, өлөрбүт уол өс саҕа буолла. Пахай, пахай, быраҕан кэбис кыыс иннин биэрбэт, эппитин этэ турда. Быраҕыа суохпун, ол кэриэтэ бэйэм үөрэн сииринибин, бустаҕына былдьаһа сылдьаайаҕыт, өлөрбүт уол көтөрүн үргээн турдурҕата турда. Коля бултуйан иһэр быһыылаах, үрүкзээк үчүгэй дэппит, тыаттан элэстэнэн кэлэн үрүкзээгин устан эрэр уолу биир уол уруйдуу көрүстэ. Көрсүтэ. Көрүстэ диим. Оҕолоор, мин тугу эрэ өлөрдүм дии-дии Коля үрүкзээгин сүөрэн барбытыгар алтыа-сэттиэ буоланнар тула туран кэбистилэр. Уол өрө гыммата төбөтө, атаҕа, кыната суох уһун бороҥ сэкирийбит түүлээх хаан билиик буолбут мөчөкөнү хостоон таһааран биир чугас турар кыыска ууммутугар биирдэрэ сарылыы түһэн баран туора ыстанна. «Хаххан дии» ойоҕоһуттан биир уол этэн баран атын сир диэки хаамта. Оттон Шыы-шым курдук тутан бушарыахха буоллаҕа дии. Пахай, кыргыттар туора хаамтылар. Ээ, үргээн астаан баран им-дьим күөскэ түһэрэн кэбиһиэххэ, ким да билиэ суоҕа. Давай, Миша, газуй, өлөрбүт уол иккис уолга сорудах биэрдэ. Кэбис, сүрэ бэрт, биллэллэр эрэ киһини сиэхтэрэ. Трус, аҕалбыт бултаах уол үөҕүстэ, бэйэм да угаа инибин. Только попробуй, сүүһүн аннынан көрбүт тыйыс көстүүлээх уол сир сүр дьэбиннээҕинэн көрөн туран кытаанахтык эттэ. Рыба өссө атын уол кыбылынна. Сотору кэминэн оҕолор астанан-үөллэнэн биир үчүгэй сири буланнар аһаан бардылар. Төбүрүөннэрин ортотугар кыһыл арыгылар, бытыылкалар кэчигирэччи кэккэлэтэн кэбистилэр. Көҥүл кэм эргийбиччэ, күөх сайын кэлбиччэ, күүлэйдиир күн тирээбиччэ доҕотторум, дуораччы ыллыаххайыҥ, дуоһуччу күлсүөххэйиҥ. Атастарыам, аһаан астыныаххайыҥ, алларастаһан саатыаҕыҥ, кэккэлэһэ олороммут кэскилбитин кэпсэтиэҕиҥ, төбүрүөннэһэн олороммут төлкөбүтүн түөһүөҕүҥ, тулалаан олороммут туоста көтөҕөн дуоһуйуоҕун, ампаалыктыыр аһыы аспытын айахпытыгар атаарыаҕыҥ, курулатар кугаспытын куолайбытыгар кутуоҕуҥ, үтүө күммүт үҥкүрүйэр үҥкүрүйэр көхсүгэр үчүгэйкээн айылҕа үөһүгэр талбаара, үөрэ-көтө түһүөҕүҥ. Үөлээннээхтэрим барахсаттар, оҕо сааспыт уурайыытын уйгуурдар утаҕынан сууйуоҕуҥ. Аа буукуба дуускалаах аалтаарбыт аанын сабаммыт аҕа ийэ суолугар үктэммит алгыстаах күммүтүн айылҕа ортотугар аһаан бэлиэтиэҕиҥ. Үрүҥ хаар үллүктээтэҕинэ үрэллиэхпит, аҕыйах сылынан атын атастаныахпыт, тохтуу түһээт туспа тойуктаныахпыт, уон сылынан умнуһуохпут, 20 сылынан сүтэрсиэхпит, үйэ аҥарынан үһүйээммитин эрэ истиһиэхпит, 60 сылынан ахсааннаахпыт хаалыаҕа. Бииргэ үөрэммиппитин бэлиэтээн ааһаары биир киэһээни бэһиэлэйдик атаараары бу манна мустаммыт бочугураһан олоробут диэтэ үс сыл субуруччу кылаас ыстаарыстатынан сылдьыбыт Кеша диэн уол оннуттан ойон туран куруускаҕа кутуллубут арыгытын арыт өҥөйөн көрө-көрө арыт куруускатын икки илиитинэн бобуччуттан эргичиҥнэтэ-эргичиҥнэтэ мин бу бакаалы көтөҕөрбүн киһи баҕарар умнуспакка күндүтүк көрсүһэр туһугар. Уолаттар кыргыттар өрө кыынньа түстүлэр, куруускалар тыастара таҥкынастылар, бачыгырастылар. Улахан үлэһит буоллаҕына ким хайа иннинэ Кеша биһигини умнар ини, билиҥҥи аламаҕайы кытта улааттаҕына умнубат ини, иккис кыыс чаҕаарар. Онуоха бастаан эппит кыыс хараҕынан имнэнэр. Биһигини умнумаар Кеша, үһүс кыыс саҥата симиктик иһилиннэ. Ваня Нинаҕа хараҕынан имнэнэн баран умнуллубат онус кылаас диэн ырыаны тардан кэбистэ. Ону оҕолор бары хабан ыллылар. Биир уол куруускатынааҕыны кэҕис гыннараат бэйэтиттэн чугас турар гармошканы хабан ылан тардан барда. Ити ырыалара бүтэрин кытта Ванялаах Нина субуруччу таһаарталааннар ырыа көхтөөхтүк ньиргийдэ. Ити кэнниттэн өссө куттан истилэр, аһаатылар-сиэтилэр саҥа иҥэ элбээтэ, аны үҥкүүлээн бардылар. Икки-үс үҥкүү кэнниттэн эмиэ олорон бу сырыыга арыый элбэхтиини куттаннар истилэр. Астарын ордук эт өттүн кыайдылар, көрүдьүөстээх кэпсээн, күлсүү-халсыы элбээтэ. Оҕолоор, Ваня эмискэ чөйөн турда, оҕолоор, чуумпуруҥ эрэ бу биһиги оҕо сааспытыттан тахсан, улахан дьон ааттанан сорохпут үлэҕэ бэлэмнэнэ үөрэнэ, сорохпут быһаччы үлэҕэ киирэн бары тус-туспа тарай-марай ыһыллар кирбии кэммитигэр сылдьабыт. Сорохпут аны төрүт да көрсүбэт гына атын сиргэ баран ол дойдуга олохсуйан да хаалыан сөп, холобур ыал буолан дуу, үлэҕэ барыынан сибээстээн дуу. Бачча тухары эн-мин дэсиһэн сахалыы эттэххэ, кытыйанан хамыйаҕынан кырбаһан нууччалыы эттэххэ биир иһит хааһытын сиэн, биир солуурга буччуччу буһан кэлэммит, бытарыһар кирбии кэммитигэр түмсэн олордохпут. Чэйиҥ, ааспыппытын кэпсэтэн астына күлсүөҕүҥ, кэлэр кэскилбитин да тумнубакка кэпсэтиэҕиҥ. Мин көрдөхпүнэ оннук баҕа барыгытыгар баар. Сөпкө эттиҥ, Ваня-оу, Ваня. Ваня аҕатын курдук сопхуос директора буолуоҕа. Ваня тыла ууһа бэрт дии, сөҕөбүн диир тыллар онтон-мантан иһиллэтэлээн аастылар, быыһыгар күлсүүлэр да бааллар. Билигин оруобуна 30 мүнүүтэ устата күүлэйдээһин буоллун, 30.00 мүнүүтэнэн бары манна түмсэҕит, хойутааһын суох буолуохтаах. Ылынаҕыт? Ваня кыбыстан сирэйэ кытара-кытара ыйытта. Оҕолор уруйдуу ойон туруталаан бара ол-бу диэки барбытынан бардылар, оннуттан турбаттыы туттан олорор Нинаҕа Ваня утары хааман кэллэ. «Хайа, Нина, ханна эмэ барбаппыт дуо?» диэн ыйыппытыгар биирдэрэ тугу да хоруйдаабакка сири көрөн олордо. Ваня кини таһыгар олорунан кэбистэ. Кыыс өрө тыынна, сэмэлээбиттии унаарыччы көрө түһэн ылла. «Эн тоҕо итинник тылы киллэрдиҥ?» диэн бэрт сэниэтэ суохтук ыйытта. «Хайдах тоҕо? Эйигин кытта бииргэ сылдьар баҕам модьуйуутунан тоҕо?» диэн сатаан өйбөр киллэрбэтим ээ. Оҕолор эн биһигини арааска күтүрүүллэр быһыылаах, ол иһин ити улгумнук тарҕаһа оҕустулар. Мин санаабар бу киэһэ бары быстыспакка бииргэ сылдьан, оонньоон-көрүлээн тарҕаһар ордук этэ. Оттон Нинка, мин эйигин эр кытта бииргэ буолуохпун баҕарабын ээ, наһаа улаханнык баҕарабын. Ити адьас дьиҥ кырдьыкпын этэбин. Тоҕо Ваня, үнүр быһаарсыбыппыт дии, биһиги олоҕу билбэппит бэрт оҕолорбут дии. Үөрэниэххэ наада. Мин икки сыл сопхуоска үлэлиэм уонна булгуччу үөрэниэм. Дьэ уонна ыал буоларга кыһанан көрүөм. Эйигин даҕаны оннук сүбэлиибин. Сүбэбин ылын. Аат төрүн сэттэ сылы быһа. Кырдьык таптыыр буоллаххына ол сэттэ сыл диэн Нина өрө тыынан кэбистэ. Араата бэйэтэ да дьулайа саныыр. Оттон таптыырым бэрт буолан, ол сэттэ сыл миэхэҕэ сэттэ сыллаах хаайыыга олорбукка тэҥнэһиэҕэ. Эн эр киһи тулуйар инигин, оннооҕор мин тулуйуом дии саныыбын. Оттон дьоннор холбоһон да бараннар үөрэнэллэр дии. Уонна атыны булаллар диэтэҕиҥ дии. Эс, ама хайа үлүгэрий. Иннигин тымтыктанан көрбүт суох, араас түбэлтэ баар буолуон сөп. Эс, таптаабат эрээри холбостохторун оннук ини. Дьон да кэпсээнин иһиттим, биир түбэлтэни бэйэм да көрдүм, таптаһан аххан холбоһон бараннар оннук буолаллар эбит. Дьиктитиин, Ваня наһаа дьиибэргээн сүр баҕайы үргүбүт тыһаҕас курдук көрөн кыыһы одуулуу турдаҕына, күөллэрин соҕуруу, соҕуруу саҕатыгар саалар тыастара батыгырыы, бүһүргүү, баһыргыы түстүлэр. Онтон-мантан оҕолор сыссыкылаан кэлитэлээннэр күөл саҕатынааҕы кырдалга үмүөрүстүлэр. Хайа тугуттулар? Оо, браконьердар хайа андылары ытыалыыллар дии. Биһи хайдах урут көрбөтөхпүтүй? Хабарҕатын хабырҕатан түһэннэр дьэ ытыалыыр урааҥхайдар дии. Биир көттө-көттө хайа би биһиэхэ кэлэн биэрээрэй уолаттар сааны-сааны дэһии омуннуруу төлөннөрүү сааларга сырсан тилигирэһэн тилигирэһии элбээтэ. Ол сылдьаннар хаптайыҥ-хаптайыҥ мас күлүгэр түһүҥ диэн дьаһайар саҥалар да дуорайбахтаатылар. Пахай төттөрү барда дии, ким эрэ хомойбут саҥата иһилиннэ. Оо, баккаарыны түһэн биэрдэ дии, ким эрэ абаккара. Дьэ билигин атаспын саайаллара буолуо. Ким эрэ сэтэриир. Икки саа тыаһа тиби, тибиргии түстэ. Кэһэйдэ. Эрэйдээҕи акаары баара тоҕо ити тиийэн түһэн биэрдэ? Билигин өлөрөр көҥүл дуо? Хайа бу кыыс даҕаны болдьоҕо ааспыта өр буолла дии. Ити кимнээх эрэ буоллулар? Оо, ууга киирдилэр, уччакайбыын, уу төһө эрэ тымныы, өрүөллэр эбит, билигин уу сылаас, уолаттар маайтан ыла ууга чаймаммыттара, биһиги хаһыс да сөтүөлээһиммит. Таҕыстылар, хаһа эрэ өлөрдүлэр дэһии элбээтэ, чэ оҕолор, олоруоҕуҥ, хайыы эппит бүппүт эбит дии. Ити андылары биһиги урут көрбүппүт эбитэ буоллар билигин ас бөҕө буолуох этэ. Барыга ымсыыран түһэҥҥит, ымсыырыы диэн куһаҕан кыыбаҕа, ити тиийиммэт-түгэммэт муҥнаах идэтэ, хайа уонна ол браконьерствоҕа ымсыырыы диэн баһа биллэр ини. Чэ, ылыҥ оҕолоор, олоруоҕуҥ, ону-маны кэпсэтиэҕиҥ, Кеша дьаһайда. Оҕолор күлсэ-күлсэлэр олорон кэбистилэр уонна ыллаан бардылар. Эдэр Эҥинэ куоластары имэҥирэн, ырыаттан ырыаҕа уларыйан тардан, дьырылатан, айылҕа барахсан маанылаах оҕолорун чыычаахтар, кэҕэлэр симик ырыаларын иһиллии сытарын соһуччу уһугуннаран, бу аар тыа быыһыгар үйэлэргэ иһиллибэтэх уонна кэрэ, модун күүстээх кырыымпа дорҕооно буолан сүүрүгүрэ кутуллан күөл үрдүнэн ньиргийэ ньириһийдэ. Эмискэ чараҥ быыһынан күөлү эргийэ барар суолунан мотоцикллар тыастара турулаан иһилиннилэр да, өр гыммакка үс мотоциклга алта уолаттар кэлэннэр тохтоотулар. «Привет, эдэр ыччакка!» дэһэ-дэһэлэр уруйдаан-айхаллаан хас да рюкзагы тутаннар оҕолорго тиийэн кэллилэр. Быйыл биһиги эмиэ маевкалыы диэн ааттаан кэлбиппит уонна ити булду көрөммүт тардылынныбыт. Биир уол рюкзагыттан водкалары хостотолоото, иккис уол хаастарын хостотолоото, үһүс уол биэс андыны сиргэ тоҕо сүөкээтэ. Аһыахха да аһыахха буоллаа дии, бачча байанайбыт бэйэтин тосхойбутун кэннэ биһиги өлөрдүбүт. Астааһына эһиэнэ диэтэ. Бастаан туох диэхтэрин булбакка олорбут уонна кырата холуочуйбут оҕолор андылары көрөөт харахтара уоттана түстүлэр. Иван Васильевичтаах лоп курдук эбиэт буолуута отделение хонтуоратыгар кэлэн тохтоотулар. Иһирдьэ киирбиттэрэ сэбиэт председателэ управляющай Василий Васильевич кинилэри көһүтэн олороллор эбит. Дорооболоһон обком боломуочунайын билиһиннэрэн баран Иван Васильевич сэлээппитин устан остуолга олорон кэбистэ. Баһылай Баһылайабыс окко киирии бу кэллэ. Бэлэм инигит Уйбаан Баһылайабыс туох ханнык үлэ барарын төһө да буол биллэр боломуочунайыгар эрэ иһитинэрэ сылтан ыйытта. Бэлэммин. Баһылай Баһылайабыс ити ыйытыыны ситэ өйдөөбөккө саҥа утуйан турбут киһи курдук хоруйдаата. Биһиги ити сорох сирдэргин көрүтэлээн кэллибит үүнүүлэрэ мөлтөх. Икки алааскын аһыҥа сиэри гыммыт. Атыттарын хайдах эбитэ буолла? Көтө сылдьан аһыҥалаах алаастар бааллар, аһыҥата да суох алаастар үүнүүлэрэ мөлтөх. От төрүт үүнэ илик, саҥардыы дьэ ачалыах курдуктар. Бэйэ эрэ эһиги туох программалааххытый? Василий Васильевич ыйытта. Илин үрэххитин сыыйан көрүөхпүт уонна оннооҕу ойоҕос алаастарга тахсыталыы сылдьыах этибит. Киэһэ манна собеседование курдук түмүктээн кэпсэтэн ааһыахпыт. Бука киэһэ хойут эргиллэрбит буолуоҕа, сүөһү үлэһиттэрэ эҥин бары сылдьаллара ордук этэ. Сири үчүгэйдик билэр сирдьит наада, бэйэҥ хайдаххыный? Тахсабын, эбиэттэн ааһ эбиэттээн ааһыаҕын, барыаҕым миэхэҕэ. Баһылай Баһылайабыс сүр эрчимнээхтик тура эккирээтэ. Кини бэрт киппэ, хаппа көрүҥнээх эр бэрдэ. Аһаан бараннар ол илин үрэх сүмэтин сиэн, уутун туҥуйун уулаан улааппыт, ол үрэх бастакы холхуоһун тэрийсибит ытык кырдьаҕаһы тиэйэн бардылар. Көлүөһэлээх аҕыйахтык сылдьыбыт буолан, буор көппөт суолун устун баран иһэр буоланнар массыыналарын тааһын аһыталаан мутукча аһытын ортотугар айаннаатылар. Сир кырса үчүгэйэ, күөҕэ сүр эбит Бу күннэргэ ардыыра буоллар от үүнэ түһүөх эбит диэн кырдьаҕас санаан эрдэҕинэ, бу Уйбаан Иннокентьевич кырдьаҕас сааһын хаһыҥ буолла. Федор Иванович оҕонньортон ыйытан кини санаатын ситимин быһан кэбистэ. 1908 сыллааҕы төрүөхпүн. Миигиттэн аҕыс сылынан аҕа эбиккин. Ытаһа киһи эбиккин доҕоор, ол гынан баран миигиттэн эдэр көстүүлээххин, Федор Иванович сөхтө. Туох эдэрэ хааланнаҕай, кырдьыы барда, ол гынан баран олох тупсан, ырааһатааҕы суоммар тиийээри гынным диэн испэр үөрэ саныыбын. Итинник ону-маны кэпсэтэн баллыгыраһа-баллыгыраһалар үрэҕи өрө батан атын оройуон быыһыгар тиийэн төннөн иһэннэр ойоҕос алаастарга тахсыталыы сырыттылар. Дьэ ити, ол от ньырҕа, сорох алаастарга аһыҥа туруталаан эрэр. Василий Васильевич түргэн-түргэнник этитэлии охсон кэбистэ уонна дьоннорун хардарыта көрбөхтөөн элэҥнэтэн ылла. Эн аһыҥа иннинэ оттуоххун наада, хас да бугул от кэллин соҕотох сарсыҥҥаттан ыла аһыҥаттан былдьаан оттуу охсон кэбис. Федор Иванович соруйардыы эттэ: Иван Васильевич, эһиги аһыҥаны кытта охсуспат эбиккит дуу тугуй? Охсуһан бөҕө, сүрүн ходуһаларбытыгар аны аһыҥаны көрбөппүт буолуо. Аһыҥа диэ, Иван Иннокентьевич кырдьаҕас өрө тыынна. Ити аһыҥа түспүт диэн айманыгыт хайдаа эбитэ буолла, мин көрдөхпүнэ сиир аһыҥа суох. Ити аһыҥаны дьаатынан өлөрүүгүт да хайдаа эбитэ буолла. Но, уонна тугунан өлөттөрөөрү гынаҕын? Химиянан охсуһууттан чыычаахтар көтөрдөр кытта өллүлэр. Ити айылҕаҕа наһаа улахан охсуу, куһаҕан уодаһыннаах охсуу буолла. Айылҕаҕа адьас наадата суох харамай диэн баара биллибэт. Аһыҥа аһылык буоларын быһыытынан айылҕа атын харамайдарыгар ураты улахан суолталаах. Аһыҥанан кус оҕото аһылыктанар, чыычаахтар, илиилэр, мас көтөрдөрө уу атын көтөрдөрө тураахтар, суордар да сирбэккэ аһыыллар. Аны кинилэри кинилэр элбэх буоллахтарына саахтарынан сир кырсын уоҕурдаллар. Ол эрэн хайдах охсуһуннараа гынаҕын? Федор Иванович оҕонньор дойҕохтуур дии санаата. Ол иһин кинини ситэ саҥардыбакка быһа түстэ. Мин эдэр эрдэхпинэ ааҕа сатыырым, онно биирдэ түбэһэ түһэммин аахпытым. Ол харамай атын үөн-көйүүр сымыытыгар сымыыттаан оҕолорун ол бэлэм аһылыкка торолутарын, онон буортулаах үөнү-көйүүрү суох оҥорорун. Тоҕо кыаллыбата буолуой аһыҥа сымыытыгар сымыыттыыр ол сиик үөннэрин үөскэтэр. Иккиһинэн, мин көрөрбөр, аһыҥа барыта сымыыт уурар буолбатах, ити тооппоор эрэ аһыҥа сымыыты уурар. Онтон атын аһыҥалар сымыыт уурбаттар уонна тооппоордор сымыыт ууралларын хааччыйан, чугастааҕы сир отторун үчүгэйдик киирэн кирэн сиэннэр сир кырсын хаххалыыр оту ыраастыахтаахтар. Онон сир кырса күн уотуттан үчүгэйдик сылыйыахтаах, буора курҕатыйыахтаах. Дьэ оннук сиргэ тооппор аһыҥа сымыытын ууруохтаах. Ити син ыҥырыалар курдук харамайдар. Ыҥырыаларга ийэлэрэ соҕотох, аҕыйах ахсааннаах буоһатааччы ыҥырыалаах, бэрт элбэх үлэһит ыҥырыалаах буолаллар. Курҕатыйбатах уонна сииктээх буорга тооппоор кыайан сымыытын уурбат. Били сымыыты быраҕар ити кэннигэр чоройо сылдьар туруупката кытаанах буору кыайан тобулу киирбэт буоллаҕа дии. Аны дөксө сымыыттаатаҕына даҕаны онтуката күһүн эрэ эрдэ сиигирэн тоҥор, онон кыһын хайа баран хаалар. Дьэ ол иһин киниэхэ кымаах да сиигэ суох курҕа буор наада буолар. Ону атын аһыҥалар үлэһиттэр ол услуобуйаны тэрийэллэр. Эһиги бэйэҕит да көрөргүт буолуоҕа, тооппоор аһыҥа тыала суох кураан күҥҥэ икки кэлин атахтарын ахчаччы тэбэн баран кэннинээҕи чоройо сылдьар чорбох сымыыт уурар турууппатын буорга батыра анньан олорон сымыыттаан ахта-бохто олорорун Таарыччы эттэххэ, ити кэмҥэ элиэлэр күннээччилэр тооппоору сиэн. Онон эн туох диигин? Федор Иванович тулуйбакка ыйытта. Аһыҥа сымыыттыан сөптөөх курҕа буордаах сирдэргэ күһүн дэлби ууну куттаран кэбиһиэххэ. Онон бүтэр, үчүгэйдик сиигирэр гына. Эс, сириҥ-дойдуҥ киэҥэ бэрт буоллаа дии. Төрүт кэҥээбэт, томторо өтөҕө адьас аҕыйах буолуохтаах. Итини таһынан өссө биир охсуһар ньыма баар. Сопхуостар инкубатортан биир уоннуу тыһыынча чоппууската атыылаһан ыллыннар, кинилэр трактор ханна баҕарар көҥүл тардан илдьэр гына анал оҥоһуулаах килиэккэ уйалары оҥордуннар уонна хара бастакыттан электрическэй звоногунан аһата үөрэттиннэр. Оннукка оннооҕор балыктар үөрэнэллэр. Наада буоллаҕына звоногунан ыҥыран уйаҕа иһигэр киирэр гына үөрэттиннэр. Онтон аһыҥа турдар эрэ тракторынан тиэйэ сылдьан алаастан алааска көһөрөн аһыҥаны аһыҥанан аһаттыннар. Оччоҕо кинилэр күн аайы биирдии мөлүйүөн аһыҥаны лабырҕатыах этилэр. Санаан көр, биир ыйга 30 мөлүйүөн буолар ээ. Ити сатала суох элбэх сыыппара. Икки ыйга 60 мөлүйүөн. Бу сопхуос сиригэр оччо аһыҥа баар буолуо дуо? Аны таарыччы кырата бастыҥ уойуулаах 15 туонна эт. Айылҕаҕа ханнык да сүтүк тахсыбат. Аһыҥа лаппат чыыр, ороскуота диэн тугуй? Икки оҕо көмөлөһөөччүлэр биир оҕонньор хамнаһа, чуппускалар атыылара, килиэккэ оҥоһуута аҕыйах ахсааннаах тыраахтар бириэмэтэ, эбиискэ атын аһылыктар атыылара, өлөрөн бара бадьыыстаһыы ороскуота барыларыгар төлөөбүт кэннэ 10 тыһыынча солкуобай барыс киирэр. Көрөрүҥ курдук ити бары өттүнэн барыстаах. Итинник бары сопхуостар тэринниннэр, оройуон киинигэр буойунаҕа салаа, астыыр-таҥастыыр сыах тэрилиннин, оччоҕо эт сиэннэр дьон да барахсаттар туһаныах этилэр. Оттон айылҕа харыстабылыгар баҕас киһи харчынан кыайан сыаналаабат үтүөтэ буолуох этэ. Көтөр-сүүрэр үксүөх этэ, балык да тупсуох этэ. Хаһан да олоххо киирбэт дойҕоох остуоруйаҕа маарынныыр Федор Иванович күлэн күһүгүрэттэ. Ол хайа инкубатор оччо элбэҕи биэриэй? Олохтоох инкубатор кыайан тэрийбэт буоллаҕына соҕурууттан да самолетунан тиэйэн аҕалыахха, айылҕа харыстабылын туһугар ночоокко да киирэри кэрэйимиэххэ наада. Дойҕоох, дойҕох, доҕор, бэйэбит үлэбитин-хамнаспытын кыайбакка сылдьаммыт эмиэ ол туохпут баҕайытай, Федор Иванович куолаһа соноото. Тоҕо? Кэлэр көлүөнэҕэ дойдубутун көтөрө-сүүрэрэ суох, күөллэрбитин балыга суох оҥорон туттараары гынаҕыт дуо, Иван Иннокентьевич кыйаханна. Өссө истиэххин баҕардаххына, аһыҥа сыл аайы сиэбэт. Сиир аһыҥа диэн туспа буолар. Кини биир сиртэн өрт уотун курдук көрдүгэннээн сиэн кубаратан барааччы. Оттон сиэбэт аһыҥа сыл аайы баар буолар. Кини эмискэ алааһы биир гына ыһыллан баар буолбут буолааччы. Кини бастакы ардахтан тахсар кэнчээри от кэнниттэн имил-дьимил барар. Арыт ол ардах түһэн биэрбэккэ ханныктык эрэ сиир. Үөрэхтээхтэр аһыҥаны оту сиэбэт диэбэттэр, аһыҥаттан тооппоор эрэ сымыыт уурар диэбэттэр. Атын аһыҥалар кини сымыыттыыр условиятын тэрийэ сатаан хамначчыттыыллар диэбэттэр. Химияттан балыгар тиийэ барыы барыта өлөр диэбэттэр. Көтөр фабрикатын сопхуостара чоппуусканан хааччыйыытын туһунан КК төрүт дьаһал биэрбэт, киин кэмитиэт. Биһиги правительствобыт сүөһүттэн өлгөм бородууктаны ылар туһунан туох баар сүрүн дьаһалын биэрэр. Ол кыайтарбакка турдаан, аны ол куутугу алаастан алааска сосуһа оонньуу сылдьыһыкпыт дии. Федор Иванович куолаһын сонотон саба саҥарардыы кытаанахтык этитэлиир. Онтон Иван Иннокентьевич мичээрдиир, чочумча саҥата суох олорбохтоон баран кини өссө бу баар диэбиттии. Сир бачча тухары туох да эбиитэ-сабыыта суох үүнээйини биэрэн кэллэ. Билигин ураты эрдэ окко киллэрэҥҥит сибэккилээх үүнээйилэр сиэмэлэрэ ситэ илигинэ оттотоҥҥут. Сибэккилээх үүнээйи ходуһаҕа эһиннэ. Ол түүн хараҥарыыта, сөрүүн буолуута үчүгэйдик үүнүүтүн саҕалыыр. Ону кырдьаҕастар этэр буолаллара, ити сир кырса сөрүүкээн үүнэр диэн. Оттон эһиги эрдэ оттоҥҥут, Бөтүрүөп өҥүрүк куйааһыттан отунан хаххаланан сөрүүкэтинэ сатыыр күлүгүн саралаттараҕыт. Онон сир кырсын от үүммэт, ол эбэтэр мөлтөхтүк үүнэр гына оҥороҕут. Итини ол учуонайдаргыт сөп дииллэр дуу? Учуонайдар эрэ этиилэринэн сылдьар курдук саҥараҕын. Бэйи бу эн хайдах-хайдах тыллаах кырдьаҕаскыный? Федор Иванович улаханнык соһуйбут өмүрбүт курдук туттан барда. Мин аны биир этиилээхпин, онтон төрүт тохтуом. Мин маннык саныыбын: халлаантан сири сөптөөхтүк нүөлсүтэр сөҥүү түспэтэҕэ өр буолла. Онон сир кырсыгар тууһууруу түргэн тэтимнээхтик баран иһэр, сир ууга утаппыт сылгы курдук наадыйан турар. Уу наада, олус наада. Оччоҕо туус суураллан аллара дьуоҕарыах этэ. Ол иһин үгүс водохранилищелар наадалар уонна үрэхтэргэ элбэх сиринэн аһыллар, сабыллар быһыттары тутуталыахха наада. Почваҕа баар кунус бактериятын, айылҕаҕа сүҥкэн улахан суолталаах бактерияны химическэй уоҕурдуунан, аһыҥа дьаатынан өлөрүмүөххэ наада. Эрдэ оттоон почваны куурдар буоллахха, ол бактерия эмиэ өлөр, ону учуоттуохха наада. Хонууга органическай эрэ уоҕурдууну туттан тутуннарыахха диирин кытта Федор Иванович күллэ. Ким барыта бэйэтэ бэйэтигэр гений, тугу барытын наар бэйэтин арсыынынан кэмнии сылдьар буолар үгэстээх уонна кырыйдаҕына лахсыыр буолан хаалар дииллэрэ адьас дьиҥнээх чахчы эбит ээ. Федор Иванович күлэн быһыгырата-баһыгырата өссө эбэн, эмиэ учуонайдары утардыҥ, өссө правительство дьаһалын ревизиялаатыҥ. Бу бачча кырдьан бараҥҥын сүгүн толоруох эбиккин. Ол саныыр санаабын өлөн сытаммын этиэхтээхпин дуо? Айылҕаҕыттан олус тоҕо кэһэн эрэ айылҕаҕытын олус тоҕо кэһэн эрэҕит. Кыайан оккутун оттоммокко гына-гынаҕыт күөл бадараанын, көтөр балык аһылыгын кытта кураанахтаары гынныгыт. Харыйаны, бэһи кытта кыдыйаары гынныгыт. Дулҕаны, айылҕа бэйэтин ньүөлсүтэр быһыытын Кэрдэҥҥит, үрэхтэргит куурда үрэхтэргитин куурдан эрэҕит. Бэрээдэги кыайан туппаккаҕыт трактордар, массыыналар тыабытын тоҕута кэһэн бүтэрэн эрэллэр. Ону барытын көрө сылдьаммын тоҕо сатаатар массыына иһигэр саҥарарым сатамматый? Сопхуос директора обком боломуочунайа баарына эппэтэхпинэ хаһан кимиэхэ этэн туһанабын? Нууччалар сказал, душу облегчил дииллэр дии, миигин айылҕа оҕолообута. Аас-туор кэмнэрэ кэмнэргэ кини өйөөбүтэ. Билигин да кини биэбэйдиир. Дьон барыта оннук. Билигин бу үлүгэр үөрэх сайдан, өй-санаа дириҥээн үүммүт аххан кэмигэр дьон аймах айылҕаттан элбэҕи ылар уонна киниэхэ ону аһары төлүүр, харыстыыр, биэбэйдиир аналлаахтар дии саныыбын. Бүттүм, диэн баран Иван Иннокентьевич этэрбин этэн бүтэрдим диэбиттии сидиэнньэтигэр тиэрэ соҕус түһэн иҥиэх-тайах баран олордо. Бары даҕаны ньим баран тугу эрэ толкуйдуурдуу туттан сөҥөн олордулар. Хата, сөпкө эрдэ кэллибит, диэн Иван Васильевич саҥата дуорайбытыгар дьон уһуктубуттуу көнө түстүлэр. Отделение кэнсэлээрийэтигэр кэлэн түспүттэрэ киэһэ буолан күн тиит баһыгар лаглаччы олорбут дьон мустаннар кинилэри көһүтэ сылдьаллар эбит. Директор массыыната тохтуурун кытта дьон уку-сакы туттан дьиэҕэ субуруһан киирдилэр. Кэлбит дьон эмиэ суксуруһан киирдилэр. Кэнсэлээрийэ дьиэ иһэ хайдах эрэ тугу эрэ көһүппүттүү ылы-чып барбыт. Мустубут да дьон сирэйдэрэ уһаабыт курдук буолан көстөллөр. Василий Васильевич ибири-сибири кэпсэтэ сүбэлэһэ охсон тарҕаһыаххайын, дьонуҥ бары кэлбиттэр дуо дии-дии Иван Васильевич остуолга олорунан кэбистэ. Тоҕо эрэ дьон сирэй-сирэйдэрин көссөн кэбистилэр, онтон сэбиэт председателэ олорон эрэн бэрт сэниэтэ суохтук саҕалаан, Иван Васильевич бүгүн оройуонтан бэрт бөрүкүтэ суох сурахха иһилиннэ. Эһиги оскуолаҕытын былырыын бүтэрбит оҕолор сопхуос рабочайдарын кырбаабыттар үһү диэн сурах иһилиннэ диэн кэпсээбитигэр Иван Васильевич улаханнык соһуйа иһиттэ уонна кэпсээнин быһа түһэн «Ноо, ол ханна хас киһини, хаһыа буолан?» диэмэхтээтэ төтөлө суох. Ыраах Бэс Күөлүгэр алта уолу кырбаабыттар. Биир уол ыарахан үһү. Бытыылканан охсоннор хаана наһаа барбыт диэтилэр. Экспедициялар вертолеттара түбэһэ түһэн көрөн, онно түһэн ол бааһырбыт киһиэхэ тута көмө оҥороннор, оройуон балыыһатыгар киллэрэннэр, хата өлүү тахсыбатах. Онно эн оҕоҕун эмиэ баар курдук эттилэр. Ити тылтан Иван Васильевич этэ тардарга дьигис гынарга дылы гынна, сирэйэ кубарыс гынан ылла уонна сырыта Хаана киирэн кытаран барда, олорор олоппоһун өйөнүүтүгэр көхсүнэн тиэрэ түстэ. Дьон бары кинини кытта тэҥҥэ долгуйа олордулар, хос иһэ имдьин барда. Хайа Василий Васильевич ыйыттым ээ, Иван Васильевич улаханнык кыана туттунан тугу да истибэтэх киһи курдук туттан олордо. Илья Ильич суох, быраата онно баар буолан хаайыллыбыт, ол иһин оройуоҥҥа киирбит, киниттэн атытта бары бааллар. Хомуур үлэтин оттооһун былаанын тэрээһинин бэлэмин туһунан отделение управляющая Василий Васильевич кэпсээн Сабыгратта ол кэнниттэн обком боломуочунайа этэрин иһиттилэр. Налыччы кэпсэтэн быһаарсан былааннаан бүтэн баран дьон тарҕаспытыгар Федор Иванович эн туох былааннааххын мин арааһата оройуонунан эргийииһибин баҕар онно хонон бараммын сарсыарда эрдэ тураммын барыам диэтэ. Федор Иванович иһигэр киһитэ ымыттыбатын сөҕө санаата. Мин манна хонуом, сарсын массыынабын ыҥыттарыам уонна Сардаҥа сопхуос сирин кэрийэн көрө барыам, диэн Федор Иванович аккаастанна. Иван Васильевич, эн чэйдээн ааһар инигин? Василий Васильевич ыйытта. Суох, эппиэт быһаччы соҕус буолла. Татьяна Ивановна бүгүн бырааһынньыктыы таҥнан баран оскуолаҕа сылдьар. Онус кылаастарга бэстилиэннэй экзамен бара турар. Кини бастаан учительскайга киирэн отчуот суруйарга былааннанна, кумааҕытын тэлгэтэн олоппос өйөнөрүгэр тиэрэ түһэн ийэх-тайах ону-маны толкуйдуурдуу туттунан иһэн тура эккирээтэ көрүдүөргэ таҕыста кинини оҕолорум хайдах туттараллар диэн санаа төрүт бокуой биэрбэт. Кини түргэн хаамыынан кылаас ааныгар тиийэн сэрэнэн иһиллээтэ. Иһирдьэ чуор куоластаах кыыс саҥата бэрт холкутук туох да иҥнигэһэ суох кэпсээн кутура кутара иһиллэр. Ити саҥа сааскы күөрэгэй ырыатын курдук Татьяна Ивановна сүрэҕэр нарын иэйии буолан кутулунна. Манньыйыытыттан хараҕын уута ньалҕарыйан тахсан таҥнары кылабачыйан эрдэхтэринэ, онтукатын былаатынан сотто-сотто көрүдүөр атын уһугар тиийэн турбахтыы түһэн баран хат эргиллэн, төттөрү хааман эрдэҕинэ кылаас аана аһыллан кэллэ. Кылаас иһиттэн үөрбүт-көппүт көстүүлээх бэйэтэ бэйэтигэр сөрү-сөп быһыылаах-тутуулаах киһи, сыллыы-ууруу эрэ сылдьан сөп курдук бэрт ыраас сэбэрэлээх саар тэкил уҥуохтаах Кыыс оҕо имэ тэтэрэн тахсан кэллэ уонна учуутала иһэрин көрөөт, «Оо, Татьяна Ивановна!» диэн саҥаллайа түһээт утары сүүрэн кэлэн кууһа түстэ. «Биэс!» диэн сибигинэйдэ. Иккиэннэрин харахтарыттан үөрүү убаҕаһа көҥүлүнэн тахсан таҥнары ньалҕарыйбытын илиилэринэн таһынан ньиккэринэ охсуммахтаан сирэй-сирэйдэрин көрсөн ыллылар. Үөрүү күлүүтэ лыһыгыраата. Маладьыас, барыта биэс, барыта бэрт. Татьяна Ивановна, кыыс тугу эрэ этиэн баҕаран баран кыайан эппэккэ сир диэки көрөн турда. Тугу этээри гынаҕын этэ? Мин эн курдук учуутал буолуохпун баҕарабын. Киһи аймах күөх чэчирин үлэһитэ. Саха тылыгар барыам диэт кыыс сүрэн хаалла. Итини аны биирдэ кэпсэтиэхпит, баҕар миигин ийэ тутта санаабытыттан буолуоҕа. Кини үөрэҕэр дэгитэ бэрт. Туохха барытыгар үөрэнэр кыахтаах. Баҕар туох эмэ атын үлэни талан ылара, биитэр научнай үлэҕэ барыа хаалыаҕа. Ол эрээри билигин тутуллар матырыйаала кирпииччэтэ тыл. Онон ким даҕаны бэйэтин төрөөбүт тылын үчүгэйдик билэн баран, онно олоҕуран атын билиини мунньунара ордук. Оччоҕо эрэ билии кэбирэхтик уонна чиҥник ыскылааттанан иһиэхтээх. Оччоҕо эрэ нууччалыы дириҥник билиэхтээххин. Оттон нууччалыы биллэххинэ, тугу барытын кыайар, туохха барытыгар чэпчэкитик үөрэнэр кыах кыахтана түһэҕин. Сахалыы куһаҕаннык биллэххинэ, нууччалыы да билииҥ мөлтүөхтээх, оччоҕо хайдах дириҥ билиилээх киһи тахсыаҕай? Оттон саарбах учуонай буолан кэриэтэ үчүгэй производственник буолбута быдан ордук дии саныы-саныы учительскайга тэлгэппит кумааҕытыгар олордо да, санаата оҕолоругар бара турар. Биир кэм атын санааҕа ханньана таттара турар киһи тугу үлэлиэ баарай, тэһийэ сатаан таһырдьа тахсан хаамыталаан киирэн истэҕинэ биир уол бүтэн утары таҕыста, үөрбүт ахан. Татьяна Ивановна биэс, биэс дии-дии сүүрэн элэстэнэн хаалла. Бүгүн оҕолор бары түөрт, биэс сыаналарга экзаменнарын туттардылар. Биир эрэ кыыс үскэ туттаран ытыыр-соҥуур. Кини кырата түөркэ туттарыахтааҕын туката баара булан-булан ыалдьан хаалан көтүппүт уонна аанньахтан дуу хайдах эрэ дуу сириччи аахпата биир эрэ бэлиэтэ баарын түбэһэ тэһэ тутан ыллаҕа үһү. Онтон кыһыйан төйүөр, тайаар барбыт курдук туттан билиэт да уларытар диэни өйдөөбөккө хааллаҕа үһү. Кэпсээн көрдө да кыайтарбата үһү ылла. Онон бэһис кылаастан ыла сырата уонна экзамеҥҥа бэлэмнэнэн муҥнаммыта барыта тоҕо тэбэннэ. Киэһэлик үөрэн-көтөн араас кэрэ тыллары истэн, ситии-хотуу аттестатын ыллылар. Кылааһы үчүгэй хаачыстыбанан үөрэхтэрин 100% бүтэрэннэр икки оҕо үөрэх туйгунунан бочуоттаах аатын ылланнар, Татьяна Ивановна атаҕа сири билбэт буола үөрэн сылдьар. Кини оҕолорбуттан аны араҕыстаҕым дии санаатаҕына ытыахча буолар. Ордук бу арахсыы чугаһаан эбитэ дуу, бөөлүүн оҕолорун барыларын ааҕа, ырыта санаан көрүтэлээн аанньа утуйбата ээ. Ити отличник уола бэһис кылааска бастаан кэллэҕинэ сиэри таһынан эргэл-дьэргэл сытыы-хотуу бэрт солуута суох үгүс саҥалаах охсуһуоҕу кытта охсуһар этиһиэҕи кытта этиһэр чолбон уол этэ. Оо дьэ көрөн истэн мэникчэй мэникчээн бэрдэ этэ, хата бэрдин бэрт бырыкаас тиэхэ өйө суоҕа, хараҕын уутун сүр түргэнник соттумахтыы охсон, буруйун аһаҕастык билинэн кутан кэбиһэрэ. Дьэ мэник урааҥхай этэ, ама. Биирдэ хаһыа да буоланнар олбуор таһыгар ону-маны быраҕаттыы сылдьыбыттар, онно уол бырахпыт маһа түбэһэ түһэн ааһан иһэр биир оҕонньор төбөтүгэр түспүт. Оҕонньор өлөр саҥатынан сарылыы түспүт, атын оҕолор куттананнар сырсан хаалбыттар. Оттон кини оҕонньорго сүүрэн тахсыбыт уонна сүр ламаҕайдык «Эһэккээ, мин эйигин бырахпатаҕым, алҕас, буруйбун бырастыы гын, көрдөһөбүн» диэбит. Ону оҕонньор хайыан да булбакка өтөллүбүтэ буолуо-буолуо бэргэһэтин устан мас түспүт сирин имэриммит уонна кыыһырыыта уҕараан сымнаан сымнаҕас куолаһынан «Тукаам, бу ким оҕотоҕунуй, аатыҥ кимий?» диэн ыйыппыт. «Иван Николаевич Неустроев оҕотобун, аатым Коля» диэн уол хардаран чаҕылыйбыт. Онно туох киһитэ киҥнэнэ туруой тукаам, Кола, алҕаска бырахпыккын бырастыы гынабын, ити оһол тахсыбытын кэриэтэ буолла. Бу алҕаскын билинэн көрдөспүтүҥ үчүгэй. Аны да итинник буол, тукаам, мэнээк оттомо суох мэнигилиир куһаҕан ээ. Итинтэн куруук сэрэнэр буол, үтүө киһи буол, таайыам. Оҕонньор дьиҥник дьиҥнээх ис тылын этэн алҕаабыт. Эһээ, мөхпөтөххөр баһыыба, тылгын өйдүөм диэн баран уол сүүрэ турбут. Оттон оҕонньор бэккэ диэн астынан манньыйан туран барахсан киһи бэрдэ буолуоҥ буоллаҕа дии-дии оҕону батыһа көрөн турбут ээ. Тиэхээн оҕонньор барахсан итини кэпсиэй диэн ааттаан миэхэ кэлэн бараахтаабыта. Намылыйан түһэн сымнаҕас оҕонньор этэ. Ити түбэлтэ нөҥүө сылыгар өлөөхтөөбүтэ. Ити түбэлтэни биир уол директорга үҥсүбүт. Татьяна Ивановна хассыада оскуолатыгар тиийбитигэр директор ыҥыран ылан силбиэтэнэ булаан «Эн кылааһыҥ уола Коля Неустроев улахан баҕайы маһынан кырдьаҕас оҕонньор төбөтүн хайа бырахпыт. Ону элбэх оҕо көрбүт. Бу адьас чыпы, кытаанахтык дьүүллүөххэ, бастаан бэйэҥ көр уонна түмүгүн миэхэ биллэр» диир. Ол хайа оҕонньору? Билбэтим, ону бэйэҥ бил. Татьяна Ивановна учительскайга киирбит аны учууталлар кэпсэтэн үллэҥнэтэн эрэллэр эбит. Бэҕэһээ Буурсап оҕонньор төбөтүн оскуола оҕото маһынан хайа быраҕан кэбиспит. Оҕонньор бэйэтэ кыбыстан эбитэ дуу, саҥа тахсан абааһы көрөн эбитэ дуу, ким охсубутун эппэт үһү. Хата эмээхсинэ һуу-һаа бөҕө үһү. Кини онтон-мантан сураһан Неустроев Коля бырахпытын истибит. Оттон ол оҕонньор туох буоллаҕа үһү, ол тоҕо кистии сатаата? Оҕонньор төрүт да улахан буолбатах диэн эмээхсинин буойа сатыыр үһү да, киһиҥ өссө «Ээ, ол оҕо алҕаска бырахпыт дии, мэнээк күүгүнээмэ диир үһү» дии. Дьикти баайы мин эбитим буоллар сууттаһан да көрүөм этэ дэһэллэр. Арааһынайдаан тиэрэ-маары эрдэллэр. Ити киэһэ оҕонньор бэйэтинэн кэлэн кэпсээн баран сарсыныгар Татьяна Ивановна директорыгар кэпсээбитин анарааҥҥыта төрүт итэҕэйбэккэ иккиһин баран кэпсэтэригэр сорудахтаабыта. Татьяна Ивановна буруйун сонно тута бэйэтинэн сүүрэн тахсан билинэн көрдөспүт, ааттаспыт оҕону буруйдаан-сэмэлээн барыан тардыммыта. Атын оҕо эбитэ буоллар, баҕар сүүрэн, саһан хаалан баран кубарыччы мэлдьэһэн да турдаҕына, тугу булан ылыаҥый, оҕо буруйун билинэн көрдөһөр, оҕонньор бырастыы гынар, дьэ уонна оҕону тоҕо буруйданыллыахтааҕый? Тоҕо ону оҕоттон ыйыталаһан кыбыһыннара сатыахтаахпыный? Итинник санаалар Татьяна Ивановна ханна да наны ханна да ыыппакка ыыппатылар, кыаһылаатылар. Директор итини күн аайы ыйыта сырытта ол иһин биир киэһэ оҕонньорго бара оҕонньорго барда оҕонньор төрүт истиэн да баҕарбат. Татьяна Ивановна Коля маһы олбуор нөҥүө бырахпыта алҕаска мин төбөбөр түспүтэ кырдьык. Ол гынан баран бары алҕас дьүүлгэ сэмэҕэ суҥхаҕа туран иһиэ суох тустаах. Коля алҕаска бырахпыта оһолго мин түбэ төбөбөр кэлэн түстэ. Ону кини сонно тута олбуортан сүүрэн тахсан буруйун билинэн бырастыы гынарбар көрдөстө. Мин бырастыы гынным. Бүттэ. Өссө туох наада. Хата итиннэ мин манньыйаммын ытыы сыспытым уонна өссө сыллыы сыспытым. Бэрт кыраттан туттуммутум. Итинник билиниини бэрт аҕыйах оҕо оҥороро буолуо ээ. Көрдөстө ээ, бу барахсан. Быһата мин бырахтарбыт киһи үҥсэрдээҕэр буолуох итинник аһаҕас дууһалаах чаҕылхай оҕо баарын көрбүппүн дьолбунан ааҕынабын. Коля хайаан да киһи бэрдэ тахсар оҕото сылдьар. Эһиги учууталлар өйдүөх тустааххыт. Ити адьас геройство. Өссө эһигиттэн көрдөһөбүн. Коля ити түбэлтэтин төрүт ахтыман. Ахтар буоллаххытына, үтүө майгы быһыытынан холобурга ким да аатын сирэй киллэрбэккэ эрэ кэпсээҥҥитигэр туттуҥ. Коляны хараҕын харатын курдук харыстаа диэн сүбэлээн таһаарбыта. Итинник саҥаны истэн баран уолун бэйэтэ да биһирии көрбүт буолан, Татьяна Ивановна ити түбэлтэни уолун кытта кэпсэппэтэҕэ. Оннук тээгэлии сырыттаҕына директор ыҥыран ылан ыйыппытыгар Бурцев оҕонньор туох диэбитин, бэйэтин санаатын толору этэн биэрбитэ. Ону директор да быһа-хото тугу да эппэтэҕэ. Ити итинэн ааһыах эбит этэ, ону баара биир педсовекка сопхуос улахан үлэһитин дьахтара ити оскуола үрдүнэн биллэр мэник уолу Коля Неустроевы ити үлүгэрдээх сүдү кырдьаҕас төбөтүн хайа бырахпытын үрдүнэн кэтэҕиттэн имэрийдибит. Неустроевтары да киһи билэр дьоно туохтаах буланнар саптыбыт буолла. Ити хараҕын тиэрэ көрбүт Коля уол туох киһи буолар эбитэ буолла. Дьэ билбэтим. Бэҕэһээ киэһэ мин уолбун кырбаабыт. Аны аҕатын матацыыкылын уоран ылбыта буолуо ээ, көтүтэ сылдьарын дьон көрбүттэр. Итинник улахан буруйдар оҥорор уолу көрөн, бары буруйугар сөптөөх миэрэни туттуох баар этэ. Кини араас буруйдарыгар сөбүн кэтэҕин имэрийэн, баспытыгар ытыаран кэлэммит араас алдьархайы оҥоттороору гынныбыт. Бу сырыыга оскуола кыһамматаҕына барыбыт туһабытыгар арай Роно ороостоҕуна табыллара буолуо. Тоҕо эбитэ буолла мин оҕом муҥнаах туһунан кырыытын кылыытын кыҥааҥҥыт оскуолаҕа үөрэнэрин эбэтэр үөрэммэтин быһаара сатыыгыт. Ити аата төрөппүттэрин биһигини атаҕастаан итинник сыһыаннаһан эрдэххит. Неустроевтары да киһи билэр дьоно. Тоҕо кинилэр оҕолорун тугу да оҥордоҕуна барытын бырастыы гынан кэтэҕиттэн имэрийэн эрэргит буолла диэн онно-манна тиийтэлээн бэрт элбэҕи этитэлээн сыыйда. Барытын билэ-көрө сылдьар учууталлар ити тылтан сирэй-сирэйдэрин эрэ көрсөн хааллылар. Ити дьиҥэ кылаас салайааччытын Татьяна Ивановнаны баһааҕырдаары сорунуу быһыылааҕа. Мария Николаевна ити этиитин кэлин ырытан көрбүппүт. Коля кырдьык кини уолун кырбаабыт этэ. Ол гынан баран буруйдаах уонна бастаан анньыалаан, охсуолаан барбыт анараа уол бэйэтэ эбит. Коля ону барытын ыраастык билиммитэ, мотоциклынан да сүүрдүбүт этэ. Ол буруйугар обургутук сэмэлэммитэ уонна миэрэлэммитэ даҕаны. Ити хайдах эбитэ буолла, билигин уол оҕо ону-маны билэр буолуоҕуттан техникаҕа тардыстан үөскүүр. Ол дьот буолаат, ону бэйэтэ тутан-хабан көрөргө, ыытан көрөргө, тууһуран туран баҕарар. Арааһата итиннэ биһиги оскуолалар туох эрэ сыыһалаахпыт быһыылаах. Арай төрдүс кылааһы үчүгэйдик бүтэрбиттэр бэһис кылааста кылаастан саҕалаан киэҥ программалаах техника куруһуогар киирэн үөрэнниннэр. Онус кылааһы бүтэриигитигэр ханнык баҕарар техника көлөтүн ыытар бырааптаах дипломнаах дьон буолан тахсыаххыт. Ахсыс кылаастан ыла мотоцикл ыытарга быраап ылыаххыт. Тохсус кылааһы бүтэриигитигэр массыынаны ыытарга быраап ылыаххыт. Онуһу бүтэриигитигэр тракторга, комбайҥҥа быраап ылыаххыт диэн буоллун. Итиннэ математика, физика, химия, биология, география, история курдук предметтэр чаастарыттан сарбыйан ол куруһуокка көбүччү соҕус чааста биэр. Бэрт да буолуох этэ. Ити билигин киһини эрэ барытын математик оҥороору гынабыт. Онтукабыт баара математик учуонай дэҥ кэриэтэ тахсар. Үөрэнэр оҕолортон 99% математиканы олохторугар туттубаттар уонна отуччака сылынан олох туох да суох буолан хаалыар диэри умналлар. Дьэ уонна ити оҕолору тоҕо математиканан муҥнуурбут буолла. Ити олус илистиилээх наһаа ыар үөрэх. Өскө алгебра, геометрия суоҕа буоллар оҕолор үчүгэйдик үөрэниэ этилэр. Өскө мин этэрим курдук буоллун наһаа да үчүгэй буолуох этэ. Оҕом сыыһа Колюшка мотоциклын ыытыан баҕата наһаа күүстээх буолан буруйданаахтаабыта. Сүр баҕайы, көрөн-истэн сөп-сөп буруйдуох буруйдаахпын бырастыы гын, аны права эрэ ыллахпына мотоциклы ыытыам диэхтээбитэ хайдах эрэ бэҕэһээ эппит курдук өйбөр баар. Мария Николаевна Коляны кытаанах миэрэҕэ тардаары араастаан киирэ-тахса сатаабыта да Татьяна Ивановна Бурцев оҕонньордуун Коляҕа дьиэ киллэрбэт таас истиэнэ буолбуттара. Коля төрөппүттэрин кэпсээннэринэн кини итини билбит быһыылааҕа. Бу күннэргэ Татьяна Ивановна оҕолорун хас биирдиилэрин туһунан итинник саныы сылдьар буолан хаалла. Бэл солуута суох быстах түгэннэриттэн эмиэ өйдөтөлөөн тиийэн кэлэр буолар эбит. Оннооҕор ахсааҥҥа үстэн атын сыананы ылбатах Маша бастакы биэһи ылыытыгар үөрэн, өгөрүк-төгөрүк көрө турбут хараҕа кытта өйдөнөн ааста. Бэл, Еля кыыс оскуола кэнсиэригэр ырыатын тылын умнан, проваллаан тахсан баран учууталыгар киниэхэ саба түһэн туран ытаан бахсарыйбытын кытта өйдөөн аһарда. Онно Еля наһаа долгуйан умнубут этэ уонна кэлин сыанаттан түспэт ырыаһыт буолбута, олоҕун да онно биэрэргэ былааннанар. Киэһэ Татьяна Ивановна оҕолорун кытта мыраан үрдүгэр баар алааска тахсыста. Оҕолор онно оонньоон-көрүлээн тарҕаһар гына тэриннилэр. Оҕолор оскуоланы бүтэрбит, өссө үчүгэйдик бүтэрбит буоланнар үөрүүлэрэ сүрдээх. Сүүрэн-көтөн, уот оттохсоннор, чэй өрөннөр, эт үөлэн аһаан-сиэн бардылар. Аһыы олороннор ырыа-тойук быыһыгар оҕолор учууталларыгар бэйэлэрин баҕа, ыра санааларын эттилэр. Хайдах туох буолалларын эрдэттэн быһаарына сылдьаллар эбит. Икки отличниктары үөрэхтэрин салгыылларыгар этэллэр эбит. Уоннааҕылар иккилии сыл устата сопхуоска производствоҕа үлэлээн баран үөрэнэргэ этэр буолар эбиттэр. Дьэ ол кэнниттэн туох буолалларын сорохтор мунааралларын эттилэр, аҕыйах оҕо ханна үөрэнэ баралларын чопчу эттилэр. Бары учууталларын умнуо суох буоланнар, бары махтаналлар, сүгүрүйэллэр. Татьяна Ивановна итини иһиллии олорон сайдыбыт олох оҕолоро биһигиттэн уратылаах да буолаллар эбит. Биһиги учууталларбытыттан кыбыстартан ордон махталбытын кыайан этииһибит этэ дуо, төһөлөөхтүк да сүгүрүйдэхпитинэ биир тылынан кыайан эппэт, биллэрбэт дьон этибит. Бу оҕолор чопчу бэйэлэрэ быһаарынар буолаллар эбит ээ. Оттон мин үөрэҕэ суох ийэм туох диэн дьаһайарын эрэ көһүтэрим дии. Хата ийэм эрэйдээх ханна барарбын бэйэбиттэн ыйыппыта уонна ол санаам туоларыгар алгыһын биэрээхтээбитэ. Оҕокколорум барахсаттар. Өссө биир сыл бочугурастарбыт ньии, оҕолор үчүгэйдэрин талан ылан бараҥҥын талбыккынан тоһугуруу сүүрэ сылдьаҕын диэн Яна Петровна үөхпүтэ да, бастаан бээскэ кэллэхтэринэ аһыҥа курдук ыһыллан сүрдээх дьон этилэр. Ону оҕолорум бэйэлэрэ да бэккэ бэккиһэнэр эбиттэр дии. Мин билбэппинэн арааһа да оҥороллор эбит. Кыргыттары ураты да атаҕастыыллар эбит. Ону биһиги төрүт да билбэппит. Оттон кыргыттар бэйэлэрэ да тоҕо оччо тулуйаллара бэрдэй. Сатаата биирдэ эмэтэ үҥсэн көрүөхтэрин. Верочкам букатын атамаан эбит дии. Көрдөххө киһи оннук охсуһуулаах буолуо диэбэт оҕото ээ. Киһи күлэр даҕаны, уолаттар бары дьулайар этибит дэһэллэр. Верочка баар буолан атын кыргыттары оччо атаҕастаппатах эбитчи. Чэ, бөрөһөн-тараһан онуһу бүтэрдилэр. Киһи сирбэт оҕолоро буоллулар диэн ону-маны саныы олордоҕуна биир уол ойон туран, аны биһиги бары таптыыр, сүгүрүйэр, ытыктыыр учуутал ийэбититтэн Татьяна Ивановнаттан түмүк тылы этэригэр көрдөһүөҕүҥ диэбитигэр оҕолор бары күндүттэн күндү учууталбыт күн күбэй ийэбит көрдөһөбүт дэһэ-дэһэлэр ытыстарын таһыннылар, аймана-саймана турдулар. Татьяна Ивановна уйадыйда, хараҕа ууланна, аа-дьуо туран күөмэйин оҥостон көхсүн этиппэхтээтэ, оҕолор бука бары ылы-чып бардылар. Оҕолоор, киһиэхэ үйэтигэр дэҥ көстүтэлээн ааһар үөрүүлээх күн диэн баар буолар эбит. Оннук дэҥҥэ сэдэхтик көстөр үөрүүлээх күнүнэн миэхэҕэ бу күн буолла. Эһиги үөрэххитин үчүгэйдик бүтэрдигит, эһиги сүрэххэ киирэр күндү, минньигэс тылы эттигит. Бу буолар миэхэ алта сыллаах сыралаах үлэм түмүгэ, тиллиитэ диэн тохтуу түһэн оҕолорун ааҕа кэриччи көрүтэлии түһэн ылла. Бүгүҥҥү күнтэн ыла эһиги улахан дьон суолунан бараҕыт. Ол суолгутун солоно үрдүк үөрэххэ барыаххыт. Онон аны урукку курдук күн аайы көрсөн ылахтаспаппыт. Көрсүһүүбүт сырыта аҕыйаан-аҕыйаан кэлин сурахпытын эрэ истиһэр, онтон букатын сүтэрсэр күн кэлиэҕэ. Ол иһин мин уйадыйабын. Кыратык хараастабын да диэххэ сөп. Ол курдук мин эһиэхэ өйөнөн, оҕорҕоон хаалбыппын. Итинник айылҕа сокуона. Туох барыта улаатар, олох олорор, кырдьар суох буолар. Ону этиэххэ сөп, үөскээбит дойдугар дойдутугар атын көстүүнэн кубулуйан төттөрү кэрэ барар диэн. Туох барыта уларыйа, тэлэрийэ, үүнэ-сайда турар. Эһиги эмиэ улааттыгыт, үүннүгүт, сайынныгыт, аны олох олоруоххут. Дьэ, ону бу үөрэммиккит курдук кэрэтик олорооруҥ, Ол аата дьон, норуот кулгааҕар хараҕар сөп түбэһэн, өссө биһирэтэн, кырдьан баран санаатаххытына кэннигит улаханнык сырдаан көстөр, кыырпах да саҕа хара мэҥ көстүбэт гына ыраастык олоруҥ диэн буолар. Ону ситиһэргэ бастатан элбэҕи ааҕыы, барыны дириҥник билии, иккиһинэн туох да үлэҕэ үлэлээҥ, барытыгар кыһанан-мүһэнэн үлэҕэ сыһыаннаһыы, үсүһүнэн дьоҥҥо куһаҕаны оҥорумаҥ, кинилэри таптааҥ, Төрдүһүнэн, мэлдьи үөрэ-көтө олоруҥ. Бэсиһинэн, арыгыттан, табаахтан атаххыт тиийэринэн куотуҥ. Алтыһынан, спордунан дьарыктаныҥ. Мэлдьи доруобай буолар туһугар охсуһуҥ. Мин бэстилиэнэй уруогум итинэн бүтэр, баҕар итини өйдүү сылдьаайаллар диэммин эттим. Өрүү өйдүү сылдьыахпыт, барытын өйдүөхпүт, оҕолор хаһыытаһа түстүлэр. Чэ сөп, итиччэтигэр өссө төгүл үөрдэҕит. Үчүгэй үлэһит буолаҥҥыт, былаас чиэстээһинигэр сылдьаарыҥ, уһуннук олороҥҥут дьон ытыктабылын ылаарыҥ, диэбитигэр оҕолор хаһыытаһа-хаһыытаһа ытыстарын таһыннылар. Чэ оҕолор, мин кырдьаҕас киһи сөп буоллум, дьиэм-уотум барыта турар, эһиги көрүлээҥ, нарылааҥ, уруккугутун Уруккуттан сэрэнээриҥ, тарҕаһаргытыгар үчүгэйдик уу кутан умуруоран бараарыҥ, мин барыым, диэн тылын түмүктээтэ Татьяна Ивановна. Оҕолор сөбүлэһэн, учууталларыгар махтанан баһыыбалаан, сатыылларынан үтүөнү санаан этэн, биир уол көлөөскөлөөх мотоциклынан дьиэтигэр тиэрдэн биэрдэ. Татьяна Ивановна дьоно суохтар, хайда эрэ иччитэ дьиэҕэ киирбит курдук кэри-куру. Ол эрээри үөрэнэн хаалбыт киһи быһыытынан оччо-бачча кыһаллыбата, түргэн-түргэнник элэс-былас туттан ас бэлэмнэнэн кыратык аһаата уонна ким кэлбиккэ бэлэмнээн остуол үрдүгэр чөмөхтөөтө, хаһыатынан сапта да утуйардыы сытта. Сонно тута кылааһын оҕолоро өйүгэр көтөн түстүлэр. Оҕолорум барахсаттар итинник үчүгэй дьон буолаарыҥ дуу диэн манньыйа санаат утуйан хаалла. Кини атах тыаһа сырдырҕаабыт сырдырҕаабытыттан соһуйан уһугунна. Түннүк диэки көрбүтэ күн тахсыбыт, Уйбаана сытан баран туран тахсыбыт бадахтаах утуйар таҥаһа ылыллыбыт, суорҕанын саптыбакка эрэ сыппыт быһыылаах. Тоҕо эрдэ турдаҕай дии санаата, иһиллээтэ, дьиэ иһигэр киһи хаампат ылы-чып. Сыппахтыы түһэн баран чаһытын көрбүтэ биэһи эрэ ааһан эрэр. Эмискэ ыарыйдаҕа дуу диэн санаан киирдэ да турда, кукунаҕа тахсыбыта киһитэ ыырдыы тэринэн олорбут уонна остуолугар умса түһэн утуйбут курдук олорор эбит. «Хайа, Уйбаан» диэн ыҥырбытыгар киһитэ көрөн кэллэ олоппоһун өйөнөрүгэр тиэрэ түһэн кэбистэ, сирэйэ-хараҕа саппаҕырбыта сүр. «Ыарыйдыҥ дуу?» «Суох. Төһөҕө кэлбиккиний?» Татьяна Ивановна уоскуйа быһыытыйда. Сарсыарданан, дьахтары чэпчээбит сирэйин одуулаһар. «Аат, оттон хонон утуйан сынньанан кэлиэххин. Эн тугу иһиттиҥ?» «Суох», дьиктиргээн киһитин көрбөхтүүр тугу истиэмий? Оттон Иван Васильевич тохтуу түһэн хайдах кэпсиэн булбатахтыы тутунна, өрө тыынна, сирэйинэн бор-бааччы эттэҕинэ киһитэ соһуйан сүрэҕинэн таарымталаныан сөп ээ, сүрэҕэ мөлтөх. Аныаха диэри хайдах тугу да истибэккэ сылдьаҕын. Ол тугу истиэм этэй, ону-маны иһиллии да сатыыр соло суох. Күнү быһа оскуолаҕа сылдьыбытым, киэһэлик кылааһым оҕолорун кытта толооҥҥо баран кэлбитим. Кэлээт да утуйбутум, элбэх саҥалаах Татьяна Ивановна кулуһун туоһун курдук кутан кэбистэ. Оттон уолаттар охсуспуттарын «Хайа? Хайа уолаттар? Кимнээх? Мин оҕолорум дуо? Хаһан?» Татьяна өрүт үрдүгэр түһэрэн ыйыталаһан барда. Былырыын онуһу бүтэрбит оҕолор Бэс Күөлүгэр бараннар күүлэйдии сырыттахтарына тутууга үлэлии кэлбит уолаттар түбэһэннэр охсуспуттар, кырбаммыттар, биир уолу бүөрэ көтөллүбүтүгэр сөптүҥ дииллэр. Уоннааҕыларын улаханнык кырбаабыттар үһү. «Тыыккабын! Оттон эн уолуҥ?» дии оҕуста. Ону Иван Васильевич эппиэттии охсубатаҕар ыксаан «Кыттыспыт дуо? Баар дуо? Ханнаный?» «Баар, кыттыспыт үһү. Хаайыыга сытар. Көрүһүннэрбэтилэр. Бэйэм да оччо көрсө сатаабатым». Иван Васильевич холкутук кытаанахтык этэн кэбистэ. Ол бүөрэ көтөллүбүт диир уоллара өллөҕүнэ киһи өлөрүүлээх групповой кырбааҥҥа буруйданыахтаахтар. Ол ыар буолуохтаах. Татьяна Ивановна куҥ курдук буолан нукаай баран олордо. Тас өттүттэн көрдөххө биир эрэ сири одуулаан тугу эрэ толкуйдуу сатыы тобула сатыырдыы туттан олорор. Э, эн ону кимтэн иһиттиҥ? Татьяна дьикти наҕыллык ыйытта. Дьуһуурунай милицияттан. Кини эн уолгун билэр эбит дуо? Суох, испиэһэктээхтэр. Онтон көрөн эттэ. Ол үлүгэр дьаабыланан бараннар типтиэри сиртэн хайдах оройуоҥҥа киирбиттэр, ханнык эрэ алҕас буолуо. Тыа баһаарынна патрульнай вертолета түбэһэ түһэн абыраабыт. Онно икки милиционер браконьерствоны хонтуруоллаһа тахсыбыттар, ыарахан туруктаахтарын ол вертолет киллэрбит уоннааҕыларын автобуһунан, массыынанан быһа оройуоҥҥа киллэрбиттэр. Бары обургу холуочуктар үһү. Онон кинилэр түбэспэтэхтэрэ буоллар өссө туох тахсара биллибэт эбит. Миигин оройуоҥҥа бырахтар, оҕобун хайаан да көрсөн, кэпсэтэн билэн тахсыам, Татьяна Ивановна булгуччу соҕус эттэ. Кырдьык, оннук киһини өлөрбүт, тиксибит буоллахтарына оҥостуммуттарыгар сылдьыахтара, туохтара итэҕэс буолан арыгынан саатаннар арааска түбэһэллэр, Иван Васильевич чиҥ-чиҥник этэн кэбистэ. Ол-бу буолан биллээҕимсийбитэ буолан дойҕохтуу олорума. Ким билэр, баҕар, төрүт да халымыр буруйдаах эрээри сатаан эппиэттэммэккэ ыар буруйга түбэһиэҕэ. Дьиҥнээх ыар буруйдаах буоллаҕына, мин да оччо-бачча көмүскэһэ барыам суоҕа. Дьиҥин чахчытын билиэххэ наада. Мин сүрэҕим-быарым тоҕо эрэ бөҕөх, кини оччо-бачча буруйа суох буолуо диибин. Быһаччы билбит-көрбүт дьонтон хайдах эн сэрэйииҥ ордуохтааҕый, буруйдаах буолан хаайдылар ини. Эн өйдөөҕүмсүйэ сатаама, баран билсэн кэпсиэххэ. Ол астык буолуоҕа. Кэлиэххэ. Чэ-чэ бар, бүгүн аҕыс чааска харчы ыла бааҥҥа киириэхтээхтэр, онон киирсэргэр тиийэҕин. Мин эбиэккэ диэри кини киэн киин аппарааппын кытта сүбэлэһэ түһүөхтээхпин. Онтон киэһэ учаастактарбар букатын хоно сүтэ барыам. Бука сарсын эбиэт эрэ иннинэ кэлэрим буолуо. Наада буоллаххына учаастактан булаар, диэтэ Иван Васильевич. Татьяна Ивановна саҥата суох бэлэмнэммитинэн барда. Үлэ үөһүгэр сылдьар киһиэхэҕэ күн уһуна биллибэккэ элэс гынааччы. Иван Васильевич учаастактарыгар сылдьан, сүбэлэһэн бүтэн, урукку курааҥҥа аһыҥар үүнээйитин силистэри супту оборбута, кыайан Силис тардан от үүммэккэ турбут аһаҕас буор кырыстаах алаастарга от сиэмэтин ыстарбыта аһары бэккэ үүммүт. Ону баран көрөн астыныы бөҕөнү астынан, иккис учаастакка киэһэ хонугар кэлбитэ. Илья Васильевич оройуонтан Татьяна Ивановна эрийэ сырытта кини 21 373 телефоҥҥа баар буолар үһү онно эрийдин диир диэн илдьити этэ көрүстүлэр. Массыынатын бэйэтэ илдьэ сылдьар буолан ыарыргыы быһыытыйан ону-маны кэпсэтэн тохтуу түстэ уонна бэрт сылайбыт көрүҥнэнэн аа-дьуо телефон трубкатын ылан этиллибит нүөмэргэ эрийдэ. «Алло, итиэннэ итиннэ Татьяна Ивановна баар дуо? Ыҥырыҥ эрэ баһаалыста» диэн баран тохтуу түстэ. «Алло, аа, хайа?» Иһиллээн олорбохтоон баран, «Эн өссө ыйыталас. Кыргыттары барыларын кытта биир-биир кэпсэтэн этэллэрин ис хоһоонун үчүгэйдик тэҥнээн көр, уолу кытта көрсө сатаама, кикпиттэр диэхтэрэ. Мин бүгүн сарсын олох солом суох, кыайдахпына сарсын түүн эбэтэр өйүүн эбиэккэ диэри охсуллуом. Сөп. Иван Васильевич Верховнай Совет депутата, райком бюротун чилиэнэ, сопхуос директора ол да буоллар дьиэтигэр куруук Уйбаан. Уйбааннаахха бүгүн дьороттон дьоро киэһэ, бүгүн соҕотох оҕолоро Ваня төрүт быыһанан кэлэн олорор. Ийэлээх аҕата үөрэ-көтө көрсүбүттэриттэн атаҕа сири билбэт буолуор диэри үөрдэ. Кини санаатыгар дьоно мөҕүү бөҕөнү мөҕүөх тустаах этилэр. Баҕар өссө онтон да улахан түбэлтэ тахсыан сөп курдуга. Ону баара дьоно быыһаммытыттан үөрэн ураты долгуйа көрүстүлэр. Ийэ сатыырынан, кыайарынан ас астаан, остуолу тардан кэбистэ, үһүөн үөрэ-көтө тото аһаан баран аҕата «Хайа доҕоор, үчүгэйдик сиһилии кэпсээ эрэ, хара бастакыттан сааһылаан» дии-дии истэргэ бэлэмнэнэн диван ороҥҥо олорон кэбистэ. Ваня тугу да кистээбэккэ барытын биһи кэпсээбит сирбитигэр диэри кэпсээтэ, онтон тохтуу түһэн көхсүн этитэн ылла уонна кэпсээн барда. Саҥа кэлбит уолаттар андылары буһара охсон арыгыларын куруускаларга кутуталаан астаах дьоҥҥо дэлэччи соҕус кутуталаан иһэн аһаан там гыннаран кэбистибит. Онуоха биһиги биир уолбут уонна анарааҥҥы дьон өссө биирдии бытыылка водканы кылбаҥнатан аҕаллылар. Биһиги дьалкыччы холуочуйан эрэр быһыылаах этибит. Үөрүү, уруйдуу бөҕө буоллубут. Кыргыттарга кыраамы да туораппаккабыт иһэн кэбистибит. Онтон үҥкүүлээн эрэрбит эмискэ талах күлүгэр хаһыы-ыһыы, тыас-уус буола түспүтэ мин онно ыстаммытым. Уолаттар биһиги биир уолбутун охторон баран тэбиэлээн эрэллэр эбит. Мин биир уолу түҥнэри саайбытым, онтон төбөм соҕотохто ньир гына түспүтэ өйдөммүтүм таспар ииннэ олороро. Ойон турбутум. Вертолет кэлэн түспүт милициялар биир уолу икки өттүттэн вертолекка киллэрэн эрэллэрэ. Хаан-сиин буолбут доҕотторум биир сиргэ чөмөхтөһөн тураллара. Мин тоҕо эбитэ буолла, Нинаны батыһыннарбытынан уолаттарбар кэлэн турунан кэбиспитим. Онно эрэ өйдөөммүн, бэйэбин бигэнэн көрбүтүм төбөм ыарахан баҕайы курдуга. Убахтанан көрбүтүм улахан баҕайы сыллара охсуу баастаах этэ, ыарыыта сүрдээҕэ, иэдэспин туох эрэ өмүрү харбыы сылдьарын курдуга. Харбанан көрбүтүм хайыы-сах бөлүөҕэ бөлүөҕэ охсубут хаан иэдэспэр бүтүннүүтүгэр сыстан сылдьара. Ырбаахым иннин көрбүтүм ыраас, оттон аҥаар санным ынырык, бүтүннүү бөлүөх хаан. Ону кэлин истибитим анараа уолаттар кыргыттары соспуттар. Ону биир эрэ уолбут көмүскэһэн охсуһан барбыт. Ол кинини охторон тэбиэлээбиттэр эбит. Онтукабытын бастаан бүөрэ көтүллүбүт диэбиттэрэ хата көтүллүбэтэх. Оттон миигин биир уол маһынан охсубут, хата халты түбэһэн куйахабын эрэ кыратык хайыппыт, ону тигэн эмтээтилэр диэн кэпсээтэ. Кылгас соҕустук баран бары ах баран тохтуу түстүлэр. Онтон түргэн саҥалаах ийэлэрэ «Арыгылаан абыранныҥ дуу?» диэн ыйытта. Эс туга абыраныамый? Оттон охсуһан хайаан бааһыран, үүтүрэн бэрт баҕайы буолуо суоҕа дуо? Аҕата күлэн мүчүҥнээтэ. Уол ба баһын атаҕын хамсаппахтаата. Эс, бачча улаатыахпар диэри эһиги миигин хайдах кыра оҕо курдук сайныыгыт? Билигин мин өйдөөх хааммын туппут улахан киһи буоллаҕым дии, уол өһүргэнэрдии тутунна. Өйдөөх хааҥҥын тутаҥҥын хаайыыга киирэ сырыттыҥ дуо? Ийэтэ уолун тылын сөбүлүү истибэтэ. Иллэҥ бириэмэбитин тугу былдьаһаммыт бары биир көлүөнэ оҕолор барбыппыт. Оттон ити уолаттар кэлэллэрин түһээн да көрбөтөхпүт. Арыгылаан эрэ аралдьыйбахта аралдьыйыахтаах этигит дуо? Доҕоор, итинник өйгүнэн-санааҕынан улааттым диигин дуо? аҕата кыйаханан быһыытыйар. Биһиги айылҕаҕа тахсаммыт биирдэ холуочуйа түһэн, чэпчэкитик туттан үөрэ-көтө түһүөхпүтүн баҕарбыппыт. Ол баҕар алҕаспыт да буолуо. Ол эрээри хомуур үлэтин кэнниттэн сорохпут үөрэххэ, сорохпут армияҕа, сорохпут үлэҕэ бары барыталааммыт тарҕаһабыт ээ. Аны хаһан бииргэ түбэһэн чөмөхтөһөрбүт биллибэт. Уолаттар эппэтэхтэрэ буоллар итирбэт арыгылаах этибит. Ити аһы амсайбыт киһи били көхтөн көх диэбит курдук кини көстөрүн тухары бардар бара туруох аһа ээ быһыыта. Мин биһиги барыбыт даҕаны мантан хаһан да умнуллубат уруогу ыллыбыт, кэһэйдибит аххан, арааска киһи кэбирэхтик сөрөнүүһэ. Арыгы диэн улахан дьулаан ас эбит, мин ону дьэҥкэтик биллим диэхпэр сөп. Сөптөөх түмүгү оҥостуммуккун ити үчүгэй, үөрэххэ киириэххэ наада, ийэ тута кимээһини оҥордо, кини уолум үөрэххэ киирбэт буолла диэн арыт обургутук санааҕа түһэн ылар буола сылдьар. Суох, мин үөрэммэппин. Бастатан, олох бэйэтин үөрэҕин билэ түһүөхпүн баҕарабын. Эдэрбин, үөрэх куотуо суоҕа, сааһыран да иһэн үөрэниллиэҕэ. Ол бытыккын быһыта тэпсэ сылдьаҥҥын үөрэнээри гынаҕын дуо? Бачча тухары үөрэммиккин умнан кэбиһэн бараҥҥын, саҥалыы үөрэнэргэ үөрэнээри гынаҕыа? Бииринэн, ааҕа сылдьыахха сөп, иккиһинэн киһи кыһанар буоллаҕына тугу тулутуой? Оннооҕор дьон саҥа айаллар дии, биһиги бэлэми өйбүтүгэр тутан хааларбыт улуу дьаалы буоллаҕай. Онно үлэлиир баҕалаах буоллаҕыҥ. Туохха үлэлээн көрүөҥ этэй? Үлэлээн, киһи үлэтин барытын кэрэхсиибин, сүөһү үлэтин чорботон. Чэ, буоллун, соҕотох сарсыҥҥы күн миэхэҕэ тиийээр, аҕата сөбүлэстэ. Мин бастаан уол өрө тыынна сирэйэ дьэс кытарда. Ыал буолар баҕалаахпын, диэн бар гыннарда. Төрөппүттэр сирэ сирэйдэрин көрсө түстүлэр. Ол аата хайдах, үөрэххин быраҕаҕын дуо? Ийэтэ улаханнык мунаарахсыйда. Кэргэннилэр да үөрэнэллэр заочно иҥин. Ханныгын да иһин үөрэх хаалар. Ол сордоон-муҥнаан үөрэммитэ буолан, идэ ылбыта буолан, үлэлээн муҥнаммыта буолан, олоххун олорон аһарарыҥ диэн. Ол кэриэтэ төрүт үөрэммэккэ, хара бастакыттан производствоҕа быһаччы киирбит ордук, сордонон-муҥнанан үлэлиир биллибэт-көстүбэт специалист буолуон кэриэтэ чаҕылхай производственник буоларыҥ быдан ордук, аҕата уолун этэрин сөбүлээтэ уонна бэйэтин санаатын эбэн биэрдэ. Мээнэни баран, эмиэ тугун баҕайытай бачча оҕо сылдьан үөрэн, Оттон анарааҥҥыны умун, ийэтэ быһаччы саҥарда буолан баран саҥара куолаһа адьас атын, хайдах эрэ имэрийэн эрэрдии соруйар, онтугата өссө ааттаһан эрэргэ маарыннаата. Оттон мин Нинканы ураты күүскэ таптыыбын, уол бу түбэлтэни дьонугар этиэх буолбута бэлэмнэммитэ, өр аххан буолла сылга чугаһаан эрэр. Билигин барытын мууска ууран туран туруулаһарга сананна. Урут наһаа кыбыстар этэ, онон кыайан эппэккэ муҥ бөҕөнү көрбүтэ. Дьоно уол ити тылыттан уоска бэрдэрбит тии харан хааллылар. Аҕата күлүөн, салыан, элэккэ хаадьыга кубулутуон санаан баран уолун сирэйин-хараҕын көрөн тутунна. Ийэтэ уолун сүрэҕэ ууллубутун нарын сүрэҕинэн өтө сирэйдэ, аһынна, уйадыйда, сөбүлэһиэн да, утарсыан да булбакка, биир бэйэтэ икки аҥы хайдан бэйэтэ бэйэтигэр утарса олордо. Сөп, улахан учуонай араас буолар, кэскил арааһа бэриллибэтэх, үчүгэй производственнигынан олордоҕуна үөрэххэ эриллэн этэ-хаана иэниэҕинээҕэр быдан ордук ииниэҕинээҕэр уһуннук олоруоҕа, норуот махталын ылыаҕа, хайа, аны оҕо-уруу бэйэтин кытта тэҥҥэ кырдьыахтара Кэннигэр хайдах туох олохтоох, туох ханнык оҕолоох-уруулаах, туох дьон хаалбыттарын барытын билэн-көрөн олоҕун моҥоотоҕуна бу эмиэ үчүгэй. Оттон итинтикэтэ анараа өттүттэн дуу, киниттэн дуу оҕолуу тута хойуттан санааттан абыгыраһыы буоллун, оччоҕо тапталлара соҕотохто сойдун, уоһуннун, оччоҕо олохторо алдьаныан сөп. Ол хайдах эргийэн тахсыаҕын биллибэт, тахсыаҕа биллибэт. Аны кини кэккэтэ оҕолор бары үрдүк үөрэхтиэх үөрэхтэниэхтэрэ турдаҕа, арай кини эрэ үөрэҕэ суох хаалыы буоллаҕа. Кэргэннэнэн баран талбыт идэтигэр үөрэниэх курдук сананаахтыыр. Оҕо киһи олоҕун кэлгиэтэ, оҕолонноҕуна туох диэн туойан турара биллибэт. Оҕом сыыһа үөрэхтэн матара наһаа куһаҕан абалаах, таптала тапталы кэлин да булуон сөп этэ, ол гынан баран бастакы туҥуй таптал, көмүс таптал, икки өттүттэн күүстээх ыраас таптал. Бу кырдьык буоллаҕына дьиҥнээх дьол диэн ол буолуо суоҕа дуо? Оччоҕо ону атын киһи өскө кини төрөппүт да эбит буоллаҕына, моһоллостоҕуна оҕолор сор-муҥ суолунан утаарыллыахтара буолбаат? Бу улахан ыарахан боппуруос буолан таҕыста дии. Маны тиэтэйбэккэ бары өттүнэн үчүгэйдик ырытан көрдөххө сөп эбит. Хайа, аны кыыс өттүттэн туох эмэ баар буолаарай? Баҕар биһиги киһибит курдук буолбатаҕа буолуоҕа, мэнээк оҕотуйан эҥин. Баҕар биһиги киһибит төрүт кэлтэччи да этэ сылдьар буоллаҕына көҥүлэ. Кыыһы кытта ирэ-хоро кэпсэтэн көрүөххэ. Нинка үчүгэй баҕайы кыыс. Биһиги уолбутугар сөбө суох үчүгэй оҕо. Бэйэ бастаан хайаан да кыыс сыһыанын үчүгэйдик билииһибин. Бүгүн Иван Васильевич управляющайдарын, биригэдьиирдэрин, киин аппарааттарын специалистарын мунньан сүбэлэһэр, былаанныыр мунньаҕы ыытта. Бу күннэргэ сопхуос оттуур сирин бүтүннүүтүн кэрийэн көрдүм. Ол чычырбас. Бэйэбит дойдубутуттан сыл тахсар оту кыайан оттуур кыахпыт суох. Онон оройуон атын хаһаайыстыбалары ыла иликтэринэ быһа түһэн, атын оройуоннартан сирдэ була охсуохха. Бэйэбит ыалбытыттан үгүс үтүө дойдулаах Намтан көрдөһүөххэ. Кинилэр уруккуттан утары уунар сирдэрин биэриэхтэрин сөп. Бэйэлэрэ оттооботторо чахчы. Мин ол сири таарыччы кэрийэн бараммын көрдүүр санааланным уонна өссө биэрдэхтэринэ билиҥҥэттэн биир көлө звенотун туруоруохха өссө ордук буолуох этэ. Бэдэрээттэһэн үлэлиир звенону итиннэ аан бастаан туруордахха, бэдэрээттэһэн үлэлээһин ураты үчүгэй ньыма буолуон сөп. Биһиги эһиил бэдэрээттээһиҥҥэ толору киириэхпит. Бүгүн эбиэт кэнниттэн мин онно барыам. Онтон кыайдахпына сарсын хонукпар кэлэ сатыам. Бэйэбит сорох сирдэрбитин, алаастарбытын аһыҥа сиэри гыммыт курдук көстөр. Ити алаастары аһыҥаттан Былдьыахха уонна билигин илиинэн оттуур дьоҥҥутун төһө кыалларынан күүскэ туруоруохха. Өтөхтөр үүнүүлэрэ бэрт эбит, сотору сытыах курдук көстөллөр. Итилэртэн сорохторун моой отчуттарга сыһыарыахха. Быһата төһө кыалларынан бары саталгытын, ньымаҕытын киллэрэн тураҥҥыт күөх үүнээйини хомуйууга бары күүһү ууруҥ. Наймылаһар звенону олохтоох биригээдэ сүрүн үлэһиттэрин үрэйбэккэ эрэ, маннааҕы олохтоохтортон сүүмэрдээн тэрийэрэ ордук буолуох этэ. Кинилэргэ биригэдьииринэн Свинобоев Василий буолуоҕа. Мин бүгүн кинини илдьэ барыам. Сирин-уотун көрдөрөн ааһыам, өйүүҥҥү күнү аһарбакка барытын бэлэмнии охсон өрүһү туоратар соругу ылыныҥ. Билигин кимиэхэ туох этии баарый? Олорон эрэн этии киллэрэр курдук тылла этитэлээн, ситэ өйдөөбөт өттүгүтүн ыйыталаһыҥ диэн бүттэ. Элбэҕи, элбэҕи быһаарыстылар, үгүһү өйдөстүлэр, солун да этиилэр кииртэлээтилэр, тура-тура тылы этэ туруохтааҕар элбэх араас этиилэри быһаччы киллэртээннэр, бары санааларын астына үллэстэн бэрт сотору тарҕастылар. Эбиэт кэнниттэн Свинобоевы илдьэ мотуорунан Өлүөнэ өрүс нэлэйэр иэнинэн эрэһэ долгуҥҥа уйдаран, күөх ууну икки өттүнэн силэйэн, лэглэрийэ сүүрэр мотуорунай оҥочоҕо олорон, күөх киистэ симэҕин муҥутуу иилиммит иирэнэн, үллүммүт арыылары быыстарынан сиксилитэн, Иван Васильевич Хаҥалас хайатын кэннинээҕи кытылга астарда. Кытылга тахсаннар ол төһө от төһө үүммүтүн көрдүлэр уонна дьонугар «Эһиги бараҥҥыт чэйдэ өрүҥ, эбиэттээн ааһыахпыт» диэтэ. Бэйэтэ тыа диэки баран күөх тыаны одуулаан турбахтаата. Кини өйүгэр итиннэ тыа саҕатыгар тутуллубут хотонноох балаҕан имик-симик буруолуу турарын көстө түһэргэ дылы гынна. Онтон утум-ситим араас көстүүлэр элэҥнэһэн ааһыталаан истилэр. Ити сэрии ыар сылларыгар кини колхуоһун дьоно туппут дьиэлэрэ. Итиннэ сүөһү тутан хас да ыал кыстаабыта. Кини эдьиийиниин, быраатыныын онно эмиэ үлэлээн кыстаабыта. Колхоз биэрэр нуормата төһө да кыратын иһин син муохтаһан сыл тахсыбыттара. Ама ааспытын иһин кыракый нуорма этэй, эдьиийдэрэ биир нуорманы икки кыра уолаттар көмөлөөн биир нуорма этэ. Онтукалара да үгүстэ быста-быста кэлэрэ. Быыстарыгар араас түбэлтэлэр баар буолар этилэр. Уу хаайан диэн, кыаллан тиэллибэккэ диэн, тиэйэн аҕалар киһи көстүбэтэх аатыран диэн, тиэйэн иһээччи киһи ыалга хоно сытан уордарбыт аатыран диэн, Саамай улахан быстарыылара күһүн уу хаайан турдаҕына этэ. Онно хоргуйан өлүү суоһаабыта. Хата күһүн хотон тута сылдьыбыт дьон куобах бөҕөнү өлөрөн, кэлин атахтарын биир сиргэ былыргы өтөх омуһаҕын өспүт оҥхойго куппуттарын эдьиийдэрэ булан ону сүлэн, ол куобах тарбаҕын уҥуоҕунан аһылыктанан күн быатын туппуттар. Онно эдьиийдэрэ эрэйдээх дьонтон кистии-кистии бырааттарын аһынан ытаан, муҥнана-муҥнана ол атаҕын уҥуоҕун миинин иһэрдэ турара Иван Васильевич хараҕар адьас субу көстөн түһэргэ дылы гынна. Күһүн өрүс тас сүлбэтэ тоҥон турдаҕына арыыга киирэн мэччийбит сүөһүлэрэ киэһэ дьиэлэригэр тахса охсоорулар, күөйүүгэ кыаттарбаккалар сүлбэни быһа туораарылар ууга. Муус тостон, күр-бар түһэннэр Ванялаах эдьиийдэриниин ытаһас-ытаһалар ууну кыйа сүүрэ сылдьаннар кырыы мууһу тоһооннор эрэ сүөһүлэрин өрөйбүттэрэ. Куттанан баллыгыраһан бараннар үөрдүлэр да этэ. Эдьиийиниин куустуһан тураннар үөрүүлэриттэн ытаһа тураахтаабыттара. Директор ону өйдөөн хараҕыттан билигин даҕаны уу халыйан тахсыбытын туора-маары соттон кэбистэ. Үлэлээн-хамсаан, харылаһан, ньиччэҕэй тирбэҕэ быстыбатынан кыс хаары туораан, саас суол алдьаныан эриннинэ ынах сүөһүнү дойдулаппыттара. Оттон онно кыстаабыт кыра сылгылары олус ырбыыланыан эрэ иннинэ иккиэ Ваня көмөлөһөн биир сылгыһыттыын дойдуларыгар үүрбүттэрэ. Онно аара биир тый ыран сытан хаалбыта. Ити суол кытыытынааҕы холкуостар бэйэлэрэ отторо эстэн, салаанан ааҕан салбаннара олорор кэмнэрэ этэ. Аны от көрдөһө бардаххына атын сылгыларыҥ ыһыллан хаалыахтарын сөбө уонна ол оту хантан булуоҥуй? Сүбэлэһэн араастаан толкуйдуу сатаан бараннар бары өттүнэн муҥурдананнар тыйдарын суол кытыытыгар тыаҕа соһон кэбиспиттэрэ. Ити тый өлүүтүн уонна күһүн сүөһүлэр боротуокаҕа түһүүлэрин холбоон кыладыапсык Ваня уолу бу норуот өстөөҕүн аһайа соруйан холхуоска иҥэн олорон куорҕаллыыр өстөөхтүү үлэни ыытта диэн куоратынан, тыанан үҥсүү бөҕөнү симэн кыайан эппиэттэммэт эргиччи тулаайах оҕоттон тыйы төлөттөрөн турардаах. Итини барытын адьас кыратыгар тиийэ Иван Васильевич өйүгэр аттаран көрдө. Онон оччотооҕу олох кини хараҕар тиллэн кэлэн көстө түстэ. Эдьиийдэрэ бырааттарын сүһүөхтэригэр туруортараары, бэйэтэ туос аччык сылдьан нуорматын туомун оҕолоругар биэрэн, ол аччык оҕолор үөрэ-көтө сиэн-аһаан обугураталларын уунан барылаччы туолбут хараҕынан манньыйбыттыы көрө турбахтаан баран олох сэниэтэ суохтук хааман хорбуҥнаан нукаай курдугунан үлэлээн сүөһү сааҕын күрдьэн муҥнанаахтыыра. Оннук ыар кэмнэрэ ааспыт буолан эдэр сааһыгар өлөөхтөөбүтэ. Оо, билигин баар баҕас буоллаҕа дуу. Олоҕун толук биэрэн улаатыннарбыт бырааттарыгар биэбэйдэнэ сылдьар баҕас буоллаҕыҥ дуу дии санаан дириҥник хараастан ылла. Иван Васильевич, чэй оргуйда диэн хаһыы дуорайбытын истэн эргиллэн көрбүтэ. Дьоно астарын тардан дабдарыҥнаһа сылдьаллар. Тарҕата анньыталаабыт мастарыттан элбэх сиртэн буруолар тыргычыһаллар. От үлэтин үгэнэ. Бүгүн Иван Васильевич оройуоҥҥа мунньахха киирэн таҕыста. Сылга кини элбэх күнүн мунньахха ыытар. Арааһата алта уонча күнэ барар бадахтаах. Куорат оройуон уонна сопхуос, нэһилиэк мунньахтарын, өрөбүл уоппуска күннэрин бырааһынньык өрөбүллэрин барыларын мустахха үлэ күнүттэн быдан элбэх. Ол иһин киһи олохтоох, кэскиллээх дьыалаларынан дьарыктанарыгар бириэмэтэ орпот. Сатанара эбитэ буоллар, Ити пенсияҕа тахсан баран үлэлии сылдьар дьону сүгүн үлэлэппэккэ араастаан эккирэтиһэр кырдьаҕастартан бастайааннай мунньахха сылдьар бэрэстэбиитэл диэн штаты көрбүт киһи төһө эрэ абырыыллар этэ. Ол сатаммат буоллаҕа. Билигин киһи бириэмэ суоҕуттан барбах күннээҕи эрэ кыһалҕаны, күннээҕи эрэ үлэни кытта өрө тутуһан хаалар. Адьас саҥаны, олоххо туох эмэ туһалааҕы киллэрэрин уустук. Онно бэрт элбэҕи ааҕан билиэххэ наада. Өскө атын да дьон салааскаларыгар олорсор буоллаххына, үчүгэйдик сириччи үөрэтиэххэ, бэйэ дьэҥкэтик билиитэ эмиэ наада. Тугу да билбэккэ эрэ һуу-һаа диир оччото суох. Ити оннооҕор оту кэбиһиллибит оту салгынынан үрдэрэр электрическэй вентиляторы олордорго сүбэлииллэр. Ити ханан хайдах табыллыаҕай? Арай отторо Куорат болуоссатыгар тиэйэн киллэртээн кэбиһэн лагларыппыт киһи электричествонан үрдэрэн көрөр эбитэ дуу, ол да табыллыа суоҕа. Ити гынаммын мин сопхуоспар туох боччумнааҕы оҥордум, күннээҕибиттэн өрүү кыайан чорбойбоппун дии. Ол диэн олох, бар дьон олоҕо тупсарыгар ньоол буолбат дуо? Күөс хоруота кэһиилээхпин диэбиккэ дылы, кадрдары кытта үлэлээһиним, кинилэри аттаран таба туруоруум эрэни, бу үлэ үлэлиирим устатын тухары утумнаахтык барар үлэбит. Рабочайдары кытта үлэ утуйдахха да умнуллуо суохтаах түгэхтээх үлэ эбит. Ити туһунан кыра да буоллар ситиһиилээхпин диэхпин сөп. Дьонтон үтүө үлэни эрэҥкэдийиэх иннинэ кинилэри олохторун-дьаһахтарын лаппа тупсарыы ирдэбилэ туруохтаах. Үчүгэй дьиэҕэ-уокка, аска-таҥаска олордуохха уонна дьэ үчүгэй түмүктээх үлэни көрдүөххэ. Манна биир дьикти түгэн баар буолар эбит. Ол дьон олохторо тубустаҕына араанай Кыыбаҕаланан, бэйэлэригэр майгыннаабат буолан хаалаллар эбит. Араас элбэх харчылаах үлэҕэ киирэ сатааһыннара, үлэҕэ төһө кыалларынан аҕыйахтык көстө сатааһыннара, туһаныахха эрэ сөптөөх дьоҥҥо тоҥхойо сатааһыннара, сэниир дьоннорун быдан үрдүлэринэн көрүүлэрэ, атаҕастыыр дьоннорун кырыа-хоруо курдук этэн кэбиһиилэрэ, улаатымсыйыылара, ньылаҥнааһыннара, кэтэх хаһаайыстыбаҕа охтон хаалыылара, онтон да атын киһи аймах былыргы куһаҕан кыыбаҕалара үүнэн халыталыыр буолар эбит. Чэ бэйи, ити хааллын. Сүөһүттэн бастатан туран ахсаан өттүнэн элбэтиигэ үлүһүйбэккэ төһө кыалларынан элбэх бородууксуйаны ылыахха. Сөбүгэр үүттээх буолан баран эрдэ төлөһүйэр икки сааһыгар ситэр сүөһү боруодатын үөскэтиэххэ наада. Аҥардас эт биитэр үүт боруодалар кэлтэгэйдэр дии. Үүтү да эти да биэрэр боруода наада. Ону булуохха наада баар. Аны сиртэн төһө кыалларынан элбэҕи ылаһатыахха. Ити төрүт үүммэт буолбут алаастарга өрүс, үрэх сирдэр куурааһы кырдалларыгар, хордоҕойдоругар от сиэмэтин ыһыталаан, силис тартаран туһаҕа таһаарыахха. Сүөһү сиир үүнээйилэрин ыһыыны дэлэтиэххэ. Үчүгэйдик уоҕурдан элбэх сыллаах от үүнээйилэри ыстахха өлгөм да үүнүү кэлиэн сөп. Сиртэн төһөнөн элбэҕи ылабыт да, сүөһүттэн соччонон элбэх бородууксуйаны ыларга дьулуһуохха. Мин итини саҕалаан эрэбин диэххэ сөп, улам сайыннаран иһиэххэ эрэ диэн хаалар. Хайдах буолар? Айылҕа тугу дук гыммытынан олоруу диэн улахан тутах ээ. Кыараҕа саххан хардыы. Үүнээйи үүнэр усулуобуйатын билэр буолан баран, халлааны кэтэһии букатын сыыһа. Үүнээйи үүнэр усулуобуйатын бэйэ талбытынан салайыахтаах. Ону тобулаһатыахха. Итинник толкуйдуу-толкуйдуу кабинетыгар киирбитэ телефон звонога өрө тарылыы турар эбит. Аа-дьуо кириэһилэтигэр олорон телефон трубкатын ылан кулгааҕар сыһыары тутаат «Алле, истэбин» диэтэ. Совмин председателэ самолетунан таҕыста, совхозтар директордарын мунньуҥ диэн соруйда диэн саҥа иһилиннэ. Оттон мин оройуонтан субу аҕай кэлэн олоробун дии. Биһиги ону эппиппит, кэллиннэр диир. Туох боппуруоска ыҥырар үһүнүй? Ону биһиги билбэтибит, первэйгэ эрэ эттэҕэ буолуо. Иван Васильевич сүрэҕэлдьээбиттии өрө тыынан кэбистэ. Кириэһилэтин өйөнөрүгэр тиэрэ түһэн олорбохтоото уонна көнөн секретарын ыҥырда. Өр буолбата кумааҕы тутуурдаах секретарь кыыс киирэн илдьэ киирбит кумааҕытын директор иннигэр ууран биэрдэ. Баларга илии баттыаҥ үһү диэтэ. Паркому, сэбиэти солбуйааччыбын, управляющайы манна ыҥырталаа эрэ, мин суоппарбар эт оҥостон кэллин. Оройуоннуур буоллубут, онно арааһата хонорбут буолуоҕа, диэтэ. Иван Васильевич онус кылааһы бүтэрэн баран, оччотооҕу кэмҥэ учуутал тиийбэтинэн биир сыл начальнай оскуолаҕа учууталлаан кыстаабыта уонна сайын төрөөбүт-үөскээбит нэһилиэгэр кэлэн кыһын үрдүкү үөрэххэ киирэргэ бэлэмнэнэн барбыта. Биир киэһэ ол олордоҕуна кыладыапсык киирэн кэлбитэ. Кини көҥү хайат түһэн кырдьыбыт уонна ыарытыган буолан арыйда сылдьар эбит этэ. «Дорообо тукаам, Баанньаа» дии-дии балаҕан дьиэ уҥуор онугар олорон кэбиспитэ. Биирдэрэ туох да диэн хоруйдаабакка ааҕа олорор кинигэтин арыйбахтаан барбыта иһигэр бу туох суобаһа суох киһини кыратык эмэтик кыбыстар, суобаһыгар оонньотор диэни билбэт эбит буолбаат дии санаабыта да таһыгар таһаарбатаҕа туттуммута. Тугу кэпсиигин тукаам, Баанньа? Сымаан куолаһынан ыалдьыт ыйыта олорбута. Иван Васильевич санаатыгар бу олоруохсут урукку дьүһүнэ-бодото толору көстө түспүтэ, кыһыйбыта. Тукаам Баанньа кырыйдым-буорайдым, аны ыарыһах буоллум, инним адьас чугаһаата бытааннык аалан кэпсээн барбыта. Чугаһаатын, аны ону миэхэҕэ тугу дойҕохтуу олороҕун дии санаабыта Иван Васильевич, ол эрээри саҥарбатаҕа кыатаммыта. Тукаам, маннык көрсөргүн сэрэйбитим, өссө баҕар холдьоҕуо да дии санаабытым. Кыладыапсык кыайан саҥарбакка сөтөллөн барбыта. Киһи аахсыбат да киһитэ буолбут көрүҥнэммиккин дии санаабыта Иван Васильевич уонна өссө туох буоларын тулуйан истэргэ санаммыта. Чэ, миэхэҕэ иһиллиириҥ да сөп, кырдьык мин эһиги иннигитигэр кэлтэччигэр буруйдаахпын, аҕаҕытын да хаайыыга ыыппытым, тылбынан-өспүнэн да атаҕастыыр этим, колхуос тыйын да төлөппүтүм, иитэн-аһата сылдьар ыккытын да өлөрбүтүм. Киһи чэгиэн-чэбдик эрдэҕинэ оруо маһы ортотунан мэнээк барааттыыр буолар эбит. Мин эһиэхэҕэ оҕолорго туох ааттаахпын былдьатаммын төрүт ханнык да сыһыана суох оҕолору сордоотум. Ити барыта эһиги убайгыт Көстөкүүнтэн төрүттэнэн тахсыбыта иһит, ол маннык буолбута. Мин ааппын эрэ илии баттыыр киһи үлэҕэ тардыллан испитим, кэлин колхоз председателэ буолбутум, ол иннинэ баартыйаҕа киирбитим. Ол курдук бэркэ тыыллан-хабыллан үлэлээн эрдэхпинэ дьахтарым Ааныка ыарытыган буолбута, куоратынан тыанан эмтэтэн көрбүппүн туһамматаҕа, онтон ыксаан кини отоһуттанарга эппитэ. Ону ыарыһах киһи тылын баҕа санаатын тоҕо толорбот буолуомуй? Атын оройуон отоһут оҕонньорун аҕалбытым. Оҕонньор ойуумсуйар эбит этэ, кырдьык эттэхпинэ, ону мин испэр этим, истэр этим уонна кэлин да мэлдьэспэтэҕим. Ааныканы кини наар отунан эмтээбитэ. Ааныкам үтүө буолбута, ону кэлин санаатахпына санаата көнүүтүттэн уонна эмтээх от түбэһиититтэн эбит буолуон сөп этэ. Дьэ ону комсомол Куоста, эн аҕаҥ, бииргэ төрөөбүт убайын уола. Бу холкуос председателэ хомуньуус аныаха диэри ойуунната олорор, диэн ааттаан оройуон биир улахан мунньаҕар тыл этэн хаһыакка таһааттаран өссө райкомҥа үҥсүбүтэ буолуо ээ, сотору миигин баартыйабыттан устан председателбиттэн илгэн кэбиспиттэрэ. Онтон ыла мин эһиги аймахха булгуруйбут өһү өстөммүтүм уонна хайаан да ситиһиэм диэммин андаҕайбытым, андаҕаммытым. Оттон Куоста бэйэтэ куоракка үөрэнэ киирэн баран ханна эрэ атын оройуоҥҥа үлэлии барбыта. Оттон эһиги баар этигит. Дьэ ол иһин дьаабылаабытым. Билигин ииммин өҥөйөн бараммын өйдөннүм, кыайан көммөт дириҥ алҕаһы оҥостон кэбиспиппин. Онтукабын көҕүрэтэ түһээрибин хараҥа айыыбын билинэбин, көрдөһүөхпүн тылым тахсыбат, ол тыл эрэ буоллаҕа дии. Эн даҕаны бырастыы гынарыҥ биллибэт. Дьиҥ чахчытыҥ дууһаҥ түгэҕиттэн ыраастык бырастыы гымматыҥ чахчы, ону билэ-билэбин муҥ сатаатар дьиҥ кырдьыгын биллин диэн эрэ кэпсээтим. Тулуйан истибиккэр улаханнык махтанабын, обургутук сырдыырга дылы гынным. Эйигиттэн дьон-норуот үчүгэй киһи тахсыа диэн көһүтэр, мин онно чахчы үөрэбин, абааһы киһи мин тииһим хоппотоҕо үчүгэй эбит, чэ итинник, муҥ сатаатар мүлүрүтэ соҕус санаар. Кэскиллэрэ иннилэригэр баар оҕолору, эдэр дьону мэлдьи араҥаччылыыр буолаар, аан дойду олоҕор өстөһүү баар, саамай сидьиҥ, саамай ынырык, эн кими да кытта өс-саас тэрийсэ сылдьаайаҕын, кырдьаҕас киһи кэриэс тылым ити, быраһаай, бу быйылгы үрүҥ хаар мин үрдүбэр түһэрэ буолуо диэн баран тахса турбута. Урукку хара мэһэйдээн Иван Васильевич туох да диэбэккэ кыладыапсык холбойбут көхсүн эрэ одуулуу олорон хаалбыта. Кини ити тылы итэҕэйиэн да, сымыйаргыан да булбакка хаалбыта буолан баран итэҕэйэр өттө баһыйбыта. Онон хахтаах санаата дьуххарбыта. Олоххо тардыһан иһэр Эдэр Ваня ити сайын хас да мунньахтарга чаҕылхай тылы этитэлээн, урут олоххо хооруллубут оҕонньоттору чөрбөҥнөппүт, кырдьаҕастар онно-манна ботур-ботур бакайар улахан оҕото бэрт сайаҕас эттээх-хааннаах ыччат улаатан эрэр эбит доҕоор, бэйи чэ, нэһилиэкпитигэр биир киһи көһөтөр ыччаттаммыппыт дэһэр буолбуттар. Ол иһин оҕонньоттор үлэ-хамнас быыһыгар сылдьан кэпсэтэн, ону-маны истэн бэйэлэрэ да сэһэргээн барыталыыр буолбуттар. Олортон биир оҕонньор кэпсээнэ кини өйүгэр-санаатыгар хара мэҥ буолан дьөлө иҥэн хаалбыт. Былыр ыраахтааҕы баарына хантан эрэ кэлэн олохсуйбут Тимиирэп Тиит Тиитэбис диэн бэрт сытыы-хотуу кэлбит-барбыт киһи бу нэһилиэккэ олохсуйбута. Кини хаартыны да, арыгыны да, дьаарбайары да барытын сатыыра. Били уол оҕо биир күн ат өрөҕөтүгэр, биир күн ат уорҕатыгар аналлаах дииллэрин курдук кини биир күн хотонун иһигэр баппат үгүс сүөһүлэнэн улай бөҕө ортотугар олороро. Онтон сотору соҕус хотонун иһигэр толугурдаах торбосто ордон хаалбат гына мас чоҥкуйа сүүттэрэрэ. Ардыгар аһа-үөлэ уу аҕалбытыныы дэбэлийэрэ, иккис күнүгэр хатыҥ үөһэ чэйдээх сылбырхай уу аһылыктанара. Ардыгар атыыр үөрэ атастаах ааттаах ыал, сороҕор суллаабыт тоһоҕолуу соҕотохсуйуу муҥа. Харса-хабыра суох тылласпыт, халысхата суох барбыт халлаан киһитэ. Дьэ ол киһи хаартыга дэлби сүүйтэ сырыттаҕына бандьыыттар кэлбиттэрэ, Тимиирэп Тиит кинилэри бэртээхэй дьонунан аахпыт, дьоннору тутуталаан, баайдарын халаталаан, бэрт түргэнник байар суол төрдүн арыйбыт курдук сананан ол дьоҥҥо саа тутан саллаат буолбут. Кини ол санаатын толорон буолуо ээ, саа тутаат илбиһирбиттии барбыт. Кэлбит-барбыт хаартыһыт, арыгыһыт киһи буолан дьону киэҥник билэр эбит, онон дьон бөҕөтүн туттарбытынан туппутунан барбыт. Ол Тимиирэп Тиит эн аҕаҕын кытта бииргэ төрөөбүт туох да бэртээхэй киһини өлөрөн турар. Аҕаҥ быраата Мэхээлэ Буйан курдук саҥа туран эрэр, эмиэ сүр сытыы тыллаах-өстөөх оҕо этэ. Биирдэ кини Тимиирэп арыгынан, хаартынан дьон олоҕун алдьатарын иһин дэлби саҥарбыт, буруйа диэн ол буолбут. Дьон оннугу кэпсэтэр этилэр. Тимиирэп Мэхээлини Тимиирэп Мэхээлини тутан барарын кытта тута сөрөөн тураннар, нэһилиэк кырдьаҕастара мэктиэ хадатаайыстыба түһэрбиттэр, онон Мэхээлэни хаайыттан босхолуур буолбуттар. Тимиирэп ону истээт, түүн Мэхээлэни босхолоннуҥ диэн ааттаан илдьэ барбыт уонна оччо-бачча ыраатыннарбакка ытан кэбиспит. Ыйыталаһыы буолбутугар кыккыраччы мэлдьэһэн кэбиспит. Кини ханна барбытай? Кумахтаах сэриитигэр өлбүт сурахтааҕа. Туох оҕолоох этэй? Биир уол оҕолооҕо онтукатын илдьэ дьахтар куоракка киирбитэ, сураҕа үлэлээн ол оҕотун улаатынарбыт, өссө эргэ тахсыбыт этэ. Кэлин иһиттэхпинэ ол уол иккис аҕатын араспаанньатынан баран Иванов Иван Семенович диэн буолбут сурахтааҕа уонна хоту барбыттарын истибитим, онтон кэлин туох буолбута билбэтим. Итинник кэпсээни саҥа истэн Иван Васильевич Мунчаара сылдьымахтаан баран кэлин ону олох да умнан кэбистэ. Быйыл сааскы өттүгэр кыратык ардаабыт буолан от син үүннэ, онон сопхуос үрдүнэн сыл тахсар оттоннулар. Итиннэ зеленкалара, элбэх сыллаах оту ыһыылара элбэҕи тэптэ. Хата ол оннугар оҕуруот аһын былаана туолбакка хаалла. Ол иһин Иван Васильевич бэйэтэ куоракка сырыттаҕына, атын сопхуос сүөһү үүрээччилэрэ хаппыыста буолаҕын аанын аһан кэбиһэннэр, ол түүн үөр сүөһү киирэн хаппыыстаны үнтү кэһэн кэбиспиттэринэн былаан туолбакка хаалла. Аны ол туолбатаҕар Иван Васильевич биир ыйдааҕы хамнаһын ыстырааптаан тутан ыллылар. Онон кини билигин биир ый устата ойоҕун, оҕотун ииппэккэ, бэйэтэ ойоҕор иитиллэн олорор. Бүгүн ол абатыттан ытаабата эрэ. Муҥар бэйэм ол бириэмэҕэ үлэлии олорорум эбитэ буолбатаҕыан диэн биир ый устата ойоҕор кэҕэ оҕотун курдук иитиллэ диэн күһүҥҥү былыттаах ый быыһа түҥ хараҥаҕа мунньах кэнниттэн түҥ-таҥ үктэнитэлээн дьиэтигэр баран иһэр. Ытыс таһынар ыас хараҥа диэн маны ааттыыллар ини, халлааҥҥа хараҥа былыт халҕаһалыы анньан, хаардаары аҕай субу саба бүрүйэн турар. Бу уулуссабыт уотун тоҕо хойутаттылар, дьэ кыра да кыайтарбат, бу манан төрүт билбэт киһи, кырдьаҕас дьон бу үлүгэр хараҥаҕа хайдах сатаан сылдьыахтарай. Үкчү олоҥхо дойдутун кэпсииллэрин курдук дии, саныы-саныы иҥхэл-таҥхал хааман иһэн эмискэ икки киһи ыга куустуһан уураһа туралларыгар кэтиллэ түстэ. «Хайа бу?» диэбитин кулгааҕа эрэ истэн хаалла. Дьон эмиэ соһуйан ыһыктыһан кэбистилэр уонна туох буолан көһүппүттүү туттан турдулар. «Хайа, Ваняҕын дуу?» Иван Васильевич эбии соһуйда. «Ээ, мин?» уол хааҕынас куолаһынан хоруйдаата. «Оттон?» диэн иһэн ситэ саҥарбакка тохтоон хаалла уонна ааһыах курдук гынан иһэн «Оттон дьиэҕэр барбаккыт дуо?» диэтэ. «Суох. Эн бу ким диэн ааттаах оҕоҕун?» «Нинка» диэн. Араспаанньаҕын ыйытабын. «Иванова» диэммин. «Оттон аҕаҥ аата?» Ивановна кыыс кыбыстан саҥатын иһиилэ ыгыллан тахсар. Иван Васильевич ааһа хаамта, ол баран иһэн хаста да хатылаан Иванов Иван диэн иһиллэр-иһиллибэттик ботугураата уонна өрдөөҕүтэ оҕонньор кэпсээбит түгэнин өйдөөн кэллэ. Кини дьиэтигэр биллэ курус түһэн, киирэн саҥата суох сөҥ түһэн олорон аһаан баран хаһыат ааҕан барда. Ол олордоҕуна Ваня киирэн хоһугар ааста. Тыаһа тугу эрэ талыгыратта уонна таһырдьа тахсан илиитин суунна бадахтаах өр буолбакка төннөн киирэн аһыыр хоско олоппоһу хаачыгыратта. Олорон аһаан эрэр быһыылаах итини барытын чөрбөйөн иһиллии олорбут Иван Васильевич уолугар тахсан олоппоско утары олордо уонна бэрт түргэнник аһыы сапсылыйа олорор уолун одуулуу түһэн баран «Ваня, ити аата ыал буоларга хананныҥ дуу?» диэн ыйыппытыгар уола уобан өлөр олорор аһын ыстаан, мүлүгүлдьүппэхтээн баран ыйыһынна, «Оннук» диэн быһа баттаан хоруйдаата. «Оттон биһигини кытта туох да быһаарсыы суох дии. Тоҕо кэпсэппэккин?» «Эппитим дии, саҥарбатаххыт буолбат дуо?» эмиэ быһаччы эттэ. «Оттон үөрэхпит хайдах буоларый?» Үөрэх куотуо суоҕа, үргэн тыаҕа түстэҕэй. Кыыс да куобах буолбатах, аҕа күлэн мүчүҥнээтэ. Кыыс куотуоҕа, мин кинини наһаа таптыыбын, ол да иһин үөрэххэ сатаан киирбэккэ сылдьабын. Кыыһыҥ туох төрөппүттэрдээҕий? Аҕата боччумура түстэ. Аҕа да ийэ да суох, мэличээй, өлбүттэр. Туох дьон эбиттэрэ үһү? Билбэтим. Өлбүттэр. Атын туох аймахтаах үһү? Ыйыппатаҕым, арааһата суохтар быһыылаах. Манна ити тракторист Сүөдэр кэргэнэ Анна Нина эбэтинэн туора чугас уруу үһү. Оттон эһэтэ кимтэн эбитэ үһү? Ыйыппатаҕым, миэхэ атын ким да наадата суох. Нинка баар буолун да онон бүтэ турар. Уол аҕата ыйытарыттан салҕа быһыытыйда. Эс, Иван Васильевич төлө биэрэн күллэ. Ыал буолар киһи бары өттүнэн эргиччи үчүгэйдик билсиэхтээх буоллаҕа дии. Эһэтэ арааһата суох быһыылаах, уол кэтэҕин тарбанна. Хайа, аҕа уолун саҥа көрөн эрэр курдук көрдө. Хайдах эһэтэ суох буолуоҕай? Бээрэ, эһиги итинник сылдьаргыт сөп үһү дуо? Оттон дьиэҕэр-уоккар сырытыннардаххына, билиһиннэрдэххинэ? Итинник кэпсэтии кэнниттэн икки хонон баран Дьыалата барыта табыллыах курдук гынан эрэр таптыыр кыыһын кытта олоҕун холбуурга толору эрэммит Ваня Нинкатын дьиэтигэр ийэлээх аҕата баалларына көтүтэн түһэрдэ. Татьяна Ивановна хайда эрэ быыс хайаҕас булан Нинаны үөрэппэтэх этэ. Онон кинини төрүт кэриэтэ билбэт эбит, көннөрү көрөн эрэ билэр. Ол гынан баран хара бастакыттан сөбүлүү истибитэ. Кинини уола үөрэммэккэ хаалар эрэ мунарахсытара. Аны ити иһигэр уол үөрэҕэр уһулуччу бэрт буолбатаҕа эмиэ да сынтарытара. Олох сиэринэн үрдүкү үөрэх дипломун ыллаттарарга наадыйар курдуга. Аны билигин орто үөрэҕинэн хаалар ыччат үөрэҕэ суох хаалбытынан ааҕыллыах курдук дии. Моһуога ол эрэ. Ивановна билигин кийиит буолуохтаах кыыһын көрөөт, оҕото талбыт суолун сөбүлүү түстэ. Арахсан эҥиннээн Аамайдаспат буоллахтарына хата үчүгэй. Оҕом үөрэххэ ииниэ-хатыа суоҕа, уһун үйэлэниэ. Эрдэ оҕо сааһыгар ыал буолбута эмиэ үчүгэй. Оҕолору бэйэлэрин кытта тэҥҥэ улаатыахтара. Оттон уол тобулу биир идэҕэ курска үөрэнэн үчүгэй үлэһит буолуоҕа. Оччоҕо син дьон курдук дьон, ыал курдук ыал буолан олоруохтара суох. Мин оҕом баҕатын хаайбаппын. Биирдэ баран эттэххэ былыргы буолбатах. Биһиги кини олоҕор олорбоппут. Бэйэтэ сөбүлээбит кэргэнин биһиги сирэр-талар ханнык да бырааппыт суох. Оннооҕор былыргы олоххо сүбэлээ да сүгэһэрдээх да буоллун, таптаа да тайахтаах да буоллун дииллэр эбит дии. Эгэ билигин биһиги өй уга эрэ сатыыр кыахтаахпыт, онтукабыт да чыыс да практическай эрэ өттүнэн. Онтукабыт да атын үйэ киһитигэр адьас туспа сайдыылаах культурнай байылыат олоххо олорор дьоҥҥо төһө дьүөрэлэһэрэ эбитэ буолла. Олох сайдан дьулуруйан иһэрэ түргэнэ бэрт ээ. Аны аҕыйах адьас аҕыйах сылынан букатын туспа олох буолуо дии. Оттон дьон бэйэлэрэ да билбэттэринэн олоҕу кытта тэҥҥэ сайдан, бэйэлэрин онно сөптөөх дьон гына уларыта туттунан иһиэхтэрэ турдаҕа дии. Кими-тугу барытын олох бэйэтэ уларытан, бэйэтигэр сөп түбэһиннэрэн иһэр дии. Хайа уонна билбэт буолан буолуохтаах атын олоҕу итэҕэһин була сатааһын бэйэтэ олорбут кэмин хайгыы сатааһын баар дии. Онон мин санаабар төрөппүт ыччатын олоҕун бэйэтэ олоро үөрэммит кэмин олоҕор уларыта тутаары дьулуһуута, бэйэтин олоҕун куоппуйалатарга соҥнуу сатааһына оччото суох буолуо ээ. Татьяна Ивановна итинник ырыта саныыр буолан, кинитэ буолуохтаах кыыһы үөрэ-көтө көрүстэ. Иван Васильевич мүчүҥнүү көрүстэ буолан баран хайдах да буолуон билбэтэхтии тутунна. Дэлби килбигийбит кыыс Ваня кэнниттэн батыһан дьиэҕэ киирэн тугу да гыныан булбакка турдаҕына, Иван Васильевич хостон тахсан «Дорообо, Антонина Ивановна, киир-киир!» Олор, кэпсиэ, дии-дии күлбүт-үөрбүт курдук тутунна да хараҕа төрүт хамсаабата. Нинка сирэйэ чоххо баттаабыттыы кытарда, ыҥырыллыбыт хоһугар саалаҕа киирэн кырыы олоппоско олордо, мичээрдээбитэ буола сатыыр да онтуката сирэйин быччыҥнара ханньарыта тардыалыырын курдук таҕыста. Уол кыыһын аҕаларын Биллэрбит буолан, Татьяна Ивановна ас астаан остуолун эрдэттэн бэлэмнээн олороро, ол иһин өр буолбакка остуолга тула олордулар. Кыыс кыбыстара улаханын көрөн, дьиэлээхтэр бэйэлэрин икки ардыгар олбу туһунан үөрэ-көтө кэпсиэ, кэпсэппэхтээн бардылар. Истэригэр тулаайах үөскээбит оҕо буолан ураты да кыбыстыган, муҥкук эбит дии санаатылар. Онтон аны Нинаҕа быстах-остох ыйыталааһан ыйыталаан, кэпсэтиигэ тардан бардылар да, кыыс кыбыстартан босхолонон биэрбэт. Аҕаҥ Нина тугу үлэлиир киһи этэй? Билбэтим ээ, арааһа тутууга үлэлээбит. Мин адьас кыра эрдэхпинэ өлбүт. Үчүгэйдик өйдөөбөккүн дуо? Үдүк-бадык, хайдах эрэ түүл курдук. Аҕата эһэҥ ким диэн эбитий? Семенович дииллэр этэ, ол эбэм иккис киһитэ эбит. Кыыс улам сытыырхайан тугу билэрин кыһанан туран тоҕо тэбээт, ол гынан Ол кини кэпсии олордоҕуна Иван Васильевич биллэ-көстө уларыйа түстэ уонна онтукатын биллэримээри сирэйин-хараҕын ньуккаммахтаабытынан кыыс бэлиэтии көрбөккө хаалла, хата салгыы кэпсии олордо. Аҕам эдэр сааһын хоту муустаахха атаарбыт, куоракка сааһыран баран кэлэн мин ийэбин булбут. Арба даҕаны эбэм бу дойду эбитэ үһү. Иван Васильевич итинтэн ыла оччо-бачча тугу да ыйыппата, киниитэ буолаары сылдьар киһи кэпсээнин да ситэ истибэтэ аһаан бүтэн хаһыаттары тутан утуйар хоһугар киирэн хаалла. Төбөтүн сыттыкка уураат утуйарын утуйарынан үгүс киһиттэн ордук санаппыт буолуохтаах, оттон бүгүн үйэтигэр бу эрэ түбэстэ быһыылаах, хайа күн ороҥҥо сытаат, аата сүрүн, аата түбэһэр да буолар эбит, дьэ билигин хайдах буолабыт? Бобустахпына уолум истиэ суох турукка сылдьар быһыылаах, кини өскө холбостоҕуна кэлин тапталын омуна сойуутун саҕана ол кэпсээбитим күөрэс гына түһүөҕэ уонна кырата арахсыы буолуон сөп, онон этэр, биллэрэр хайа да өттүнэн табыллыбат. Кыыс эрэйдээх бэрт баҕайы оҕо быһыылаах, кыбыстыганыан, итинтикэтэ киһини тиэрдэ сыаналыырыттан тахсар ээ. Мэнээк оруо маһы ортотунан чоломооттообот, ити барыны сыаналыы үөрэммититтэн тахсар эчи, дьүһүнэ-бодото да үчүгэйэ, уолум таптыан таптаабыт оҕото эбит. Ити оҕо барахсан туох буруйдаах буолуой, ол эһэтэ баҕайы кэбилэммитигэр кини тугун буруйай? Ону ити оҕо истэ да илик ини, ол чахчы, муҥар арыый чугаһатан аҕа оҥоһуута эбитэ буоллар. Дьиҥэр ол даҕаны оҕото туох сыһыаннаах үһү, суох-суох оҕо кымаах да буруйа суох, бэй оччоҕо холбоһоллоругар тиийэллэр дуо? Оннук дуо, сүрүүн, абаҕабын сэймэктээбит бандьыыт оҕотунуун Кинииппин хас көрдөҕүм аайы ол санаа мэлдьи уһуктуоҕа, абаҕабын өлөрбүт киһи ыччатын оҕотун оҕолуоҕум, сыллыаҕым, эс куһаҕан да баҕайы буолууһу, табыллыа суох, мантан кэлин олохпор барытыгар уһун эрэйгэ барабын, ол гынан баран мин бэйэм эрэ, оттон оҕом уонна кини Нинка икки күүскэ таптаһар дьон дьоллоохтук санаһыахтара оо дьэ, иирбэлээх дьыала буолла. Бэйэ чэ, холбостуннар. Свадьбаларыгар мин ханна эрэ ыраах командировкаҕа баран биэриим, туспа дьиэ булан биэриим, атын оройуоҥҥа үлэҕэ барыым, оччоҕо ээ кэлэ туруохтара, син биир арахсыахтара суоҕа, соҕотох оҕотуттан дьахтарым да арахпат ини. Кини наһаа сөбүлээбит көрүҥнээх, оттон мин киниэхэ кэпсиим, ылыныа суоҕа уонна хайаан да ити быһыым киниэхэ даҕаны адьас суола-ииһэ суох хаалбата чахчы. Оччоҕо кэпсээммин тугу ситиһэбин. Суох дии. Төттөрүтүн уонна атын киһиэхэ куһаҕаны оҥоробун. Өссө баҕар кини кимиэхэ эрэ кэпсиэҕэ, онон талаһаланан дьон бүтүннүү истиэҕэ суох, киниэхэ кэпсиир, биллэрэр төрүт наадата суох, сыыһа, дьэ сор да буолла доҕор. Оттон төрүт бобон кэбистэххэ, ити былыргылыыта бэрт. Төһө да бэйэм оҕом буолтун иһин кини эмиэ киһи буоллаҕа дии, туспа өйдөөх-санаалаах киһи. Олох сайдыыта түргэниттэн сабаҕалаатахха кинилэр олорор олохторо биһигиниттэн туспалаах олох буолуохтаах. Онон ити дьоҥҥо ол олох көстүүлэрэ баар буолуохтаах, онон ити дууһа долгуйар түгэнигэр хайдах быһаарыналларын быһаарыналлара биллибэт. Олус модьуйсар хайдаа эбитэ буолла, аны туох диэммин сирэбин. Сирэр төрүөтүм тугуй? Киһи ылыныан сөптөөх эрэ буоллаҕына сатанар ини. Ханнык да төрүөтэ суох бобуу диэн оттон бэйэни наһаа үрдүктүк туттунуу, бэйэни эрэ таптаныы буолар буолбаат. Мин абаҕам, мин оҕобор уунан да сууллубат, быһаҕынан да кыһыллыбат хаан уруу. Ваня хантан эрэ ол хааннаах быһыыны биллэҕинэ ордук куһаҕанынан түмүктэниэ суоҕа дуо? Таах да кини ону хантан билиэй, кэпсээбит оҕонньор уонна кини кэккэтэ кырдьаҕастар бары өлөн бүттүлэр. Дьэ уонна хантан билиэй? Мин бэйэм тоҕо туох үчүгэйдээҕэр кэпсиэхпиний? Туһааннаах буруйдаах суох. Ол гынан баран ити түбэлтэ суруллан да хаалбыт буолуон сөп, киһиттэн киһиэхэ салҕанан кэпсэнэн да иһиэн сөп. Онон уол хаһан эмэ истиэн биитэр соруйан иһитинэриэхтэрин да сөп. Эрдэ сылла барытын кырдьыгынан кэпсээн биэрбит киһи. Син Билиэхтээҕин эрдэ биллин ээ, дьэ уонна бэйэтинэн сүбэлэһэн көрүөххэ. Арааһата ити ордук буолууһу дуу. Ол эрээри ити абааһы дьыаланы кэпсээммин оҕолор сүрэхтэрин сүһүрдэбин дии. Ити түбэлтэҕэ уолум араастаан толкуйданан баран барыан эмиэ сөп. Суох кэпсиир хайа да өттүнэн сыыһа. Төрүт табыллыбат. Бэйэтэ биллэҕинэ биллин, оччоҕо миигиттэн ыйытыы оттон мин толкуйдаан аттаран көрөн эппиэттиим. Уол билбэтэҕинэ өссө дьоло диибин. Кыыс эрэйдээх эһэтэ оҥорбут оҥоруутугар туох да буруйа суох. Ити мин ол киһи урдуһа эрэ диэммин былыргы өй-санаа хаалан эрэ иҥнэбин. Ити киһиэхэ хомуньуустуу сыһыан буолбатах. Мин этэрбинэн буоллаҕына буруйу оҥорбут киһини тымырдаан, сыдьааннаан суох оҥорон иһиллиэхтээх дии. Ол хайдах табыллыаҕай? Билигин оннооҕор киһини өлөрөн бараннар аҕыйах сылга хаайылла түһэн тахсаннар олох олороллор буолбаат. Төһө эмэ умнуллан хаалбыт суолу уонна ороспуойдуу өлөрүүнү ньоҕохтоһо сылдьарым аныгы киһи мөссүөнүн өлбөөрдөн көрдөрөр. Билигин дьиҥэ тотурҕаан топпуту тобуктары уйбакка топпуту тобуктары уйбакка сэймэктииллэр. Бэл ону бырастыы гыналлар. Оттон мин адьас түктэри санааммын оҕом Олоҕум буорту гынаары сананным, сыыһа, көннөрүнэ охсуохха уонна аллаах ат курдук барыахха, үөрүөххэ ол сөп. Оо, өлүү эбит доҕоор, кийииппин хас көрдөҕүм аайы умнуллубат хаҕылыйбыт бааһым улан, сараланан, дьуххаран иһииһии буолбаат. Бэйэ оттон кини тоҕо ити эрэ кыыһы ойох ылыахтааҕый? Кыыс эрэ үгүс буолбаат, былыргылыы эттэххэ кыыс оҕо кыыкынайдааҕар элбэх. Биир эмэ атаҕар ииктиир, атах сыгынньах кыыс оҕону булар ини. Кини билиҥҥи таптала диэхтээн оҕо буолаахтаатаҕа дии. Үрүҥү көрбөтөх үрүмэччи курдук буолаахтыа суоҕа дуо, чахчыта оннук. Үрдүнэн эрэ өрүкүнэйии, таһынан эрэ чалыгырайыы. Оҕо сааһа ааһыыта ордугу көрдөҕүнэ омуна уҕарыаҕа. Төрөппүттэр биһиги оҕобут олоҕун булуутугар тоҕо орооспот буолуохпутуй? Баар эрэ соҕотох оҕобор олоҕор кыһаныахтаахпыт. Кини олоҕо барыбыт табылларбытынан оҥоһуллар ордук. Нинка даҕаны оҕото бэрт буолуохтаатаҕа, кини даҕаны ыыра кыараҕаһынан эрэ мин уолбун сөбүлээтэҕэ дии. Онно-манна сылдьан, ордугу көрдөҕүнэ омуна уҕарыа этэ. Итинник эттэххэ бастакы туҥуй тапталлара буолан киһи этэрин истэ да барыахтара суоҕа. Ньуолбардыахха наада. Бэйэ эрэ уолус бутууга биитэр бэлэмнэнэр курска ыытыахха, сыбаайбаҕа тылы биэрбэккэ эрэ үрдүттэн ол кэнниттэн көрүллүөҕэ дэниллиэ. Оччоҕо сүгэ түһүөр диэри дүлүҥ сынньанар, баҕар араас буолуоҕа, баҕар арыый сойуоҕа, кыыһа эмиэ атын сиргэ үөрэххэ киирэригэр көмөлөһүөххэ. Чэ, ол ордук эбит. Оттон ийэни кини туттарыттан-хаптарыттан көрдөххө кийиитин наһаа сөбүлээтэ, үөрдэ ахан, онон сыбаайбаҕа икки илиитинэн буолуохтаах. Кинини эмиэ харчы суоҕунан киириэххэ, онон бопсулуннаҕына уҕарыаҕа, кыалларынан уһата түһүөххэ. Оо, өлүү да баар буолар эбит, бэйэбэр куһаҕан буолуоҕа диэммин оҕолор олохторугар туормастаһабын дуу. Чэ-чэ, уһатыахха. Онно кыайтардахпына, оттон дьылҕабыт оннук эбит буоллаҕа дэниллиэҕэ дии санаата. Татьяна Ивановна үөрүүтэ сүрдэннэ. Кини киниитэ буолааччыны үөрэппэтэх буолан бэйэтэ үчүгэйдик билбэт, көннөрү мэлдьи үөрэ-көтө сылдьар хаачыстыбанан үөрэнэр үчүгэй общественник оҕолору учууталлары кытта кырыы үчүгэйдик сыһыаннаһар оҕо диэн билэрэ. Кэлин сэмээр учууталлартан кыыс туһунан ыйыталаһан көрбүтэ да, үчүгэйтэн атын истибэтэҕэ, Онон наһаа сөбүлээтэ. Арай Нинка наһаа хатыҥырын сирэ саныыр. Туох да дьылы, күнү уйуо суох киһи дуу хайа үөдэн. Ити киһи оһоҕостоннун, оҕолоннун хайаатын букатын иэдэйиэх киһи дии диэн санаталаан ылаттыыр. Бука сотору сыбаайбалыыбыт диэн турар дьон буолуохтара. Харчы наада, сатана баара. Ити Волга ылан кэбиһэммит. Үчүгэй эрээри дэлби сытыйбыт сыаналаах сэп. Иэһи төлүү охсон мантан инньэ харчы уурунан хатыахха наада дии саныы сытан утуйда. Оттон таһырдьа ыччаттар үөрэ-көтө сиэттиһэн истилэр. Хайа Нинка, мин дьоммун туох диэтиҥ? Ваня кыыс сирэйин өҥөйөн көрө-көрө ыйытта. Онуоха биирдэрэ бэркэ астыммыттыы туттан сирэйэ дьол мичээринэн сырдаан иһэн «Төрүт билэр буоллаҕым дии, директорбын билиэм суоҕа дуу, учууталбын билиэм суоҕа дуу» диэн бэрт кэбирэхтик хоруйдаата. Оттон уонна тоҕо сылдьымаары гыммыккыный? Толлор буоллаҕым дии, Ваня. Мин дьоллоох да эбиппиин, Нина уолга сыстан төбөтүн уол түөһүгэр түһэрэн кини сүрэҕэ тэбэрин иһиллии иһэрдии тутунна. Ваня нарын иэйиигэ ылларан кыыһын санныттан ыга тардан дьол дьол долгунугар бигэнэ, кууһан иһэр илиитэ сылаанньыйа дырылыы истэ, барбахтаатылар. Ниночка, эн эрэ дьоллоох буолуоҥ дуо? Эн Мин аттыбар да баарыҥ миигин дьоллуу Нинка, бүгүн дьонум сөбүлээбиттэриттэн миэхэ кына түүнэн тахсарга дылы гынна. Хайдах эрэ сиргэ үктэммэккэ салгыҥҥа тэлээрэ сылдьар курдук буолан хааллым. Ити бачыгырыы чаҕылыҥнаһар сулустар быыстарынан эн хааһын курдук саҥа үүммүт ыйтаһынаан, киэҥ халлаан килбиэннээх тараһатыгар элээрэн тахсаммын көмүс кыраасканан улуу художник сотун ойуулаабытын курдук кылбайа көстө ол саҥа үүммүт ыйы эргийэ эйиҥ кууспутунан элээрэ көтө сылдьыахпын баҕарар курдукпун. Уччуу, тымныыта бэрт буолуоҕа, Ваня, сир дьоно сирбитигэр баарбыт, онно көҥүл күүлэйдиирбит ордук буолуо суоҕа дуо? Ордук бөҕө, Ваня сөбүлэһэ охсор. Ол барбах үөрүү төлөнүгэр ыһаарыланан, кынаттанан тэрээрбит ыра санаа, кый дойдуларынан быыл да мэһэйдээбэт сиринэн куйаара көтөн күүлэйдээһинэ. Эн урут итинник саҥарар этиҥ дуо? Нинка күлэр. Онно эн биһикки холбоһорбутун мэһэйдиир дьайыылар баар буолуохтаахтарыттан, хаайыллыы баарыттан тыл даҕаны көҥүлгэ көппөт этэ дии, эн бэйэҥ даҕаны утарар этиҥ дии. Ол эмиэ кутталтан этэ Ваня. Ол сүрэх этиитэ буолбатах этэ, оннук саҥа кэнниттэн мин сороҕор ытыырым. Оо, биэбэйбиэн, Ваня хам кууһан уураан ылла. Саҥата суох баран истилэр иннилэригэр кумаҕыт, тааһы кутан Томтоппут оройуон киинигэр барар айан суолунан таһаҕас таһар массыына фаратын уотугар хараҥаны хайыта салааммахтаан ааста. Дьонум миигин сүтэрэн кэбистэхтэрэ буолуо, эдьиийим мөҥүөҕэ, кини биирдэ сопхуос директорын уолун кытта булсума, бэйэҥ тэҥнээхтэргин бул диэн турардаах, мөхпүтэ. Тыый, ол тоҕо? Миигин сирэллэр дуо? Ваня улаханнык соһуйда. Ону билбэтим, оттон мөҕөрүгэр улахан ыал оҕолоро эйиигин бэйэлэригэр тиэрдиэхтэрэ суоҕа мэлдьи сэнэбилгэ сылдьыаҥ диэбитэ. Ол аата хайдах? Былыргылыы буоллаҕа дуу? Хайдах диэн өйдөнүллэр? Чэ ити хааллын. Оттон ол хайдаҕый? Улахан дьон саҥатын эн биһикки эрэбиисийэлээбэппит. Кинилэри олоҕу олорон сааһырбыт дьону эн биһиги ытыктыах, сүгүрүйүөх эрэ тустаахпыт. Кырдьаҕастар биһи олохпутун тиэрдэ өйдөөбөттөр, ол иһин сыыһа-халты саҥалары таһаарааччылар. Биһиги ону аахсыа суохтаахпыт, өйдүөхтээхпит нууччалар Былдьырыыт барыта бэйэтин бадараанын хайгыыр диэн өстөрүн хоһоонун киһи эрэ бэйэтин санаатыгар бэйэтэ борурҕаабыт, олорон ааспыт олоҕун табатык олорон ааспытынан саныыр. Ол иһин ыччаттарыгар ону өттөйө сатыыр. Ол сөп ээ, табанан уонна үчүгэйинэн ааҕар буолан баран сыҥалыа суоҕа дуо? Ол сырдык ыраас санаатыттан үтүөҕэ баҕарарыттан тахсар, өскө эн биһиги холбостохпутуна эн дьонуҥ миигин кыратык да намтата сатыныахтара диэхпит диэхпин тылым төрүт барбат. Бииринэн кинилэр өйдөөх үтүө дьон, иккиһинэн соҕотох оҕолорун кэргэнэ буолар буоллаам дии, хата төттөрү өттө улаатыа диэн дьулайа саныыбын Нинка күлэн быыһыгар аппахтаата. Чэ, Ваня төннүөххэ, бостуой эдьиийим мөҕүттүө. Мөҕүөҕэ. Ол диэки кыратык да бара түһүөххэ, айылҕа барахсан соруйан умайан күлүбүрээн эрэр сүрэхтэри сөрүүкэтээри сөп-сөрүүн салгынан саппыт саппытын, харахтарын манньытаары хараҥарбыт халлаанын бачымах сулустарынан ыһыахтаабытын, кэлтэгэй ыйынан киэргэппитин, барыаран көстөр мастар тапталтан битиһэ тэппит сүрэхтэр тибиһэр тыастарын иһиллээри ылы чыппараннар сөҥөн туралларын көрүстэ түһүөххэ. Былыргы рыцарьдары кэпсииллэригэр дылы эн тоҕо чаабыйдаан саҥараҕын? Нина эмиэ обургутук күллэ. Бэйэм да билбэппин, эн таска сырыттахпына наар араастаан саҥарыахпын баҕарабын. Поэтым эбитэ буоллар элбэх араас хоһооннору айыталыах эбиппин быһыылаах. Тоҕо эбитэ буолла, бэйэм да билбэппин. Муода баҕайы, өссө муодаргыырым баар эн таска сырыттахпына, туох барыта кустук өҥүнэн күлүмнүүр курдук киэркэйэр. Өссө иһиллибэт эрээри нап-нарын ырыа, ырыых-тараах дьырылыы, дьурулуу, сүөкэнэн төбөм оройунан кутуллан, иппин-хааммын сылаанньытан киирэ сылдьар буолар. Эмиэ ыраатта. Кырдьыкпын этэбин, тулабар туйаарар тойуга, кэннибэр кэҕэ кэпсээнэ, таспар татыйык чуопчаарар. Кэпкэ элбэттэх, чугаһаа, оо, хаһан эрэ свадьба буолар. Хата инньэ диэ, мин көһүтүөм аххан. Сарсыарда Иван Васильевич уолун хонтуоратыгар ыҥыран сурук хаалларан баран үлэтигэр тиийдэ. Хонтуораҕа эрдэ кэлбит буолан үлэһиттэр суохтар. Хоһугар киирэн тас таҥаһын устан кириэһилэтигэр олорон онтукатын-мантыкатын бэрээдэктии түстэ уонна сурук суруйан бүк тутан баран остуол үрдүгэр бырахта чаһытын көрдө, төлөпүөн туруупкатынан эрийбэхтээтэ. «Алео, 35-ис счекка Якутскайы ылан кулу эрэ» диэтэ уонна нүөмэрин эттэ. Иһиллээн олорбохтоото «Здравствуйте, Егор Петрович, бу күннээх хочо сопхуостан Петров саҥарабын» диэн кэпсэтэн барда. Ааны тоҥсуйан үөһээ уоһугар бытыктаах, хатыҥыр да хатыҥыр үрдүк уҥуохтаах эдэр киһи киирэн директор кэпсэтэ олорорун көрөн аан чугаһына олоппоско олордо. «Үчүгэй, баһыыба, пока» диэн кэпсэтэн бүттэ, трубкатын талыр гыннаран уурда. Кеша дорообо, бу суругу Иванова Нинаҕа илдьэн биэр уонна сип-сибилигин дьон муста илигинэ манна аҕал. Сөп. Кеша хааман халыҥнаталаан кэлэн суругу ылан тахсан эрдэҕинэ Кеша бүгүн уһун учааскаҕа барыахпыт Көрүнэрдээх буоллаххына эбиэккэ диэри көрүнээр диэн хаалла. Иван Васильевич паапкатын иһиттэн туох эрэ кумааҕыны ылан көрөн эрдэҕинэ телефон тыаһаата иккиһин, үсүһүн тырылаабытыгар трубканы ылла, хараҕын кумааҕытыттан араарбакка олорон бэрт наҕыллык «Алео, истэбин, дорообо» диэн кэпсэтэн барда. «Ити туолуутун туһунан биһиги исполкомҥа араапардаан турабыт. Наадыйдаххытына онтон бэйэҕит ылыҥ ээ. Туох даа? Дьэ ол бэйэҕит дьыалаҕыт көҥүлгүт, үҥсүҥ, трубкатыгар трубкатын талыр гына уурда. Сонно тута атын телефон тырылыы түстэ. Трубканы эмиэ ылан кулгааҕар тутунна. «Алло, истэбин, хас чаастан? Туох боппуруоһуй? Бүгүн уһук учааскаҕа барар санаалааҕым». «Ыы» трубкатын ууран баран аны бэйэтэ эрийдэ. Алео, билигин таһырдьа мин суоппарым кэлиэҕэ ону ханна да ыытымаҥ. Уон чаас саҕана оройуоннуур буоллубут. Трубкатын уурарын кытта иккис телефон өрө тырылыы түстэ. Алео, дорообо. Ээ, сотору бараары олоробут. Хаһыаларый? Сөп, трубкатын ууран баран бэйэтэ эрийдэ. Алло, Кеша кэллэ дуо? Манна киирдин эрэ. Сотору суоппар Кеша уһаан-синньээн киирэн кэллэ, үгэһинэн аан таһынан олоппоско олордо. Кеша, хайа Нина? Билигин киириэҕэ. Биһиги уон чааска оройуоннуур буоллубут, билигин өрүс пуордугар киирэҕин, ракетанан Иван Николаевич кэргэнэ оҕотунуун кэлэллэр, кинилэри илдьэ барабыт. Ракетаны көрсө киир, заправкаҕын көрүнээр. Ракетанан кэлбит дьонтон биир эмэ киһи хатаастара буолуо ээ, Кеша ыйытардыы директорын диэки көрөн турда. Оттон икки миэстэлээххин дии бэйэҥ билээр ээ. Суоппар тахсарын кытта сэмэйдик ааны тоҥсуйдулар уонна хардылбакка Нина сааппыт хорбут курдук туттан киирэн кэллэ. Кэл манна, олор, дорообобутун долбуурга уурбуппут дуу, Иван Васильевич үөрэ-көтө көрүстэ. Дорооболоспутум ээ, Нина сирэйэ кытара-кытара олоппоско дугуччу олордо. Сирэйэ туох эрэ үчүгэйи көһүтэрдии сырдаабыт. Нина, эн бэйэҥ көрө сылдьаҕын диир, кулууппутугар анал үөрэхтээх киһи суоҕун, билигин сотору кэминэн кулууп үлэтин төрдүттэн уларыйыан наада. Тоҕо оннугуй диэтэххинэ, билигин сопхуос рабочайдара бүтүннүү орто үөрэхтээх, салалтата үрдүк үөрэхтээх эдэр дьон буолуохтара, оччотугар кинилэргэ үчүгэйдик тэриллибит культурнай сынньалаҥ наадалаах буолуоҕа. Ол иһин анал үөрэхтээх специалистар наадалар, өйдөөх хатылыыбын. Үрдүк анал үөрэхтээх, инициативалаах, эрчимнээх кулууп үлэһиттэрэ үүнээйигэ уоҕурдуу наадатын курдук наадалар. Биһиги сыалбыт оннук ыччаттары булуталаан, үөрэттэрэн бэлэмнээһин. Онно бастатан бу эйигин көрдүм. Оскуолаттан дьонтон ыйыталаһан көрдүм, бары бу эйигин сөптөөх оҕо буолуо дииллэр. Иван Васильевич тохтуу түһэн кыыс сирэйин хараҕын одуулаһа түһэн ылла. Оннук үөрэх Улан-Удэҕэ баар, билэриҥ буолуохтаах. Стипендиянан толору хааччыйыахпыт, бары өттүнэн көмөлөһүөхпүт. Сөбүлэһэр инигин? Иван Васильевич сүр эрэмньилээхтик ыйытта. Ким билэр, Нина атын толкуйдуу олорон эппитэ сирэйигэр өтө көһүннэ. Кыайан туттарыам суоҕа, уратыс санньыйан сэниэтэ суохтук хоруйдаата. Ээ, туттарыыга көмөлөһүөхпүт, куорат биир улахан киһитэ ылларар, ылларарга тылын биэрбитэ, Иван Васильевич киэн туттардык кэпсээтэ. Барыахпын төрүт баҕарбаппын ээ. Атын үөрэххэ барааргынаҕын дуо? Суох, производствоҕа үлэлиэм этэ, баҕам оннук. Сыыһаҕын, үчүгэйдик толкуйданан көр эрэ, дии-дии бокуойа суох тырылыыр телефон трубкатын ылан кэпсэтэн барда. Ону балай да кэпсэтэн трубкатын уурарын кытта иккис телефон тыаһаата, онтон бүтэн баран аны бэйэтин үлэһиттэригэр эрийтэлээн ол-бу дааннайдары ылаттаата, сорохторугар сорудах биэртэлээтэ уонна Нинаны дьэ көрбүттүү туттан олорбохтоото. Хайа Нина, мин этиибин туох диэтиҥ? Суох, барбаппын производствоҕа үлэлиэм, кыыс булгуччулаахтык эттэ. Чэ, оччоҕо өссө толкуйдан, дьоҥҥун кытта сөбүлэс, хайаа, сөбүлэстэххинэ этээр, дии-дии чаһытын көрдө. Билигин бар, өйдөө. Суох ылыммаппын. Хайыыргыт бэйэҕит көҥүлгүт диэн Нина ойон туран таһырдьаны былдьаста. Иван Васильевич кэнниттэн көрөн хаалан баран, бары да өттүнэн чуой оҕо быһыылаах сөпкө гынар, доҕор, мин да ылыныам суоҕа эбитэ буолуо. Арааһата мин улаханнык сыыһаары гынным дуу дии санаата. Ваня хойутаан туран аҕатын куоттаран кэбистэ, ону олус сирбэтэ, Ниналаахха элэстэнэн тиийдэ, дьиэлээхтэр бары үлэлэригэр барбыттар, дьиэҕэ Нина соҕотоҕун арбы-сарбы буолан олорор. «Хайа, Нина, дорообо, бу тоҕо санаарҕаатыҥ?» Ваня кыыс сирэйин-хараҕын көрө-көрө дьиктиргээн ыйытта. «Эй, бэйэм, кыыс ытыахча буолбуттуу тутунна, уол ыксаата, хайа, Нинка, ыарыйдыҥ дуу тугуй?» Ваня кыыс таһыгар олорон кууһаары гынна, биирдэрэ кини илиитин халбарыта аста, ууга умсубут киһи күөрэс гынарыныы өрө хорос гына түстэ, төбөтүн быһа илгиһиннэ. «Суох, эн биһиги икки аҥыы дьоммут», сүр кытаанахтык эттэ. «Ол хайдах? Эн бу туох буолан турдуҥ?» Адьас өйдөөбөтүм. Уол кырдьык дьиксиннэ. Кини Нинканы билсибитин тухары кыыс маннык буолбатаҕа. Туох эрэ тосту уларыйыы баар буолбутуттан Ваня наһаа соһуйан, сирэйэ уһаан, айаҕын аллаччы ыытан, хараҕын муҥунан көрөн, эппиэт күүтэн олордо. Мин эйиэхэ куруук этэбин буолбат дуо, эн дьонуҥ миигин бэйэлэригэр тиэрдиэхтэрэ суоҕа, сөбүлүөхтэрэ суоҕа диэн. Оо, сөбүлүүллэр ахан, маама миигин наһаа сөбүлээтэ, паапа да сөбүлүүр. Суох, бүгүн үөрэххэ бар диэтэ. Туох үөрэҕэр ханна? Культура институтугар Улан-Удэҕэ соруйан, эн биһигини тэйитэр өй-санаа бу буолуон сөп. Сөбүлээбэт, сөбүлүө да суоҕа. Туох да уруута-хаана суох мэнээх сүүрэ сылдьар киһини туох диэн сөбүлүөҕэй? Туох да диэн сөбүлүөҕэй? Нина кыайан саҥарбакка ытаан барда. Ваня наһаа ыксаата тугу да гыныан булбакка. Кини сөбүлүүр, миэхэ тугу да эппэтэҕэ. Маамам үөрэр. Папа сыбаайба кэнниттэн ыытаары гынара буолуо. Үлэһит наада буолта буолуоҕа диэн саҥарбахтыыр түргэн-түргэнник уонна кууһаары гыммытыгар Нинка хаһыйан кэбистэ уонна ытыы-ытыы. Кулуупка үлэһит наада диир. Миигин сэнээн тугу да быһаарыммат оҕо диэн, бу эдэр бэйэлээх анал режиссерскай үрдүк үөрэхтээх Татьяна Афанасьевнаны устар дуу, бу кини. Татьяна Афанасьевна кулууп сэбиэдиссэйэ буолуоҕуттан ыла кулууп үлэтэ оройуоҥҥа биир бастыҥ үлэлээҕинэн ааһан, бүтүн республика үрдүнэн биллэр үлэлээх кулууп буолла. Суох кини былаана атын, үөрэххэ ыытан эйигин тэйитии. Биһиги тапталбытын сойутар наада, аны өскө кини тылын ылыннахпына, үөрэхпин бүтэрэн кэллэхпинэ, этиэҕэ Татьяна Афанасьевна ханна гынабын сүбэлээ, кини оннук үчүгэй маннык ситиһиилээх, оттон эйиэхэ түүлээххэ миэстэ баар ээ. Онно бардаргын бэйэҕэр үчүгэй буолуох этэ диэҕэ. Сирдэрэ сирдэрэ хайдах сатаан бииргэ олоруомуй, эрдэ сылла эн бэйэҥ тэҥнээхтэргин булун диэн турда. Иван Васильевич үлэһиттэрин кытта арааһы быһаарсан баран тахсыбыта массыыната кэлэн турар эбит. Кэлин сидиэнньэҕэ биир оҕону кытта дьахтардаах эр киһи олороллор эбит. Иван Васильевич: «Здравствуйте, хайа бу Петр Степанович дойдулаан иһэн дуу? Анна Ивановна эн иннигэр олор, оттон биһиги Петр Степановичтыын кэккэлэһэ олороммут оройуоҥҥа тиийэ үчүгэй аҕайдык сэлэһиэхпит» диэтэ, массыынатын икки ааннарын аһаталаан баран туран. Сотору суолларын булан айаннаан элэҥнэтэн иһэн, хайа Петр Степанович сыантырга олорор киһи тоҕо хоро сонунна кэпсээ, боччумнаах сонуну истибэтэх ыраатта, бары-барыта сэрэх-тамаах курдук иһиллэр, диэтэ Иван Васильевич киһитин мичээрдии сылдьар сирэйин биһирээбиттии көрө-көрө. Онуоха киһитэ төбөтүн хамсатан кыараҕас сытыы харахтарынан икки өттүн көрүөлээн кэбистэ уонна тугу булан кэпсиибин диэбиттии үөһээ уоһун төттөтөн биир сири тобулу көрөн тииһи ордьойон көстөн олорбохтоото. Бэйэ бастаан биир дьикти кэпсээни истибиппин кэпсиим. Дьикти баҕайы Петр Алексеевич өлөрүллүбүтүн туһунан. Ол кэпсээбит киһи Дьүлэй ууһун кырдьаҕастарыттан, Омуоһап Омуостан, Омуоһап Наһаартан Миинэ уола Дьөгүөрэптэн, Дьэллик Дьэкиимтэн, онтон да атын дьонтон. Аны Сиэллээх нэһилиэгин дьонуттан Кирилэп Миитэрэй Уйбаанабыстаан, Муочукуун Дэлиһиэй Уйбаанабыстан, аны Дьиэрэҥнээх нэһилиэгин киһититтэн Былатыанап Дьөгүөрэп Дьөгүөртэн, Быллай Уустан уонна бэйэтин эһэтиттэн, онтон да атын дьонтон истибитин сэһэргээтэ. Алексеев чугас ыаллара Сиидэрэп, Абыраамап диэн кэлбит-барбыт сытыы-хотуу, үпкэ-аска ымсыы, харса хабыра суох барбыт, син сүөһүлээх-астаах дьон эбиттэр. Абыраамап ырыаһыт идэлээх эбит, кини наһаа кулахайдаах буолан дьон бары саллар киһилэрэ эбит. Баайдар кытта куттанар абааһы көрөр киһилэрэ эбитэ үһү. Иэс ылбытын төнүннэрбитинэн атамаана төнүннэрбэтинэн атамаана үһү. Кини сыл түөрт кэмигэр саас, сайын, күһүн, кыһын таҥаһын түөрт төгүл уларытынан атын түөрт төгүл тус-туспа дьүһүннээх аттары миинэн эргин баайдарын кэрийэр эбит. Күһүн хара таҥаһын таҥнан хара дьоруотунан, кыһын кэрэ туналы маҥан сэлиик атынан бэйэтэ сырдыктык таҥнан, саас күөх таҥаһы таҥнан, тимир көҕөччөр сэлиигинэн, сайын кытарымтыйан көстөр таҥастаах кыһыл буулуур аттаах кэриһэр кэрийэр эбит. Ону кини иһэрин ыраахтан көрөөт, Абыраамап баҕайы иһэр, эмиэ тугу эмэ кулдьаҕалыы истэҕэ буолуо диэн сүрдүк абааһы көрөллөр эбит. Киһилэрэ атара сэлиинэн түһэрэн кэлэн, биитэр уу дьоруонан тайдаран кэлэн оҕуруоттарын, билиҥҥинэн олбуордарын аанын көтүтэн киирэн сэргэлэригэр хорус гыннараат дьиэҕэ сүүрэн киирэн үтүлүгүн бэргэһэтин ороҥҥо элитээт иһирдьэни-таһырдьаны тэлэкэччийэн онно баар дьоннору барыларын хомуйталаан киллэртээн дьиэ ортотугар лоппо саҕаланан олорон баран хайа кэмҥэ кэлбитинэн ол кэм кэлбит ырыатын ыллыыр эбит. Дьэ онтон уоскуйан киһилии кэпсэтэн аһаан баран дьэ бу ытык кырдьаҕастарбар өрүһүйдэхтэринэ кинилэри өрүһүйүөхтэрэ диэн кытаанахтык эрэнэн үҥэн туран көрдөһө ааттаһа кэлэн турабын. Куоракка киирэ сылдьаммын суут харчытын 52 күлэр эмэгэттээххэ ыыттым. Онон бу ыйга төлөөбөтөхпүнэн хаайыы киһитэ буолар буоллум. Биир курук оҕустаахпын онтукам харчыта харчыга туруор диэри биэс мөһөөхтө иэһирэн абырааҥ. Оҕуспун уота түһэн бараммын төлүөҕүм, адьас уһатыам суоҕа. Оо, хантан ылбыт харчыбыт кэлиэ буоллаҕай ыраахтааҕыбыт суолун бэйэбит дьонтон иэс ылан төлөөн олоробут, онтукабытын булан төлүү иликпит диэн сылга түөртэ туохтарын эмэ албаҕалаан ылан баран тугу да хардары гыммакка көхсүн көрдөрөр идэлээх киһиттэн кэһэлтэ буолан хаалбыт дьон быһыытынан аккаастаан муҥнаналлар да киһилэрэ ааспакка-арахпакка эрийэн 50 солкуобайдарын кыбынна кыбынан барар эбит. Итинник дьону куттуур ньыматынан буолар эбит. Көрдөөн ылахтаһан туох да тахсымаары гыннаҕына Абыраамап хонордуу туттан барар эбит, дьэ оччоҕо ыһыкталлар эбит. Ону ылаат да киһилэрэ сус гынан хаалар үһү. Дьиэлээхтэр оччо аата улуу киһи дьэ дьалбарыйда эбээт диэн өрө тыынан хаалаллар эбит. Дьэ ол Абыраамап Алексеевка соҕурууттан харчы кэлэрин кэлбит уонна эмиэ биир бэйэтин курдук сытыы-хотуу арыгы хаарты киһитин бэйэтин ыалын куудьуйан ол Сиидэрэп оттуур алааһыгар куораттыыр суолга баар алааска биир бытыыкка арыгылаах Алексеев куораттан тахсан кэтээбиттэр уонна онно кыайбыттар. Алексеев Пекарскайга куораттыан аҕай иннинэ суруйбут эбит. Ыалым Абрамов олус дьиктитик туттар буолла. Мин ханна эмэ бараары кэлээри гыннарбын эрэ балаҕанын ааныгар тахсан чарапчытын баҕанатыгар өйөнөн туран одуулуу хаалар буолла. Наһаа хоодуот киһи. Өссө мин туох эмэ буолан хааллахпына киниттэн ирдэһээриҥ диэн. Петр Алексеев сүппүтүн куораттан ирдэһэн билбиттэр, букатын хойут. Онтон-мантан судаарыскайдар бары мустан көрдөөбүттэр да мэлийбиттэр. Онон кыратык сүбэлэһэ түһэн бараннар нэһилиэк кинээһин ыҥыраннар, нэһилиэк уопсай мунньаҕын ыҥыртарбыттар. Ол мунньахха биһиги киһибит Петр Алексеев бу нэһилиэк сиригэр өллө, онон булгуччу киһибит өлүгүн була кулуҥ. Булуоххут суоҕа да нэһилиэк сирин бүүс-бүтүннүүтүн тиэрэ уурдараммыт хара буорунан тибиэхпит, күөлгүтүттэн күөлү ордоруохпут суоҕа, тыаҕытыттан тыаны хаалларыахпыт суоҕа диэн баран мунньахтан тахсан биэрбиттэр. Нэһилиэк дьоно ытаһан барбыттар. Ытык кырдьаҕастара бу туох ааттаах алдьархайы оҥоттороору гынныгыт? Ити күн судар ыраахтааҕыны кытта күрэхтэспит, омук ыраахтааҕыларын үөрэҕэр үөрэммит сүүнэкэн үөрэхтээх дьон эппит тылларыгар туруохтара, сирбитин-уоппутун хара буорунан тэбиэх тибиэхтэрэ. Дьэ оччоҕо бу биһиги хайдах киһи буолан олоруохпутуй? Бүөтүр Өлөксөөйөбү кырдьык бу биһиги нэһилиэкпит дьоно кыайдыгыт. Аана суох алдьархайы оҥотторуман булгуччу киһилэрин өлүгүн булан биэриҥ диэн онолуспуттар, тамаласпыттар. Дьэ онуоха ылынаннар Алексеев өлүгүн булан биэрбиттэр ээ. Итинник кэпсииллэрин урут мин да истибитим, Иван Васильевич быһа түстэ. Оччотооҕу Таатта улууһа куораттан ыраах олорор буолан, атын улуустартан хараҕа хараҥа эбиттэр. Ити аатырар аатырдар баайдара оруоһуттар бэл диэтэр судаарыскайдартан ураты дьулайаллар үһү. Күн судар ыраахтаҕыны кытта мөккүөр бөҕөнү мөккүспүт нуучча үөрэҕин барытын бүтэрэн бараннар акыйаан, муора анараа өттүнээҕи омуктар үөрэхтэрин барытын үөрэммит улуу үөрэхтээх дьон. Кинилэр оннооҕор оҕус тириитинэн көҥүл көтөн хаалар дьон үһүлэр дэһэллэр үһү. Дьэ итинник күлүгээнистибэни, ороспуойдуу өлөрүүнү кылаас өстөөхтөрө баайдар саагыбардаһан өлөрбүттэр диэн саха омугун аатыгар сир кир сыбааһын туох наадалааҕа эбитэ буолла Петр Степанович муҕарахсыйарын эттэ. Петр Алексеев аатын үрдэтээри гыналлар. Па, Ити төлөннөөх революционер аатын Ленин бэйэтэ наһаа үрдүктүк ырааспыта. Ким онтон ордук этиэй? Суох ини Петр Степанович күллэ. Бэйи чэ, ити былыргы хааллын. Атын туох сонун баарый? Алкоголизмы утары КК киин кэмитиэт уурааҕа тахсыбыт, сырыта арыгыһыта суох обществоҕа тиийиэхпит диэн ис номохтоох уураах үһү. Хата бу үчүгэй сонун эбит. Туох баар алдьархай, киһини өлөрүү, акаары оҕону төрөтүү, ыарытыган буолуу, эмискэ охтон өлүү, араас куһаҕан оҥоруу быһата барыта барытын төрдө арыгы эбит. Оннук даҕаны. Кэпсэтиигэ аны Анна Ивановна кытынна. Общественнай миэстэлэргэ ол-бу түмсүүлэргэ, сыбаайбаларга арыгылааһын уонна арыгылаан баран онно-манна сылдьыыны аны тохтотуллуох курдук. Наһаа үчүгэй уураах тахсыбыт, арыгыны олох суох гыналлара буоллар бэрт да буолуох этэ, Анна Ивановна үөрэ-көтө санаатын түмүктээн эттэ. Үөрэнэн хаалбыппыт бэрт ээ, атар атаскын көрсүһэн бараҥҥын, сылбырхай уунан көрүстэххинэ, хоннордоххуна дуу, хобдоҕо бэрт буолуо дуу, буолуо эбээт, сыбаайбаҕа даҕаны үбүлүөйдүүрбэр дуу, ханнык эмит олохпор били үөрэр-көтөр күммүн бэлиэтээһиммэр дуу кураанах буоллахпына үөрүү аҥарын эрэ үөрүөм суоҕа дуо, Иван Васильевич сонньуйбуттуу тутунна. Үөрэниэххэ, арыгыта суох алаадьынан көрүстэххэ туох да бэрт буолсу. Үөрэннэххэ. Ким барыта сыбаайбалаах, ким барыта атастаах, ким барыта үөрэр-көтөр үтүө күннээх. Олорго барытыгар көҥүллүүр буоллахха, оттон арыгы бобуллубатаҕа да көнөнү Анна Ивановна эмиэ сөбүлэһэр санаатын үөскэттэ. Сүөкээтэ. Анна Ивановна сөпкө этэр, бары куһаҕан төрдүн арыгыны төрүт суох оҥорбут ордук үчүгэй. Оттон биһиги арыгыны күндү, күндүгэ тутта үөрэммит дьон туоххаайа саныырбыт элбэх буолуоҕа. Ол чахчы, ол гынан баран киһи барыта үөрэнээччи дии. Үөрэнэр инибит аҕыйах сылы тулуйуохха наада. Ону аһардахха, оннооҕор дьиикэй кыыллары сыһыталыыр уонна онно-манна үөрэтэллэр. Биһиги дьон буоллахпыт дии, үөрэниэхпит, оччоҕо бэрт буолуоҕа, Петр Степанович эмиэ сөбүлэстэ. Мин да уруйдуубун. Ол гынан баран ити эппит түгэннэр кэлитэлиир буоллахтарына киһи мунчаара мунчаарара буолуохтаах диэн этэбин. Иван Васильевич иннин биэрбэт. Ити кини биир уратыта эппититтэн төннөн биэрээччитэ суох. Биирдэ дьахтарын аҕатын бииргэ төрөөбүт быраата пенсияҕа тахсан баран кинилэргэ сыстан үс сыл устата олоро сылдьыбыттаах. Кини ол оҕонньоро хаһаайыстыбабыт баһылыга буолуон сөп дии санаатаҕа буолуо ураты куттам быһыылааҕа. Ол иһин оҕонньор хара бастаан дьиэҕэ киириэҕиттэн ыла сөҥ түһэ көрсүбүттээх. Онно Татьяна Ивановна да буруйдаах этэ. Били оҕонньорго иитиллибит адьас кыра эрдэҕиттэн аҕа туттан кэбиспит буолан уонна оҕонньор кырыымчык олоххо үөскээбит киһи буолан үбү-аһы бэрт кичээҥитик туттар киһи этэ. Ол иһин хамнастарын киниэхэ туттаран киниттэн ылан наада буоллаҕына тутта сылдьарга санаммыта. Иван Васильевич абалаах Васильевич дьэ онно хаһан да кыыһырбатаҕын кыыһырбыта. Ордук абалаах курдук көстүбүтэ биир түбэлтэ. Иван Васильевич куоракка барара кэлбитэ. Ону ол оҕонньор арбайа сытыйан туран төһө харчыны ылаҕын диэн ыйытан быһа сытыйдаҕа үһү. Кыыһырбыта бэрт буолан тугу да хоруйдаабатаҕа. Оттон кини харчытыгар эрэ харбаспат санаалаах оҕонньор онтон эмиэ сүрдүк кыыһырбыта. Харчытын сирэйигэр ыһан биэрээри гынан баран кырдьаҕас киһи буолан туттуммута. Иккиһин биирдэ оҕонньордуун ыалга барбыттара. Онно туохтан төрүттээн эбитэ буолла эппитэ эбитэ буолла мин баттыам да суоҕа, баттатыам да суоҕа диэн оҕонньор иккистээн хомотон турардаах. Үсүһүн оччолорго арыгы бырааһынньык аайы иһиллэрэ, ыал аайы барбах батыаккалаһыы батыаккалаһа сылдьан иһиллэр этэ. Биирдэ Татьяна Ивановна учуутал күнүгэр оскуолаҕа барыах буолан үөрэн-көтөн кэлбитигэр Иван Васильевич кэлэн «Бүгүн ыалга барабыт» диэбитэ. Онуоха Татьяна Васильевна «Мин бүгүн оскуолаҕа барабын» диэбитигэр Иван Васильевич дэлби баран кыыһырбыта оо онно тэптэн кыыһыран араас сатыыллары таһаарбыта. Мин элбэх хамнастаах киһибин, ону барытын эһиги сиэн-аһаан дэлбэрийэн олороҕут. Ол хамнаспыттан мин аймахтарым биир да солкуобайы туһамматтар. Мин үлэһит киһибин. Эн оҕолоргунан киэбирээри гынаҕын дуо? Эн оҕолоруҥ баҕардар бу да киэһэ сирэйдэринэн умса түстүннэр, мин онно өрүү да кыһаллыам суоҕа диэн. Оҕонньор кырдьаҕас киһи буолан бэл ону уйбута. Оҕонньору улаханнык тэйитиитэ диэн урут Дьон ортотугар сылдьан үлэлээн, айаҕын ииттибит оҕонньор туох эмэ күннээҕи солуну иһиллиэн, бырааһынньыктарга дьону кытта үөрүөн-көтүөн баҕата ханна барыай, ол кэмнээх буолуо дуо? Татьяна Ивановна бэйэтэ төһө да төрөппөтөх оҕото буолтун иһин сэриигэ баран өлбүт убайын оҕото буолан таптаан син бэйэтин оҕотун курдук ииттиспит уонна кэлин кини үөрэттэрэн сүһүөҕэр туруорбут киһи буолан Иван Васильевиһы таптыыр күтүөтүн курдук көрөр киһитэ этэ. Оҕонньор ол эйэҕэс эрэл санаатын күтүөтэ тоҕо тэбээбитэ. Кини төрүт да тугу да кэпсээбэт, ону ааһан өссө дьоҥҥо дьоммор тугу да кэпсээччим суох, абааһы көрөбүн диэн киһиргэс оҥостон кэпсиирэ. Эгэ мунньахтарга, бырааһынньыктарга сырытыннарыа дуу, суох буоллаҕа дии. Оҕонньор көһөр төрүөтүнэн буолбута. Арай биирдэ Ханна эрэ иһэн баран күтүөт дьиэтин дьонноро утуйбуттарын кэннэ оройуон икки улахан үлэһиттэрин киллэрбитэ. Оҕонньор турбатаҕа. Анараа дьон утуйа сытар дьону уйгуурдары абааһы көрөннөр тахсаары гыммыттарыгар күтүөт «Барымаҥ, арыгы ас баар, биһиги бу дьиэҕэ тугу да гыннахпытына көҥүлбүт, барыта бэйэбит көҥүлбүт» дии-дии хаайбытын анарааҥҥылара сөбүлээбэккэ тахсыбыттара. Онно оҕонньор дьэ тугу оҥороҕун оҥор диэн ыстанан тахсаары гынан баран кыыһын хомотуох тааҕыттан эрэ тутуллан тахсыбатаҕа уонна сарсыныгар көһөн хаалбыта. Оҕонньор ол кыһыныгар өлбүтэ. Иван Васильевич ити оҕонньорго хадьардаһа уонна киһиэхэ иннин биэрбэккэ үөрэнэн хаалбыт. Оҕонньор тугу да эттэҕинэ кини наар утарытын этэр, оҥорор этэ. Оҕонньор ол иһин тугу да эппэт да этэ, саҥарбат да этэ. Биирдэ эмэтэ тугу эмэ эттэҕинэ бэйэтин туһаныахтааҕыттан төттөрүтүн этэрэ. Оччоҕо Иван Васильевич оҕонньор сөбүлүүрүнэн адьас аллаах ат курдук барара. Ити оҕонньорго улахан соҕус дуоһуйуу этэ. Иван Васильевич туох баар өйүн-санаатын үлэтигэр уура сылдьар буолан быһыылаах дьиэтигэр-уотугар арыт итинник сыһыаннаһарын, тыллаһарын-өстөһөрүн оччо-бачча аахайбат, ардыгар төрүт томнуталаан кэбиһэр этэ. Ол эрээри кини тулаайах уонна наһаа эрэйдээхтик үөскээбит буолан, оҕотук эрдэҕиттэн булгу ыал буолан, ол ыал аҕата буолан, дьиэ баһылыга киһи буолар ыра баҕа санаалааҕа. Онон хаһаайыстыбатыгар бэйэтэ аҕа баһылык буоларга наһаа баҕарара. Ол иһин ити дьахтарын үөрэттэрэн, сүһүөҕэр туруорбут киһи дьиэтигэр киирбититтэн уонна ити бастаан сыыһа-халты туттуутун төрүөттэнэн оҕонньорго таала кырыытыйан сыһыаннаспыта. Хата оҕонньор уһуннук моорулаабакка киниттэн баран сотору өлөн абыраабыта. Билигин Иван Васильевич ол оҕонньор туһунан туох дии саныыр эбитэ буолла, ким да билбэт быһыылаах уонна ити биир бүтэй дьиэ иһигэр тахсыбыт буолан, атын ким да истибэтэх, билбэтэх буолуохтаах. Били этэргэ дылы көрбүөччү харахтаах көрбөтөх, хаптаҕай кулгаахтаах истибэтэх суола. Билигин Иван Васильевич дьону кытта мөккүһэн иһэн, эмискэ ол оҕонньору кытта хадьары хадьардаһыытыгар кырдьаҕаһа типтиэрэтэн бэйэтэ сөбүлээбэтэр да оҕонньор эрэ этиитин өлөрөн утары өттүнэн баран бүтэн баран кыайтарыылаах кини кыайыылаах оҕонньор буолбутун онно кыһыйбытын өйдүү түһэн ылла уонна мөккүөрү кэҥэтэ барбата. Ити солуну бүгүн истэ онно туох үлэни ыытары сүбэлэһэ түмсэбит диэбиттэрэ Иван Васильевич мөккүөрү түмүктүүрдүү эттэ. Хата Петр Степанович атын туох омуннааххын куораппыт бэрээдэгэ тубуста дуо? Былыргы дьон ортотугар тот дохсун баай бардам диэн өс хоһоонноро баар этэ, олус да сөп эбит. Аны топпутун тобуга уйбатах диэн эмиэ этэллэрэ. Онтукабыт баара ол-бу Киһи үөйбэтэҕэ, санаабатаҕа бииртэн биир куһаҕан тохтообокко оҥоһуллан иһэриттэн көрдөххө, билигин ити өс хоһоонноро тутуллуохха айылаахтар дии, Петр Степанович күллэ. Хайа ол кулаактарбыт билигин баар буоллулар дуо? Анна Ивановна күлэ-күлэ ыйытта. Ээ, ол кулаактар диэн. Кинилэр бэркэ буоллаҕына балтараа сүүс сүөһүлээхтэрэ эбитэ буолуоҕа. Онтукаларын билиҥҥи орто хамнастаах Киһи биир-икки сүүс хонукка үлэлээтэҕинэ барытын атыылаһан ылыа суоҕа дуо? Оттон учуонайдар, миниистирдэр биэс ыйдааҕы үлэлэрэ сөп буолар буолбат дуо? Аны анараа дьон оҕуһунан, атынан сылдьыбыттара буолуоҕа. Оттон билиҥҥи дьон Волганнан. Анараа дьон балаҕаҥҥа олорбуттара билиҥҥи дьон кинилэргэ холоотоххо дыбарыастарга, анараа дьон таҥастара-саптара, дьиэлэрин тэрилэ, иһиттэрэ-хомуостара билиҥҥи дьоҥҥо холоотоххо быдан намыһах кэрдиискэ турар буолуо суоҕа дуо? Бэркэ этэҕин доҕор, Анна Ивановна улаханнык сөбүлээбэтэ. Билигин киһи үксэ ити ыга байан хаалла, харчыланна. Оттон харчыламмыт, байбыт киһи кыыбаҕата үксүүр, улаатымсыйар, киһини аанньа ахтыбат буолан хаалар, үпкэ-аска ураты тардыһыылаах буолар, киэбирэр, бардамсыйар, үлэни харчылааҕын үлэни харчылааҕын эккирэтэһэ сатыыр, төлөнүүтэ кыра үлэҕэ бүк-тах түһэн үлэлиир, бэйэтин ураты таптанар, онтон да атын элбэх куһаҕан хаачыстыбаны үөскэтэр үөскэтинэр. Саамай улахана биһиги олохпутугар кутталлааҕа баар, кини ыччатын мин оҕом саары чаккылаах диэн үөскэтэр, атаахтатар. Оҕотун истэриттэн тутулуга суох эргин дьоннорун, учууталлары барыларын кырыа-харыа курдук этитэлиир, кими да бэйэтигэр тиэрдэ тылласпат. Онон ыччаттара кыра эрдэхтэриттэн бар дьону сэнии, атаҕастыы саныы, ардыгар дьону абааһы көрө үөрэнэн үөскүүллэр. Аны бэйэтин оҕотун туһунан тугу да истэ барбакка көмүскэһэн көмүскэһэн эрэ барар. Ол түмүгэр ыччаттара бэйэлэрин эрэ таптанар, бардам тугу да хоҥорууларыгар уурбат дьон буола улааталлар. Үксүгэр ол иһин араас алдьархай тахсыталыы турар. Петр Степанович наһаалаатыҥ ээ, Анна Ивановна төбөтүн илгистэр. Билигин оскуола төрөппүттэри төрөппүттэр оскуоланы кытта ыкса сибээстэһэн оҕо иитиитигэр туруналлара наада буолла. Иван Васильевич саҥата суох иһиллээн олорон баран кэпсэтиигэ кытта түстэ. Общественность бүтүннүүтэ ыччаты иитиигэ турунара наада буолла. Ордук бу салайар үлэҕэ сылдьар дьон эбээһинэстэриттэн тутулуга суох бары ыччаттарбытын эҥкилэ суох үтүө дьон гына иитиэхтээхпит, ол эбэтэр олох эстафетатын эрэллээхтик, эрэллээх солбуйааччыларга туттардар, туттаран иһиэхтээхпит. Ээ, эн ити ыччаттарга туох диэн айманаҕын? Иван Васильевич үгэһинэн мүчүйэ-мүчүйэ ыйытта. Ити аата кини мөккүһэргэ сананнаҕа диэн буолар. Мин дуо, сотору-сотору араас куһаҕан тахсыталыыр, мунньахтарга, лекцияларга сылдьыбат буолан хааллылар, үс километрдаах сиргэ сатыы үлэлэтэ ыыппаккын, илиилэринэн от оҕустарбаккын, кырдьаҕас дьону ытыктаабат буолан хааллылар. Олох оҥоһуутугар активнайдык быһаарсар, сүбэлэһэр ыччаты тымтыгынан эрэ көрдөөн булуоҕуҥ. Онтон да атын куһаҕан хаачыстыба ыччаттарбытыгар үксээтэ. Петр Степанович өссө да ааҕыталыах курдук туттан эрдэҕинэ Иван Васильевич быһа түһэн, «Оттон мин быһаччы ыччат дьон күүстэринэн олорор, үлэлиир киһи ити эйигиттэн адьас туспа сыанабылы ыччаттарга биэрэбин. Кинилэр биһигиттэн адьас атын атын дьон, туһунан олох дьон, олох дьоно. Мин астынабын. Үөрэхтээх көлүөнэ, билиилээх дьон. Кэккэ биричиинэлэртэн төрүөттэнэн илии үлэтиттэн тэйэн хаалбыттар уонна техникаҕа убаммыттар. Илии үлэтэ кинилэр үйэлэрин үлэтэ буолбатах. Онно сырыта үөрэттэххэ үлэлиэхтэрэ. Кырдьаҕастары ытыктаабаттар диигин. Ытыктаан бөҕө, ол гынан баран сорох кырдьаҕастар үгүс киһи астыммат суолларын кэпсээннэр, ааспыт олоҕу алҕас токурутан көрдөрөн кэпсээннэр, ыччат иннигэр аптарытыаттарын алдьатан кэбиһэллэр. Орто үөрэхтээх дьон остуоруйаны оҕонньоттордооҕор ордук билэр буоллахтара эбээт. Кинилэр оҕонньоттор халыҥнатыыларын өтө көрө олордохторо эбээт. Аны араата үгүс өттүгэр киһи кырыйдаҕына лахсыыр буолан хаалар быһыылаах. Ыччаттарын үчүгэй киһи оҥорон наадатыттан ардыгар халытыылаах соҕустук үнтү мээрилээн кэбиһэллэр. Онон анараа дьон салҕан улуйан кэлин өссө күргүйдүүр да буолан хаалаллар быһыылаах. Аны бу эйигиттэн быдан ордук үөрэхтээх киһиэхэ куруппалатан көбүөрүнньүктэтии баар ээ. Киһи кыбыстар суолу. Онно өссө эбиэххэ сөп аҕа көлүөнэ арыгыга айманыытын. Онон оҕолорун үөрэппиттэрин таһынан бэйэлэрин түһэн биэриилэрэ үксээбитэ. Сотору-сотору куһаҕан тахсар диигин. Бииринэн, кырдьаҕас көлүөнэ үөрэппит арыгыһыттары арыгыһыттара таһаараллар. Иккиһинэн, арыгылаан үөскэппит оччо-бачча чэгиэн өйө суохтары олорор. Үсүһүнэн, дьиэ бөҕө суох буолбат. Үгүскэ туох Суох буолуой? Төрдүһүнэн, оччо-бачча иитиини ылбатахтар олороллор. Аны ыччаттартан активнай позицияны көрдүүгүн. Үүт тураан олоххо олус активнай позицияҕа тардыспаттар. Ону таһынан ыччат бэрдэ сүүмэрдэнэн наукаҕа барар буолан эрэр. Куһаҕан майгылаах дьон былыр да, аны да бааллара чахчы дии. Иван Васильевич тылын түмүктүүрдүү эттэ, оттон Петр Степанович кинини үчүгэйдик билэрэ бэрт буолан, сорох-сорох өттүн ылымматар да мөккүһэ барбата. Сүр дьээбэлээхтик үүттээбиттии тобулу көрөн олорбохтоон баран саҥарыахча буолан иһэн уоһун чорбоҥното-чорбоҥното олорбохтоон баран маннык тоҕоос тиксибиччэ аны өтөр көссүбэппит чахчы онон биир ыйытыылаахпын ыйытабын дуо диэтэ ыйыт күүһүм кыайарынан эппиэттээн көрүөм буоллаҕа дии ол гынан баран эн киһи үөйбэтэҕин ахтыбатаҕын ыйытан муҥнуурум буолуо ээ Иван Васильевич үгэһинэн суустаһан хотойдор үрдүгүнэн көтөр хоһуун көтөрдөр ол кинилэр тугу көрөн ыйытылларын мин хантан билиэмий диэн этээри гынан баран кыатана мичээрдээтэ эрэ. Ол аата Петр Степанович ол-бу түмсүүлэргэ сырыттаҕына киниэхэ тыл биэрдэхтэринэ чөмчүүк таас иһиттэри наардаан киһи көрдөр көрүөх курдук үчүгэйдик дьаарыстаан уурталаабытыныы ыкката Хата, дьаххата суох ыраас тылынан сааһылаан кэпсээн бүтэрэн баран түмүгэр «Хотойдор» диэн баран дьону эргиччи көрбөхтөөн ылар уонна икки илиитин кынаттыы туттан кэннин диэки дайаччы анньар уонна эмиэ эргиччи көрбөхтүүр «Хотойдор» өссө төгүл эргиччи көрбөхтүүр куолаһын сонотуоҕунан сонотор «Хотойдор хотуу төрүүллэр, хотойдор үрдүктүк көтөллөр, хотойдор хоодуоттар, хорсуннар» диэн бүтэрэр үгэстээх. Онтукатын таарыйаары гынан баран тохтоото. Онтуката Петр Степанович кыыһырымтаҕайыттан буолбатах, кини сытар ынаҕы туруорбат сымнаҕас киһи үтүөтэ киһи. Иван Васильевич быйан бараллаата хаһаайыстыбанньыктар үгүскүт саха тылын факультетын историческайы бүтэртээбит дьоҥҥут. Дьэ уонна ити Өксөкүлээх, Соппуруонап, Ностуруойап араастаан этиллэр кэмнэригэр биирдэ да сатаатар саҥаҕыт туораан иһитинэрбэтэххит. Тоҕо? Биһиги итиннэ туох диэн кыттыахпытый? Ити суруйааччыларга сүгүрүйэбит. Урукку саха норуота бүтүннүү кинилэри бэйэлэрин кэмнэрин дьоннор дьонноро бүтүннүү таптыыр уонна сүгүрүйэр дьоно эбиттэр. Аны саха литературата хантан, туохтан хайдах сайдан бу биллэр-көстөр литература буолан үүнэн таҕыста диэн ыйытар кини төрдүн-төбөтүн түөрэр, ырытар күн кэллэҕинэ ити дьон ханна барыахтарай? Бу кылбаһан көстөн тахсыахтара дии. Оччоҕо кинилэри син биир үөрэтэргэ тиийиэхтэрэ уонна сөҕүөхтэрэ. Сөҕүөхтэрэ талааннарыгар сүгүрүйэн. Сөҕүөхтэрэ бу маннык дьону тэпсэр туох ньүдьү-балай дьонуй диэн. Биһиги тыа сирин олохтоохторо бары итинник өйдөөн, хам бааччы олорбуппут. Ити сатаан тэпсиллибэт дьон. Эс, олоҕу табатык өйдүүр дьон үгүстэр, айымньыларын булгу ууран хаалыах этилэр уонна культура өрөгөйдүү үүннэҕинэ эмискэ күөрэс гыннарыа этилэр. Билигин баар дьоҥҥо ол туох туһалаах буолуоҕай? Анна Ивановна оччо-бачча сөбүлээбэтэхтик тыл быраҕан ыйытта. Эн уонна эһиги хойут тилиннэриэхтэрэ диэҥҥит бөҕөхсүйэн орооспотох эбиккит дии, Петр Степанович лаппа сөбүлээбэтэ. Эһиги манныктары өйдөөн, бастакытынан бэйэбит тус үлэбитигэр моонньубутугар диэри батары түһэ сылдьабыт. Иккиһинэн, оннук хабыр хапсыы буоллаҕына үлэбититтэн, таптыыр үлэбититтэн түөрэҥниирбит паар буолуо этэ дии. Үсүһүнэн, ол хаһан да көрбөтөх-билбэтэх былыргы дьону туох диэн өрөҕөлөнөн туран көмүскэһэн тус олохпор күчүмэҕэйи үөскэттэмий. Мин биһиги дэлэппит аспытын сии-сии көрүлээтиннэр. Төрдүһүнэн, анал үөрэхтээх историктар, литератордар баар буол буолтарын кэннэ биһиги тоҕо ойоҕоһуттан хайдах эрэ буолбут киһи курдук кыбылыннахпытый? Кинилэр туох гынаары үөрэммиттэрэй, тугу үлэлииллэр? Мөккүстүннэр, дьүүллэстиннэр, үлэлээтиннэр. Ити саха эрбэҕин анныгар баттанар суруйааччыларын соҕотох баһаарын кырдьаҕаһы хам баттыыр наадатыгар көмүллээннэр, буруйа суох дьону буруйдааннар хата улуу нуучча бэттэрин сэргэҥнэһиннэрин дьигэр тиэрдэннэр кырдьаҕастарын бүтүн сойуус үрдүнэн өссө сир шаарын араас омуктарын билиилэригэр таһаартаан кэбистилэр. Бэсиһинэн ити мөккүөрү партия толору дьиҥнээхтик куормалыыр бырааптаах партия таба дьүүллүү таһаарарыгар булгуччу эрэнэбин. Онон мин икки халбаҥнаабат эрэллээх этим. Оҕонньоттору дьиҥнээх бэйэлэрин миэстэлэрин булуохтара диэн партияҕа эрэнии күүһэ. Бары итинник толкуйдаабыт эбит буоллаххыт. Лаппа үгүс өттүбүт итинник санаабыта буолуохтаах. Оҕонньотторбутун умса көҕүллээн эрдэхтэринэ дьэ төһө киһи саҥарбытай, оттон муннукка-ханныкка төһөлөөх дьон аймаммыттарай? Тыа сирин арыый сааһырбыттара бүтүннүү сөбүлээбэтэҕэ. Ити аҕыйах ахсааннаах үөрэхтээхтэр диэн дьон туулайыыларыгар абарар аххан этилэр. Оччолорго ким эмэ саҥардар эрэ кырата үлэттэн үүрүллүүнэн түмүктэнэрэ. Дьэ уонна утаран тугу туһаныаҥый? Онон ол курдук үөрэнэн хаалан дьон билигин да орооспоттор. Дьиҥинэн аҕыйах киһи бачаачайдаабыта ама. Оттон ханнык баҕарар омук бэйэтин норуотун ситиһиитинэн киэн туттуохтаах, үөрүөхтээх буолбат дуо? Үөрээри-көтөөрү гыннахпытына националист диэн үнтү кэнэйдээн кэбиһэллэрэ дии. Оннук тылы, муҥ сатаатар нуучча дьоно эттэхтэрэ баҕас дуу, абата баар ээ, сахалар бэйэлэрин итинник үөҕэн тураллар. Олус түөскүн өтөтөн ини, Петр Степанович күллэ. Суох, ким националист буоларын төрүт өйдөөбөт. Биитэр соруйан токурутар дьон ити тылынан кыыраллар. Саха нууччаҕа сүгүрүйүүтэ улахан, дириҥник ытыктаан таптыыр. Онтукабыт нууччатымсыйа сатыырга тиийэ барбыт. Билигин бэл сахалыы саҥарбаттар. Саха суруйааччыларын айымньыларын аахпаттар. Сорохтор сахалыы тылынан үөрэниини, сахалыы саҥарыыны наадата суоҕунан ааҕаллар. Оҕолорун торулуур тоҥ оҥороллор. Бу наһаа түһүү буолбатах дуо? Ити түбэлтэҕэ оҕолоро омугун туох диэн суруттарара буолуой? Сэрэйдэхпинэ оҕолоро улаатан баран элбэхтик эрэйдэнэрэ, кыбыстара да буолуохтаах. Национальнай культура чэлгийэ сайдарын туһугар партия, правительство бэйэтин бэйэтинэн үөрэтэрин, сүбэлиирин үрдүнэн сахалары бэйэлэрин культураларыттан матараллар. Ити хайдаҕый? Культураларыттан. Аны сурукпутугар-бичикпитигэр төрүт кыһаллыбат буолан хааллыбыт. Элбэх тиэрэ-маары тыллар, этиилэр араастар наһаа хойуннулар. Ити арааһата сотору эстэр тыл хайдахта сурулуннун диэн өй-санаа баарыттан тахсардыҥы. Ити хаарыан бэйэлээх олоҥхобутун сордоотохторун көр. Ким барыта олоҥхо диэн ааттыы-ааттыы араастаан ыллаан сарылыыһы, суруйан кинигэ бөҕөнү таһааттарыыһы дии бадаҕа. Оо, олоҥхону норуот кыһыл көмүс культуратын курдук туппут киһинии, атын омуктар манаастарын тоҕо эрэ ити бары ким барыта суруйбат дии. Оттон биһи олоҥхобутун сүрэҕэлдьээбэтэх бары суруйан бараары гыннылар дуу диэн сибиэккэлиибин. Эн ити санааҕын Иван Васильевич үчүгэйдик сааһылаан суруйан ханна эмэ ыыттаргын бэрт да буолуох эбит, кэпсэтии тахсара чахчы этэ. Ол олорон эриэх киһи туох ааттаах тобулута анньыталаан муҥнаннамый? Тоҕо? Петр Степанович дьиҥнээхтик соһуйда. Бииринэн, ким эмэ тугу эмэ бэйэтин санаатын этээри гыннаҕына, ити ким этиитэй, ханна суруллубутай диэн бараннар дойҕох куолулааһын диэн саба сапсыйан кэбиһэллэр дии. Ити хайдах эрэ наар архыыбы кэрийэн онно дьоннор эппит, суруйбут тылларын мунньан суруйуллуохтааҕын курдук тахсар. Эн бэйэҥ төбөҥ тугу туһалаабат курдук тугу да туһалаабат курдук көстөр. Иккиһинэн, онон сылтаан тугу да ситиспэккэ бары-бостуой дьон өһүгэр баран хаалаҕын. Үсүһүнэн, анал үөрэхтээхтэр бэйэлэрэ дьаһайдыннар. Төрдүһүнэн, бэйэбит үлэбит ситтэрбэт. Бэйэбит норуоппут культуратын таһыма үрдүүрүгэр кыһанарбыт сөп ини, баччааҥҥа диэри саҥата суох олорбут Анна Ивановна тыл бырахта. Сыыһаҕын. Бииринэн, Соло суох, иккиһинэн, дьарыкпыт атын эбээт, үсүһүнэн, үрдүк анал үөрэхтээхтэр тэллэйдии үүнэллэр, сылбархай уунан өтүү хатар, үрүҥ диэтэххинэ хара диэн саҥардыбат, хара диэтэххинэ үрүҥ диэн этиппэт, устар ууну сомоҕолуур уус-уран тыллаах, дириҥ далай санаалаах үрдүк үөрэхтээх дьон буоллахтара эбээт. Кинилэри кытта мөккүһэн туох даҕаны туһа тахсыбата чахчы. Ити курдук дьэ итийэн-кутуйан кэпсэтиэх буолан истэхтэринэ оройуоннарын киинэ киэҥ күөл нөҥүө өттүгэр ол курдук көҕөрүмтүйэн көһүннэ. Тиэрдэн иһээччилэр бары кэпсэтии бүттэ диэбиккэ дылы олорор миэстэлэринэн миэстэлэригэр оҥостон оннуларын булунан олортоотулар. Күһүөрү кыһын Иван Васильевич куруорка сынньалан, эмтэнэн сопхуоһугар төннүбүтэ. Сопхуос үчүгэйи үчүгэй баҕайытык үлэлээн-хамсаан олорбут, арай биир киһи хомойор түбэлтэтэ тахсыбыт. Биир киһи хомойор түбэлтэ тахсы. Биир эргэ сайын биир эргэ сайын трактор, массыына өрөмүөнүгэр туһаммыт гаражтара умайан хаалбыт. Иһигэр биир хаарбах трактор уонна спутуулар алдьаммыт, үлэлээбэккэ быраҕыллан турар массыыналар умайбыттар. Күнүс ханнык эрэ массыынаны өрөмүөннээбиттэр уонна арааһата арыгы диэн аһы кыайан бараннар дэлби уҥунуох тохтубут таас чох бытархайынан бүрүллүбүт сиргэ уоттаах бөппүрүөскэни быраҕан барбыттарыгар сөп түҥэбит. Түүн умайан тахсыбыт. Дьэ ол буруйун чөмчөтөн буруйдааҕынан Иван Васильевиһы көрөннөр, дьыаланы суукка түһэрбиттэрин райком райсовет ороһооннор өссө кэлин обком орооһун түмүгэр Иван Васильевич биир ыйдааҕы хамнаһын ылар гына таһааран олороллор эбит. Өссө соруйан тарбаан эбитэ дуу тугу да биллибэт суолунан арааһата соруйан быһыылаах. Правительственнай наҕараадаҕа түһэрбиттэрин республика прокурора бу сууттанар дьыалалаах киһи диэн бырачыастаан кэбиспит. Иван Васильевич кэлэрин кытта бэлэмнээн олорбут курдук ити солуну барытын кэпсээн биэрдилэр. Оттон кини даҕаны киһи буоллаҕа дии, ити түүн утуйбакка сытан кыһыйда, абарда. Бу хайдах да киһи сатаан үлэлиэ суох быһыыта буолла дии. Былырыын хоппуустаны сүөһүгэ аһан биэрэннэр оҕуруот аһын былаанын толотторбокко хаалбыппыт. Ыйдааҕы хамнаһым эмиэ көппүтэ. Онно да бэйэм суох кэмим этэ, билигин да суох кэммэр ити түбэлтэ тахсыбыт. Баарым да буоллар арааһа уматаллара эбитэ буолуо. Ол гынан баран суохпар тахсыбыт дьыала ордук абалаах дии санаата. Аны саамай дьиксиниилээҕэ, хомолтолооҕо, хобдоҕо уола баран хаалбыт. Нина тугу да истибэккэ Аммаҕа ыччат сүөһүнү төлөһүтүүгэ үлэлии барбыт, уол кинини эккирэтэн тиийбит, кини эмиэ сүөһү үлэтигэр киирбит үһү, хата ийэтигэр суруйан абыраабыт. Туох ааттаах буолбут оҕо эбитэ буолла, ол эрээри таптала кыыһа баран кутуругар сөрөөтөҕө дии, эс сөрөөтөҕө буолан түһэн, үчүгэй баҕайы оҕо, хайа да уол таптыах оҕото, ити мин эрэ сирэбин талабын быһыылаах, суох ол эрээри мин төрүт да сирбэппин, хата төттөрүтүн бары өттүнэн хайгыыбын, Оттон уонна оҕом дьолугар түбэспит оҕону, ол былыр үйэтинээҕи итэ кини эһэтэ дьаабыламмытын иһин дуо? Ону ити Нина төрүт истибэтэх да буолар ини, иһиттэҕинэ эһэтин буруйдуура чахчы, кини хата иһиттэҕинэ холбоспокко буолан турара буолуо, буолуоҕа. Эһэтэ өлөрбүт киһитин урдуһугар кэргэн тахсара сүрэ бэрт буолуо суоҕа дуо, хайаан да хара күлүк сөрүөстүөҕэ. Бэйи эрэ мин кинилэргэ барытын туох баарынан кэпсээн биэрим, оччоҕо баҕар тохтуохтара. Миэхэ ол ордук этэ, уол да атыны булуо, кыыс да тутахсыйара биллибэт. Ол судургу буолууһук дуу. Кэпсээтэхпинэ кинилэр хайыахтарай? Тапталларын омунугар сырыттахтара туох буолуой? Биһиги билигин ону ньоҕохтоспоппут. Ол былыргы былытынан хабыллыбыт дьыала диэхтэрэ, холбоһуохтара, хойут уохтара хараатаҕына өйдөөн тиийэн кэлиэхтэрэ, умнуохтара суоҕа. Араата куһаҕан буолууһук дуу? Куһаҕын, олохторо алдьанар, оччоҕо хайдах буолабын, ылынабын дуо? Бу миигин өр да муҥнаата, адьас да киһи сатаан таһаарбат суола буолла ээ. Аны киһиттэн сүбэлэтиэҕи кистэлэҥ арыллан хаалар букатын куһаҕан. Сатаатар дьахтарбар этэрим табыллыбат. Маны мин бэйэм эрэ соҕотоҕун быһаарыахтаахпын. Ким да орооһуута наадата суох. Оо, дьэ бэйэбин наһаа да таптанабын дуу тугуй? Бэйэмсэх диэн маннык этэн эрэллэр ини. Аҕабын кытта бииргэ төрөөбүт киһи ити мин уолбар син үһүс үйэ буоллаҕа дии. Ол эрээри хайдах да иһин уолбар сирэй уруу буолбатах, арыый тэйэ уонна билбэтэ баар. Суох, итини мин бэйэм абааһы көрөбүн. Оҕолорун сыллыы тураммын хайаан да бу абаҕабын сиэбит киһи урдуһун сыллыыбын диэн дии саныахтаахпын, сатаатар сэриилэһэ сылдьан өлөрсүө эбитэ буоллар эмиэ да син этэ. Бээрэ, оттон уолум син биир холбоһор буолан батыстаҕа дии. Мин буойан да диэн син тылбын иһитиннэрбэт буолбуппун бадахтаах. Дьэ оччоҕо соҕотох оҕобуттан матабын дуу? Өссө кэскил тэриннэ ыал буолла диэн Сүрэ да бэрт буолууһук дии, дьон да сөбүлээбэттэрэ чахчы, дьахтарын да оҕолоругар барара биллэр, ыарахан буолууһук доҕор, бээрэ бу курдук гыныахха. Болдьообут курдук бу кэмҥэ дьахтара киирэн кэлэн санаатын ситимин быһан кэбистэ, сыныччы ону-маны кэпсэтэн налыччы аһыы олорон, бу эн арааһынай буолаҥҥын ити бэйэлээх үчүгэй кыыс оҕобутугар түбэһэн баран ити атын дойдуга быралыйда, Оҕобут кинини батыһан эмиэ кутуругар туос баалынна, тойон эн сөбүлээбэтэх үһүгүн, барыта онтон таҕыста. Бу ити үлүгэрдээх үчүгэй кыыһы сирэр бу кини уолугар миниистир кыыһын ылан биэрээри гыннаҕа дуу. Мин бэйэм чааһым Нинканы бары өттүнэн сөбүлээбитим, оҕом курдук санааммын таптаатым да диэхпин сөп. Ити атын дойдуга да барбытын сөбүлээтим. Манна диэн эттэххэ, биһиги оҕобут да Нинкаттан тугунан ордугун билбэтим. Өссө баҕар, Татьяна Ивановна киһитигэр кыыһыран саҥаран-иҥэрэн баран эрдэҕинэ Иван Васильевич быһа түһэн «Нинканы мин сөбүлээбэппин диэтим дуо?» диэн ыгылыйбычча быһа түһэн бар гыннарбытын кулгааҕа истэн хаалла. «Хайа сөбүлүүр буолаҥҥын икки аҥы кыйдаталаатыҥ дуо?» «Эн билбэккин», Иван Васильевич эмиэ киирэн биэрдэ. «Тугу? Тугу билбэппин? Ону эт ээ, киһилии». Иван Васильевич туран саҥата суох таҥнан хонтуоратыгар тахсан барда. Онно солбуйааччытыгар киирбитин дьон сорохторо көрүдүөр баһыттан, сорохторо түннүгүнэн көрүтэлээннэр бэйэлэрин икки ардыларыгар оҕонньорбут кэлэн Иван Егоровичка киирдэ. Үлэтигэр тахсаары гыннаҕа дуу, эҥин дэһэн кэпсэтэн сэк-сук буолан бардылар. «Дорообо, Иван Егорович, хайа, хайдах туох олордугут?» Иван Васильевич айах-тайах олорон баран ыйытта. Ыарахаттар үгүстэ, дэлби тиритэн олоробун, иккиэн күлүстүлэр. Финансовай өттүн өйдөөтүҥ да, билигин да ситэ-хото өйдөөбөппүн буолан баран, син ханна эмэ ситиһии баар буолла диэхпин сөп. Урут эн промышленность үлэтэ быдан ыарахан үлэ диир этиҥ ээ. Билигин бэйэҥ эккинэн-хааҥҥынан биллэҕиҥ хайдах дии санаатыҥ? Промышленноска Путун эрэ торуоскаҥ диэбит курдук биллэр биир үлэ. Үлэһит илии үгүс, техника дэлэй, усулуобуйа бастыҥа. Оттон тыа хаһаайыстыбатын үлэтэ наһаа элбэх өрүттээх үлэ эбит. Техника аҕыйаҕынан ааһан мөлтөх, үлэһит илии аҕыйах, кинилэр олохторо үчүгэйдик хааччыллыбат. Мин толору кыайтарбыппын билинэбин, Иван Егорович төбөтүн кэҕиҥнэттэ. Олоро түстэххинэ өссө билэттиэҥ, соҕотох дьону кытта сыһыан, кадры кытта үлэ, рабочайдары кытта, салалтаны кытта тэрилтэ үлэһиттэрин кытта дьэ араас эрэһиилэр баар буолааччылар. Арба даҕаны Иванов Тихон барбыт дии. Дьалбарыйан абыраата, ити үлүгэр үөрэхтээх эдэр киһи буолан баран харчыны ааҕа сатыыр ээ. Бэйэтэ киһи тылыгар олох киирбэт эппити олох толорбот үлэҕэ күлүгэ эрэ сүөдэҥниэн баҕарар. Иван Егорович абарбыт аххан көрүҥнэннэ. Үлэҕэ бастаан киириэҕиттэн итинник этэ. Ол эйиэхэ өссө кыһала наһаалаан, оттон Василий Иванович Николаевыһын хайдах үлэлиир? Билбэтэ-көрбөтө сүрдээх, ол гынан баран Ивановка холоотоххо ураты сүрэхтээх, үлэлиир улахан баҕалаах. Үөрэниэҕэ, икки-үс тылынан уопутурдаҕына үлэһит буолар ыччат. Бастаан үлэлээн истэҕинэ дьон Василий Николаевич диэн ыҥырдахтарына кими ыҥыраллар диэн ол-бу диэки көрүөлүү түһэр эбит этэ. Оттон Васек диэн ыҥырдахтарына хапсабар ээ дии түһэрэ. Величайдыырга адьас саҥа үөрэнэн эрэр. Иккиэн күлүстүлэр. Тоҕоос көһүннэр эрэ кинини курска ыытан үөрэттэриэххэ наада. Бэрэ, боруода сүөһүлэрбит хайдах тураллар? Үчүгэй. Учуонайдарбыт сылдьаллар дуо? Эн барбытыҥ кэннэ биир киһи кэлэн барбыта уонна биллэ иликтэр. Үүттэринэн да хаалсыбат, эрдэ ситэр, төлөһүйэр боруоданы үөскэтиэххэ наада ити ураты суолталаах боппуруос. Онон нуустаны ууруохха. Хайыы, Петр Ильич түннүгүнэн иһин саба туттан баран нэһиилэ хааман иһэр эдэр киһини көрөн Иван Васильевич саҥа аллайа түстэ. Букатын буорайбыт дии. Эс, син уруккутун курдук ити көрдөххө эрэ итинник үнүрүүн ыала киһи кэпсээтэ ээ Бүөтүр биирдэ эмэтэ субуотунньукка ыҥырдахха иһин саба туттан арайча хааман солуоҥнаан кэлэр. Онно аҕыйахтык көстө-көстө үксүн күлүккэ олорон сытан тахсааччы. Наар ыал ыалдьарынан өттөйөөччү, оттон дьиэтигэр дьон утуйбутун кэннэ түүн икки чааска, үс чааска диэри бэйэтигэр тугу эмэ үлэлээн түбүйээччи диэн кэпсээбитэ. Били оскуолаҕа учууталлаан алдьана сылдьыбыт Албынныырап Арамаан курдук эбит ээ. Ол улуу киһи тоҥ тиити тосту тардар күүстээҕэ, ыалдьар диэни билбэтэ дьиҥнээх бухатыыр этэ. Дьэ уонна уопсай үлэлэргэ ычах бэрдэ буолара. Оскуола саһаанын туруорууга мас кэрдэ таҕыссана тиити аҕыйах охсуунан суулларара уонна мөлтөх кыайбат үлэһиттэр тииттэрин хаһан чохчолоон, моонньоон, муҥнанан олоруохтарыгар диэри көһүтэ олорор буолара. Ону дьон бу эн оттон охторон истэххинэ диэтэхтэринэ бу кыайар-хотор дьон оттон эһиги охтортоон бачыгыратан иһиҥ ээ диирэ. Субуотунньукка сылдьыбыт дьон дэлби сылайан киирэннэр сорохторо орону эрэ булаллара. Оттон албынныыра парамаан аһаан-сиэн кимирийэн баран тутарга бэдэрээттэспит дьиэтигэр дьэ дьиҥнээхтик турунан үлэлээн истиэнэ бэрэбинэлэрин оонньуу-күлүү курдук тутан-хабан суоркалаан тэллэҥнэппэхтээн дьиэтигэр үстэ-хаста эргийэн баран утуйа киирэрэ дьиэтин Кини кыайара бэрт буолан туох баар үлэҕэ улахан туттуулаах киһи этэ. Ол иһин дьон бу эн бырыһыаҥҥа оттоотоххуна диэтэхтэринэ бээ ол мин туох буоламмын өлө оонньоотохпунуй кыһын отторо тиийбэт буоллаҕына биир эмэ мунньахха куоластаан адаарыс гыннаран кэбиһиэхтэрэ да оппун туура тутан ылыахтара оччоҕо мин ото суох хааллаҕым ол дии диэн кэбиһэрэ. Албынныыра Парамаан дьиктээх, дьээбэлээх аххан киһи этэ. Биирдэ учууталлар мустаннар күһүн муҥхалыы Мүрү күөлүгэр киирбиттэр, онно туона үктээччилэрэ ураты ыксаллаах, тиэтэллээх аххан Өндөрөй оҕонньор буолбут. Муҥхаларын сыарҕаттан түһэрбиттэр, Өндөрөй кырдьаҕас ол муҥха сытар сириттэн туона үктээн барбыт. Кини өр гыммата муҥханы бэрийиилэригэр уонна түһүү чардааты тэһэн бэлэмнээһиннэригэр бүтэрбит. Ону Албынныыра Парамаан көрөн баран сүр баҕайы мондох-индэх гынан баран кырдьаҕас биллэҕэ дии диэн киҥинэйэн кэбиспит. Ол курдук муҥха түһэн туонаны ортолоон истэхтэринэ муҥхалара иннинэн-кэннинэн сыҕарыҥнаабат буолан хаалбыт. Дьон иҥиннэ-иҥиннэ дэһэ-дэһэ бөтөрөҥнөспүттэр. Оттон Албынныырап Арамаан чэ, муҥхалаан бүттэхпит дии, мин күөл арыытын муҥханан соһон ылаары киирбэтэҕим, күүстээх-уохтаах дьон эһиги муҥхалааҥ, ыарахана бэрт буолуоҕа диэн баран бара турбут. Ол аата күөл уолан арыы тахсан эрэр эбитэ үһү, Өндөрөй оҕонньор ону хантан билиэй, арыыны оруобуна туон ортотугар түбэһиннэри үктээбит. Албынныырап Арамаан ону билэ-билэ эппэтэх. Көр оннук киһи этэ. Петр Ильич сааһырдаҕына эмиэ оннук киһи буолуох бэйэтэ буоллаҕа дии санаата буолан баран тугу да быктарбата. Бээрэ, Иван Васильевич эн хаһан үлэҕэр киирэҕин? Иван Егорович эмискэ ыйытта. Кини директор бурҕалдьытын ыарырҕата быһыытыйбыт быһыылааҕа. Үчүгэй баҕайытык үлэлии-хамсыы олорор эбиккит дии. Буһа-хата үөрэн, кытаат, сотору бэйэҥ директор буолуоҥ этэ дии. Мин уоппускабын толору туһанар баҕалаахпын. Тыаҕа тахсаары көҥүл ылан кэллим. Онно үчүгэйдик сынньанан киирэр баҕалаахпын. Иван Васильевич ыкса киэһэ буолуор диэри бары үлэһиттэрин кэрийтэлээн, налыччы кэпсэтэлээн баран дьиэлээтэ. Кини хайа күн дьиэ таһын булаат уолун өйдүү биэрдэ. Сэриилэһэ сылдьан өлөрсүү эбитэ буоллар мин төрүт да кыһаныам суох этэ, абата бэрт. Суох умнуом суоҕа. Оччоҕо хайыыбын? Сөбүлээбэтим сылтаҕын этиэм суоҕа. Бэйэ оччоҕо туох эмэ диир табыллар ини, сымыйанан этэбин дуо? Эс, сымыйа сыстыбат. Оттон мин сөбүлэһиим, бэйэбин умса көҕүллэнэммин арааһа сөп дуу? Уонна сыбаайбалаатыннар, онтон Амма үтүө дойду сааскыт тухары Аммаҕа олохсуйар гына туттунуҥ, мин дьиэ-уот тутаргытыгар көмөлөһүөм, киирэ-тахса кургуом сылдьыам, ийэҕит эһиэхэ барыаҕа диэххэ уонна Аммалары ыытымаҥ диэн бу дойдуга аҕалымаҥ диэн кигитэлээн кэбиһиллиэ бүтэр. Ол аата доҕоор, оҕобуттан баар-суох соҕотох оҕобуттан үйэм сааһым тухары ытыспын соттобун дуо? Эдэр эрдэхпитинэ ордук оҕом кэлиэҕиттэн наар оҕом оҕотун сыллыам диэн ыра санаа оҥостон кэлэн бараммын дуо? Аны кытта кырдьыбыппыттан эмээхсиммиттэн эмиэ арахсабын дуо? Хайа оттон кырдьан үлэни-хамнаһы кыайбат буолан оҕоҕо, дьахтарга өйөнөр кэммэр олор хайалара да суох буоллаҕына табыллабын дуо? Арай туга да суох киһи курдук кыамматтар дьиэлэригэр барабын дуо? Сүрэ бэрт дии. Мин бэйэм өлөрбүттээх буоламмын куттанным дуу, ол аата буруйдаахтар кинилэр ээ. Бачах диибин даҕаны, Нинка барахсан онно туох буруйдаах буолуой? Араата ити мин бэйэм куһаҕан ньоҕой майгыбар буһан эрэбин. Холобур, оннук диэн кэпсээн дьоннортон эн буолларгын хайыаҥ этэй? Мин буолларбын инньэ гыныам этэ диэн ыйыталаһар итини дьон туох диирин билбит киһи. Ол эрээри ким даҕаны бутуллуохтара, бары түҥ-таҥ этэннэр дьэ эбии буккуйуохтара. Кэбисчэ итини мин суос-соҕотоҕун эрэ быһаарыныахтаахпын. Сор да буолла дии, ити курдук олоҕум алдьаннаҕына биһиги аймах наар кыайтарыылаах хаалабыт буолбаат. Тугу да билбэт дьон бүтүннүү миигин сиилиэҕэ, кэлэйии, кэнтэйии бөҕө буолуоҕа. Ол сөп да буолар дии. Оччотугар саамай кыайтарыылаах мин буолабын, атаҕастаммыттар наар аанньа буолабыт. Саамай ыарахан дьон аймах дьүүлэ. Өссө тус олох бураллыыта улахан буолбатах. Дьон, дьон саҥата, сыһыана баар, ынырык. Биир дьиикэй киһиттэн тэптэрэн тус олоҕум бураллар, сааһым тухарытын дьон туһа дии-диибин сүүрбүтүм-көппүтүм барыта туора сотуллар, аны ону таһынан абаҕабын өлөрөллөр. Оттон мин төһө кыайарбынан бопсо сатаан көрдөхпүнэ, эс, син биир тылбын истиэхтэрэ суоҕа, өссө баҕар билигин холбоспуттара буолуоҕа, оччоҕо мин ордук улахан кыайтарыылаах хаалабын, дьон-сэргэ кэлэйиитэ эбии улаатар. Оттон үөрэ-көтө ылынан бараммын мантан кэлин өттүбүн сорго-муҥҥа барар гына оҥоһуннахпына, баҕар арыый урудуйан, сыһыйан барыам суоҕа дуо? Ол эрээри умнубутум көбөн хонук аайы күүһүрэн иһэр. Дьэ сор дии санаата, туох да түмүккэ киирбэтэ. Оо, өйдө-санаата кулуҥ даа, бар дьонум.